Fitu minute. Fitu minute ua te ai nei le tu lai fa. Isini au se talia. Le viinga o le atua soifua na o tau whaafonga mai ai. Langina i le au whaipese e whakasa mai funga lei pe o na o tau sila sila. Ma mai moa mai ai. Ia, taluai lea e tau whai atu tato fsota inga ma le whetalainga i amolio. Ia, wafo i le whaawawino al pokalame pe o na tatia mai i le vai aso na tuanai. Ia, ua whaisi fe o mai o tatou taimi ma Samoa. Ia, le ete taritonu maua nei taimi e tātou te toi whaaua wai pokalame molio. Ai malo fo i moli nei aso. Taritonu fo i ia ua tau masua sua mea ai whale nganga moli nei aso. Whangai nai fo i le nganga. Ia e whaasusu ai ia le nganga ma le loto. Ia masanga tupu ai pea le ola whale whaatua tua. Ia e ala i upu na fola fola ina e ana au na nei aso. Moli le wha maaloi au na le atua. Mai se fo i sunga i whailaunga o le tala le lei mo le upu fola fola. Ai ave le viinga i le atua o le ana le viinga. Ia ona o le wha upenga ina pea o ana au na. I launga ina le afionga pa ia le atua. Ia ai mai se fo i le wha wina fo i o le wha fonga le mamano le atunuu. Ina ia ola ma ia tau lau. Ma ia tupu tele le afionga pa ia le atua. I fina ngalo maloto. O le au whaatua tua i fo inisi wale mwhai ona. A fea fo i whata whai taulanga nei. Aso ia ona o ngase o tino. Tai tonu sa o tau mafuta mai lunga o le tātou penga te whailangi. Ia mare whai ngā loto o le Maota Samoa. Ia ile nei aso a tau whaina. Moti nā mata mā tua malawa. Paanga le Maota Samoa vi inga o le atua. Le mawhai ona awa i atu i Maota ma. I wafo i a tapua inga i le atua, ia ai mawhai le awa noa tātou te whelosipi whaatasia ia vi ia le atua. Ia whai sa e whaafonga mai, nganga whaalualo e whaafeloa i la wafionga le tapa au whaasina to le afoa. Fionga le tuia ana ave au malanga, tama whaasausau wa le itu malo, le na tu ina atu ia iao le tonu mai pea, le whaululunga le ainga malosi, mai ane fo i le whetalainga i le la ulu o le taulau niu. Ia a o le president o le ekalesia katoliko Samoa i Rutihio, le au tustusi o le pureanga wha katoliko Samoa i Paramata malo to le afoa. Malo for soi fua ma le lange ma en u ne fia tu la le fiafi o tato pokalame foi nei pe ona lau silfia foi le mamaro le tunu ai nu. Ia o mono le pokalame nei. Ia o pisi lo i tau whatulanga ngā tō le whatalenga ia mulio. Pionga i te sidi. Ia hero tātou pokalame. Ia me se fo i lava ia finale ia atata no te sai o tātou nā finale tala fō mai Samoa. Lena le te barau mai. O le tau whatulanga atu. Mau atu la ia mulio. Ia le lesi me tu titi mua mai leo so le tātou whasalanga. Ia o lea su e atu ia nei a wo o mai lea lana i tū la polo na teimi. Nai mua soi e ero whionga te mai tai moto. Mono moto lea fui wo o mai lea tū la. Ia le sa ngata fo ia e te whataro whatu fo i lau sunga e nuu. A mesi fo i lau tustusi fo i nei aso. Ia te le lawan matwasenga rawa ia i nuu. Pinane iai. Ia le sa mutusia tātou tātanonga ma le whatalenga ia mulio. I le finale le vai aso talwai. Ia awaru tātou pokalame. Tele le matawasenga. Awaru tātou pokalame ia leo toi a mata mai. Mera le whaira whamtalana finale ain u le tūlanga le a e finale. Ono le tūlanga na le ai nei tātou i teimi nei. O sina mea whina le wha amaramlama ona o le tūlanga le sa iei le pokalame lea o whina le sunga ia kanata ia po le sunga whai a pulotu. Ia lea lana whina na tua le tātou pokalame le aso le enu wawe mai te me le whionga le te sili. Ia lea lana waru neve iaso ia ele te tali mai ia le sunga ia pulotu. Ia te le malamanama pe ise mafuanga o le tali mai ai. Pawali mea whina le e tau, ia leo whatau nuu mea sa tau sanga mai e foi puroto te mata le pokalame. Ia lea lea
mata po kalame ia le ana fai na unga venga vo fina le wa ta sanga me fo isi so fasa lau to le fo mata I fo le a ia le la sa fai la unga venga ia pita ila le te tari mai ia le sunga ia pulotu ia o te fa alo fo o le tari mai pulotu pe no fai atu a le tari mai lo pulotu ia ta fielo I le ana ua malama le tunu ia o fa maonia ia me o mai na sa no mo lio ia le sa wa ma sa te ia sa no ia ma fitalai mo lio o vinga le tu danga no na fa maoni ia le foi la to sa mo lio lunga lenga to fa matala mai I lando tau tua na fa ia Samoa le ana na la so la te na su mai mo lio o ma fa ma no le tunu ma mai lo ai mo me fina le ona le siki la le na mai mo lio fa maoni ai ia sa ia tongina se tu pe I le sunga le tustala ia pulotu. E tu saifona matulanga o le whaliliwinga o fina le o ana whamatalanga. E whaliliwinga le ia na saurere tangata a fina le whainantu si pasi. Ia poro na lustala na te whaliu ua ia na whamatalanga. Me le whaasamo le whapalangi. Le sa whaliliu o le sunga ia pulotu. Ia na sulo leo mori o e ave ia le whaliunga lea, ave o lana loia, a whai mai loia, e mena o mia se tangata e whina le iaisana le seni. Le lanto e so I malo leo mori o to e tam whaito so taisunga ia pulotu. Ia wa tisa pia pulotu. Wa fiula ia mori o. Mutau dia inu e whina le devil malama le. Langa upu fina le yasi la fia pe o le le ya le motor pau si la fia pe ta langa le ngata fale le ana fia mam le tunu po le tau vivinga le fai le batista ya mo sunga fai business ya mulio le ana sa do mulio o nungal pokalame ya le ana u fai tu mulio o fina ya ai fai mai proto pelo o matala yen fai mai mulio o le o famelo pulo tu fina le no to le fo mai mo fo le pokalame le ana na fai nga venga to le fo o mela na tupu le ana e fai atua le interview ia e kango le modio to le fo o le siki ngai o le ke kurikuri ai le sunga ya pulo tu e sau fa mo le mai langa lai senge o fia ave langa o le loia fa me loia e le mafai se lo ngai seng ia kur kanga kali fa le seng ia le o fia nei mo o kuri sunga pulotu ia le la to ia loia to su elis famtara upu le la to te tongi le sunga ya morio ala tu e morio mo langa loia o fe o le na tu pele pe ia fetala matalia ai no ai finga renga le so atoia fetala do to pele dei ia fa pe pa ura titi mai pe varu se la de vai aso ia fa pe foi famne inga telinho ova ke ia msalo pe arriva se la e pe afelo se la pe fa pe fitu ia fisfulu tu la fisfulu pe sile mosutu dat finga venga des no vinga na on vai aso ato as koinga molio le kau kurikuri de ko se le wai ngwe de skanga kale afo pe le fodinga masisi tu pe le fodinga me wa lewa wa suma le tau mafa ato le tustala ia le melania o le lenga media le la tu di molio o ia le fionga tustala ya pulo o feo ia la tupe pe fa pe te le mai sai ya fa bla bla no man ave lo ye lis tangata no mo vinga la o tapo pe la fo le nga asa o tapo ko tribo le la o to man tu ala el ud ta la desia te man tu ta la desia pasina pa ko le pasi I fina nang supakako pa sali alfa panang le si lang tank ya ala la vai ngofo ar supakako ngofo ar supakako o dai ko kuila ngofo ya ko fa ya ko vo ia de finga de sup le pasi le supakako fai le kamala si idang tenki pa la ya nga la ku la va le i kalo supakako fai so ole no la ko supakako fai ya ku le pa la amen ya la ko ki ki mo pa la ki le kengi mai hey
tapo yo poe. Ole mera wa tupu ne ya. Wa tapo ran mera ko kongi mo yo. Abu sono poe. Abu sono poe. Ya no fa baia ya supo ga tapo yo poe na ngobenga. Ya lo ko kongi fa do e finale telenga de fa business. E kai ko kusa lamba de wa pako le a finale le moria tat o sa na moria o le e ko ia e ka ko sui pa mia e fe e va ku pa ko spalangi e alu fa ka fa penga mana mele pe kai ko sal mele e fe ku e va ku pe ko kongi e sa we sengi o fiu is ko ngo morio e de sa we sengi o tele no na po la mo le sengi ale fa tu de memelo ya sau mấy đêm đều để mấy đêm để sinh nhá nó ngồi nghe nó phải để sau rồi sinh nó ngồi nghe phải nghe phải mặc cả những úp bây giờ để tu nangan này vậy một để siêu tự tâm phải tasya một điều ona nai o vanga duo le o tanta nanga le o fa matana ina o tautua nanga le fa de ina fo ile tautua sunga ya modio fa pe le se tautua nena sawi ya modio fa matana na tautua e no visi fo le sunga ya pulotu ya sa foi oi fa matala mai ya le varo ma tu no mo ti no fa mauni de o le na vota mai tu nei le fa mauni de ya fa na o le tari mai pulotu de tu nanga de ia o mana sia mea ele nganga to ya tu dunga wa matolia ke kere kadi lo yo fa maungia lo o la kuri e modio fa pele fa fong ben mondi ya e puro to de kuri e modio ya ko sa foi le dunga ko kadi men modio alban ya ole ta woni fatata no anga tato te fai nei man fetala nga ya modio a wal tua ina se tangata ya ai me se lava o modio o le malo fa'aloalogia le leitiole moe ia lea la ua ave ia i le malo fa'aloalogia ia ale ua makua i ku'ua i lalo le malo fa'aloalogia ku'ua i lalo i le mea i lē tatau ona tu'u ia i le malo fa'aloalogia afai fo'i ua sesē le malo fa'aloalogia ia o lē ana le pokalame na te afifiina le ma malutia le malo fa'aloalogia i se upu ua fa'aletonu ia ua lea lava ia te uia mana whālongolongo o la lava sa on malo whāloalongia ia o le tau whaamatala-talaina o le kele kupe. Ia ai lea, ia e mana ia fo i le polkalame e whaamalamalama. Ia le tātia ia lea, a malamalama a se mea, ia o se mea pitasiri na o nan lelei. Ia na awai lea le toi whaia mo lumana, e au ngā mo lumana. Ia o le mea fo i le ei tali ti oto le fo. E le ise se pule mai ai wailanga, le ise se ona sponsorina. Dei. Ele lete se mea na, la sponsor nga nga pa ia. Pero tu nanga na sini mai Wai e tongi e lo litu e tongi le nangi e fai mo fie yo le talia ai luru la nanga fai te tongi le nangi ia ma fai e o tato mauaki a polo ma tangata nei la tau te e fai a ngei le vai sule e au ngā foi me tuputo le foa wa mea nei o pisinisi ia me se ane me o pokalame whaalitio koe kiki aka i masinga o su e kupe le stanga tai ana le tio i le whanongolongo le mamano ala tano. Nei la ai nu, wata le o le kounga vai keminga. Ai apea se i whamone mole. O le vai keminga le tu e pi yaso na. O le vai keminga e nu, te fo e ala whamatananga i tonu, nanga te wha pēle sunga e porotu e le o whaiara o ngalbenga. O le whamamanga tu na to le foa sunga whaia porotu. Ya pero le o tati fa pe nei ya la fa te talia tu monio ya ele o so ta mai monio ya le foi vo le so ta ya purotu mai le foi po kala me fa mo tu danga le ya ona te tali tonu fo ya e te tau ona fa ma mai u ngai le foi e tapua ya nai ainga me se foi ya me la de te se te le meni o fa san langa ya mo tapua inga ya le na wa tato uma ya la fasi e tapua i le pokarame a whiuna Kanata. Ia, lea ua whainunga venga le Maota Samoa vi ingo le Atua. Ia, lea lau whaamaunia mai nei e muri o Iona le City.
Ia le fa mai moni o fiu tuli le sunga ia pulotu. Ia o le ena le whatatananga rea. Wa le vidi mai wa le msota mai moni o. Ia o whapena fo ina na le tali mai ia pulotu. Ia nongo vinga na se te misa mai moni o. Ia a le tali mai leo pulotu le tulanga rea. Ia pa uma se mea o pulotu fo ia le o se tangata o se frene lei fo i lungo fasalaunga. Ia e le amanama se mea, awane i ese mea e pina le, au fa mai afualo, awane ese maa le furia, lungo vinga, mai takta afualo, o ni ese maa, lungo vinga kawan fa amanama kona uma. Ia, lungo uma le na case, me moni ma le fa maoni, ia o fa maoni pele le sunga le fai pisinisi ya mulio. Ia le silona tu nanga fui nane pe fa ngau le maria. Ia tu da fono le si mea nga iai. A lewa sa no ai no le tu nanga le i sa waba ma ai ai. Ia le ase panga le ase se sa si matanga. Ia foi mo me o lapio o fa punga ma fa talanga. E foi lapio o se mea iai lava o tanga tono le filima fe ngai ma se temi uma ai ia mo me se fina le mo toale anga te pelo le melen fa se le ari la uli fa le fa tananga le te lea fina le vinga miliona ma tu pe ia na aveia le ia lo fina le fiona te testila tu le pa ia onga tu fa pelo mela na e dingi excuse mena inu o se la tau na ave fa mstunga ile la tato te fa atali ai ile tu nanga foi le fiona po le sunga foi ia sabea le a fina le fasa lau le tano ave New Zealand. Ia o tātou loa, e te whapena fwoi le keisa le sunga ia savea. E fia te le sau ina le whai meitala i spokalame, ma whaarunun temi, ma nufu whaavalea, ma maru le tunu. Ia alai maka kikila mai lungo le kuko. E le ata le neitanga te sofa ia savea. Ia alai eila na ata le tano ava. Olai le ata le neitanga ata. Ia ua mōria, ma ua whapui mo le ono masina. Ia, kau ai vai na kismasi le whamaini una le vai, le ropo le hale vai por kamakau, por le angavale o ke le loa fwoi le langu. E paul mea iai sa iai fina le morimau iai kāro le keimi lea, ia vave ronga adu ia le ri. O le mena nen whaino tala i le sunga ia sa vea fina le. O le ngoi, o le ongo whaiangi mea le hanga i lungo whina leo e alo ma whanau le atunu. Ia meise la le whaingo mo meo o mai ngoa whinga le oko. Ke o whokaika pen whainga a whi se mea ngai i so walo ai nupo sa o kari i fo ia wa maliu ai sau se si aro wha ngā le ngoa sa o kari i se mea oko. Ka ke wha ngoa e le mwhainga wha makala laka wha ngoa se ka ngaka wanga wha nganga se mea ko sa wa sei me ka ngaka ngā lan mele whi me fia me sei malea ko wa sei ka ngaka ngā lea a o whaku mela lea le whaafonga mai sunga sa vea e ka ke o level e no le maka upu lea le si ali i leo tu le epa lea tinga le o i Amerika brother o ke o kulava po le anima mau Australia o ke o kulava e fina le iai i le tele o lo wika fuama lo whananganga o le pokalame le Maota o Samoa o Viiga o le Atua. Pena le tala na ainu u whaamalamama tua i le pokalame le sunga ia morio. Ia ali mo mai la morio o nei. Ia ali evo mono o whaamalamama ni ngā case. Ia o le swai vai aso lea. E so o mai morio. Si whamatala tau tua morio. Ia ti sa fo i le sunga ia purotu ia e whamatala lon tau tua. Ia tato mo whapena inu. Pero tūnanga na. Malo tole a foa o te tali tonu ua toi 5 minute ia o nao o fo ilia i le taimi o pokalame a le fionga le taitai sili. Ia te tali tonu o le atatou o se Viiga o le Atua. E momoli atua ia lo whaanga mo i latou manawa o lo mafatia pe ngase o tino. I ta mama tua, matina matua, o uso matua ngane o lava i ano ma whanau. O e o lo fia ngai pea mangase o le tino ia sa uma. Ia whanau manu pea i le Atua. Tua mai le malosi atoa mo o tō. Lea foi ia musiko ne ia la ata. Ia vi ese se whaafia loto ia te o tō. Ave ese aini siti ngā o le tino o fia ngai ma o tō. Liu mai tātou pese ia tātou
So tai atu I Samoa, tatou pokalame, ma le fionga le tai sili, pe ona masani ai. Mike?
Toi luas fulu male iwa minute o na tale o le itu lai limai. Sini au se talia. Le viiga o le atua soifua na o tau whaafonga mai ai. Langi ina i le au whaipese kātoliko mai paia pe. Pe ona paia i salafai, pe ona o tau sila ma mai moa mai ai. Ia malo lava le whaafonga mai le mamalo se tātou watunu. Talu ai lea ua toi tolpo atu le talanoanga mal fitalenga ia mulio. Ia ono o le so tai mai nei mulio. Ia ua o le taimi o le fionga i le taitaisili. Ia a pe maua se taimi pe a umal po kalame ma le fionga le taitaisili. Ia ona o le taimi Samoa ua vawe. Ia ai tātou le taitai tātou taimi. Ia a mae a le fionga le taitaisili. Ia ona toi so tai leo le fitalenga ia mulio o whaawaula na po kalame pe ona taatia mai le vai asa watua nai. Pe whono tau whaafonga mai o le fonga inatu. Ia, o le nei fo ia so sa, ia i fo ina isi o e kālesia. Sa whia ngai fo i tina, ma le aso sa o tina o le nei aso. Fo i ona o le vai aso leo le aso sa mo tina uma. Ia i inisi e kālesia lea ua aso sa o tina le nei aso. Ia ona o tuatuangia wha e kālesia e ala i whonotanga le e kālesia e. Mori atu ai la wha manuianga mo le aso sa o tina. Ia te o tau tina uma lava sa whailonga ina i le nei aso sa. Ia le aso sa mo o tau. Maua ia i o tau se a sa fia ma le manuia. Ia e sanga tala ia i pēr fia e. Moli mau i le tala i le lei a le li. Ia e me se fo ia le whaonga ina pē o le soifua whaatina. Ia e ala i tātou pokalame. E ala i tiute mawhaiva e pē o na masani ai tono ainga. Ia tau singa o whanau, me se fo i o ngā luenga, a wale mana i manuia o whanau mainga. Ngā tailea o e kālesia, ia e me se fo i o awhio anga e pei ona iai, ma lo lava le soifua, ia ma lo fo i le onsa ia te o tau tina uma, me se fo i tina no fo to atasi, ia lo o, ia i se fesoa soani le nei taimi, ia o lo o tina to e tama i tiu te tau ave i tono ainga, ia vi ia le atua, whaftai le atua e maua pēa e o tautina no foto atasi loto tele. Ia mais fo il malolosi. Whaatino i nai, ma whaatau no uai whaiva matiute pei o na masani ai o te taritonu. Pese lea wa saunia le tatou insinia e mori atuai lo whaanga mo o tau uma. Ia tatou taliwa tuloa i le ata noa te sa. Ia walpo kalame ma le fionga taisili pei o na masani ai mai. Finalizing.
Malole on sa ile maro le atunu ina wato e 2 minute ona ta leo le itu lai li mai sini au se talia o momo o ngana malo faangana mo tina manava ia o la tau sa failonga ina le asa sa o tina mo le nei vai yaso mo le nei yaso sa o te tari tonu foi ia o le nei foi vai yaso ia o le vai yaso ia e tauni e foi nai tina mo le asa sa asa nei mo le aso sa o tina tatou le tatou te faatali i le vala au mai le fionga le ata noa te sa ia awale feilo inga ma le fionga taitai ia ai ave ai la le nei taimi e fai ai tatou pese a walofa ma faatali le vala au mai le fionga le ata noa te sa ia e momoli atu ai fo ia lo faanga o le aso sa o tina ia mo tina lava o Mount Samoa ingo le atua le susunga i le fionga i le faletua ia upulasi mawala ia le ana ia malo lava ia te o le faletua alo foi mo ngaluenga le le uma tatou mafutanga ia e mai se foi ia le tina ia ia vai tamasoali malo foi ia te o le faletua pe foi le tina ia solof ia faavai ia malo lava ia te o le tina fa pe foi le faletua ia matau aina ia sunga foi le faletua ia na tia vai o poleka tai foi ia te o le tina malolo malo telefo yo lo sao fo tua tatou ngaluenga fa salalau le faletua ia Victoria Mataia ia le ali ia me se foi le faletua ia Arieta tauloli fa fitaitele mo ngaluenga lelei e vi ia ile atua le faletua ia saipeti savainaya pe fo le faletua ia fai upu ia le faletua fo ia o le sunga ia pasta fa atili matulino Samoa ia so faletua ile maua le tatou ofisa lona suafa ia e ofo alofa atu mo le asa o lo saunei faletua ia Susana sekali fa fitaitele lava fa pe fo le faletua ia Katenari to faiono tai mo mea lelei uma lava e tau te whaia mo le tātou por kalame ia e mai se fo i le tau tatalo i le au noa i e tau whaletua o le au whai ngā luenga ia o le tau tatalo i le au noa e manu ia ai tātou por kalame nei ia o le pese whapitoa le amo o tau uma lava tina o le ngā luenga taitasi ia me se fo tina ia maua i se aso fau mui le tina fo ia pevi tau tua ia tina fo ia kasalau tele ia tina ia longo tai au mulipola ia tina uma wale o maua fo ia me se fo i tailua Roma ia pese le amo o tau mo le atoa ia lo faanga le Mount Samoa ma faletua uma lava o le au whai ngā luenga o lo o whaafonga mai. I love you, Mom. I love you, Mom. And I always love you, Mom. Tina ea, ua longo a, au ngā lueta, a ngā loa e whaamatanga ina. Mai le iwa masina, sa e tau a me ari, aku e te le whawai vai. I loa no whamoni, o te tau tino atu, e le mawhai o na autotongi. Sa e tau, e mai a whei, o loku o langa ia i ulele. Loa o ato ina, mai o upu ole ola, mai le tusi ka ia. I au ma o, e malolo, e polonga pe o no whaalolo.
Whawhetai lau tau singa no wha Lo ngā patia I aso uma E le whaalongo tina Le atua ia whaamanuia Ia te oe lau tina Ia whaafua loa lau soi fua Ia manu ia oe tina Au whautu wanga Lea whai mo sei Au upo lea lofa Upo whai mo u ave Ole mi tangi-tanga Lea o loa nganga Sa o whanga lele Ole whalea liti Na e whai mai ai Ia ola ia ke riso o ia ole matai Na te wha poto mai Na wha sino mai Mea uma o te manu ai No utina Whawhetai lau tau singa no wha Lo ngā patia I aso uma E le whaalongo tina Le atua ia whaamanuia Ia te oe lau tina Ia whaafua loa lau soi fua Ia manu ia oe tina No utina Whawhetai lau tau singa no wha Lo ngā patia I aso uma E le whaalongo tina Le atua ia whaamanuia Ia te oe lau tina Ia whaafua loa lau soi fua Ia manu ia oe tina Ia whaafua loa lau soi fua Ia manu ia oe tina Ona tāle o le itulai lima I sini au se tālia mo ngā lofana mo o tautina o le au whai ngā luenga le atua ia wafo I le sauni mo le sautina I le amaiaso ia I le ngā whaaloa ia saunia lava I le fionga I le tapa au whaasina ia ato le afoa ia wafo I lau sila mai talu ai le wa mafuta mai le fionga I tai sili
tai o le vaenga whaupawhai e puipuia ia tau tangata Samoa. Lau susunga tula e pa awe lua fatia lofa. Lupe sa le ai na yoti ai ono dokta sa ilele maliele ngaoi le tula le fiafi. Ma lo so i fua manuia. Ma lo fo i le tau wata i ne ia so pa i o le li. Atanoa? Atanoa maua mai? E toi whaasatasi a lau atanoa lo leo lo si ufonga. Atanoa maua mai? Ia, malo lava le on sa ile malo sa tātou atunu u le ua maua le tātou so ta inga ma le fionga tai sili. Ia e si tau whai atu tātou leo. Tānou whale atanoa te sa? Tānou whātu le atanoa te sa? Tanoa, te whai mai pia le leo lau telefoni ata tanoa? Atanoa? Ia. Tānou wha atanoa? Te sau noa mai atata? Kona wele mai ngō le piafi. Malo, maua le lei ova. Ia malo whaftai, ia whatalo whatfo ne mai ngō le piafi la tu sa o tu loa. Ia i le fionga po te sili a wāwha wo wino le tātou proklame so tainga. O le nei whawa ngō le piafi. Whaftai. Ia, leo mata watu taunia tātou me whengaluenga. Whatau fo mai nei le pēr wa sisila mai o lea e whai atula ula. Sa o patasiatu il tātou au la kapi manu Samoa. O lo te pena mo le tawinga le i longa tai ao. Ma le au tele fiti. Mahali e la. E le tawhata longa fo i lele o le Pasifika. E au fiai i fiti tonga Samoa whapefo i Maiapani. O matalonga mo Maiapani ma fiti ma na malo ai ia fiti koi au i ai e tusu maleono sulu ai le kering ai Japani. Ia tae a fo ila tae a ta aloi tonga ma Japani. Ia alfa fiafi ta aloi lo fiti ma Samoa. Ia lela sa o iai nei. Ave foi se upu whalai au tama, whalotu tere. Mahali e la. So e malsauninga o le tufalo lato tongina mo le aso tae au. O se vai na tau o tele le ta penanga tama. O le sauninga lotu. Ia ma upu wha mawhanwhana sa au whaia. Ia solo ma le tufutufaina o lato tongina. Foua
a walta alonga le so tayo ia so elo male la to ta maftanga ia tu muri mai loa o walta to por klabe Pakai da. wala ta mo I upu fa ala au I. ia le la o tayo le fiafi il tal fa ia o te ia fo o le al kalapu tapua il tatu au I. o le tamil sangala le na ale Pasifika a o tau sanga taluai na tatu sampini ai I. a le voi la e te tau mwhai atu e te sampini foi tatu ia o tau whai le uma au ona o le tūlanga o le pola tamai le pola lalolangi o le au nei o le ata ale le pola lalolangi Malia la. I. ia o le tūtawala na le fatu au tari umai ai ia o le tala al fa e le asota e le fiafi e fatu a matai ta longa ma o te iei fo I o I le malai tutu e tapua il tatu au I. ia e mantua voi la o le ufa mai ne tamu sama I samo nei I. la voi la iei au o fiti au o tonga au o Japani I nei I pia I. ia ai o le aso nafi na whalawasi ai le whianga fo I le te tae o le kalisia Moi de de. ia mai le aki po ia o le voila I nei le sui o le Vaticano I. ia mai si po I cardinale mai le Pasifika ma aki po o lea a o ia I nei ia le voila e whataltala noa whalau e tele ai tonu a loto I whale o le kalisia ia poise o le a tofia e so ma le fionga I le a ki po ia al pati matailinga ia ala so nafi sa ninga sa faiel sa ninga tele ia sa matua fatumuria I. awai uma ia tai il fono e kalisia ia male malu fo io le tunu malo mal palmene sa fonga ino fo le boli mau e fionga e mai tai palemia Moi de de. e fionga e me o le tulanga masani lava lea a tu malo se tai o se kalisia ia al te mile o le moli ele la tu fafitai ele tau tu atu no o le whaalurunga o le kalisia awa la tu umale o leo mamoe o lea lafu mamoe ma lea lafu mamoe ale li lalo la tu vainga ia ele o le afo o le tele o le la tu sao ma le la tu ngalwena I. o I tonu mau mai ai ni tai le lei o Samoa Moi. o lava ta oso ma ta o Sicily I. e me se tel tonunga fa Cristiano fa autu I le tu la fono le alofa le tua lofa I le uso tangata I. ta o tele la le tulanga le I so se tai o se malo afuai ona tol matu palpala ia mai le malo e fa malu I. ia le la sa awai le fianga palemia ia fa pe fo ni so minista ma
ia ma fai pule o le palemene. Na mata le sauninga i le tā o le fitu. A mata i mōli mau. Moi. Ia teu le ia le i aki e piko pō a uma ia sauninga. Ua ia me soli talinga o malo ua tal tolu i le auri le asan lafi. Ia o pela o moli mau i longa ai o le asu. O le moli mau o le palemia. O le moli mau o le elefionga i tui atua tu puta psese. O le moli mau tatei fono o le fono e kalesia so fatas. Ia mal moli mau la fai masui o tangata lau tele o le kalesia katoliko. Ia le lape na tuma e atea o te penaina. Ia le na o tutula e la nafi ma fai foi moli mau e tusa o le finangalo foi o le sui aki e pikpo. E a pio ngal melpana. O lo sui tulanga te teimile lei au tali ai se fai unga fai. Ia, e tape mai le kalesia. Ana nafi mai lunga i malolo le lei o lo teo mawai le tino malio le aki e pikopo. Ia ua lata i le lima i le fiafi. E to e whaawaula tae ao. Ia le teunga fo i e to e toru nai si ia e le teua. Ia ona umatua i fo i leo le o a fo i o tapenaka. A le kalesia e le whalausinga le fionga le aki e pipo. Ia a le tulanga e se swinga teimine o tau ave pa te le pio ngal malpana o vailele. A le i whewhiau. Ia le vainga le kalesia. Ia o tali ai se whai unga mai loma. O ai o le a tofia sui tulanga e le fionga ia e le aki e piko po o tu malo. O se whamtalanga lale na kawa ato ai le aso o le tatou aki e piko po. Ia sa whatumtumulia sa ye le telepatele. Ia awa i foi ia whalurunga i katinale ma ake piko po mai tutuila fiti tonga New Zealand whapena foi ma le sui o le Vaticano. Ia o le lai misalo po stable nei vai aso to e tu va atuai. Io lato e lato e kalesi fafo. To telefoni patele ma sui au lotu sai nei mai Australia e Melbourne, Sydney, Canberra va pe foi ma lunga Brisbane. Ia va pena foi New Zealand kala stete ma Auckland mo Wellington. Ia ma fai fea uma le kalesi fafo. Ia sa i nei uma fato fato i le lato tama. Ale tai au lai fa mai ai mei. Ia on umalola o taupu. O lo ngafa malpule anga por mo savai.
Ia, toi nola fontele le divine mercy le usu nei le solo fit. Ia, walo whanga solo pel fontele le ale la langi sa a matamea ai. Ia le whionga le ake pe po. Ala winga la le u matu le simea. Ia le la pisi lo le simea. Maro. Ia, o se po la ula mori mau. Sa o mori mau whapitoa mo tangata lotu. Ta o pu fale kalesia ma le tautua ale nei foi au na ma e pela sa i tele la o mori mau. Ilona sao tau pe o reforms ia po swinga te tele ia an fatu na taimi ia e au fiai ia le fia tele ele mele o le fausia o no fuanga te tele a wasa ning ale kalesia masalo a fatusa isi te tai na buku atu mawa ea ngaluenga ia sa ia fatimeina pole e o le tupe pole le o le tupe ia a sa fatino a Moi. tas vola na me pesa ia i fo fa ngau le maliois ia sa falango a e fatu tu tele ia fianga fo le ai su al fatu tu a fo e una ia maua e move high mountains be ala o le falango manga langa le te le kalesia o fianga na le fatu tua me fai o na mo tope ia ora no winga ole sila ke piko po mul pane ia nga si pretty avo lele ole o te umana me fai nga wa ai la mai singa tau na fatino ile tai me tupu e pela ole sile nei ole vai na ole pule anga satas so vai mo por tasilfon ale o fetu ma fai ngo vikali atu mo tu fatu singa i mo peo o avo io tangalwa e veis oisi tangalwa ngal kasiale kalisia kasil tangalwa e peo ana de kokia foile e ati tele ai mo peo o meio lofa mataulanga wa kasinge kalisia kwa makiwa Kau nang tu afe. o te 2 miliona e a le val suni ma le 2 miliona e a taulanga malofa e kalisia telefo ia a kako e kau le o le biliona Mo i de. a le kelo mo ngaluenga lo tam foi tata le kalisia fatino o le mekelela mo moa me lua o le fako ke le ino o mkangaluenga ia mako e fakulangai fia mkangaluenga kasindikaria kasila sa vai yongo ingi po ai vikalia o fa sole ia yo ki ke foi le fa ma po pea e kalesi ia e me se foi le tulanga mo meu o le fa tele no le o mo meu fa ma po po ngolo fa mai si como fai le kalesi tas na suino tele mo meu reforms o le si mea fia ke le ai le liria
nganga amakamea. O le whale lei musika. Mo ine de. Amaka le apu le bu, ale karesi. O le tau o le tūlea. Langa le karesi ka koriko aia. E kere inga pese ia kakaro. Ia, e pese kakalo ia pole. Ia kai bi kakalo e pese. Ia mai tuntunga na fa karesi katoliko. O le lalolang ia ma le awango me kupua o iai. Le tangata mangu whirelei ma me o iai. Ngā le kasi al ma fuanga whaiere li nei mea. Mōlonga Viiga. Mo ine de. Mo ine O le de. tangata o le paleli i lea o le fōwhanga a le atua. Ia. E pūre umaisi mea. Ma tūle ia i le tangata mea kele a lua. O le ku ia i o le anganga i le oki. E oki tingo e le oki le anganga e ola pea pe o le atua. E a malvai ngalua. O le ku ia e malmafo fau. E sikuma leo. O le tangata soifua la. E vivi le atua i pesenga ma leo mali. Ma dia da. A o isi la mea. E vivi ia i le latou natura. O le e mo le feku o le awala nga vivi ia e le feku la ko i le kua. Ma dia da. O le angi o le makangi. O le awala nga vivi ia le makangi i le kua. O le angi ma le makangi ma le leo ki whano hoi. O le uu o le pāo o le pāo le. O le uu o le ngal whaki i lunga o le au. I o le awala whana nga e a fo i vivi ia e le ngalu ia le kua. O le ia le makulele o le kangi le maku vai wha. O le pāo o le vai kafe. O mea uma ia vivi ia e mea ola uma ma mea mwhai e le atua. I le atua. Ara ngaka ola e maulunga. Whangale leo pese ai i vi inga ma. Ma dia da. E kusala la lolangi ma mea kupua o kupuai. Ia. E kusa se whakawhai langa. Whakawhai kaulanga. Kele alanga. E kau whai vi umaiale la lolangi ma mea kumuai. E o el masinga. Pula mai el masinga. Vi ia le mea umaia. O le taua le nā. O mea o Viiga. Ma dia da. Ia le ake tupo. O le si mea nei whataua. Ia o mea ia o le osinga o le misa ke le mausuinga ua whai ai. I tonu o le osinga o le taulanga. O me kere ngā. Ai ai whai maisi mea. Ua tutupu i le teimi tonu lea. E kākou ki ofo ai. Tupu tonu al teimi o la nofo ai. E kou fesili ai pēr kākou i le winga o ngai mea. Ma dia da. O le mea mua. Ma kupu le kaimini. O le kei haua mapunga. Ia whai longa o pupua ngā o tātua li. Mo ine de. O lea ua lona winga e le teimi papa koko mai ai le koko. I mea sa wai ngai kakori. Mo ine de. E se li kala ngou e ngo e a James Collins. O le katoliko. Mase te matai e ngo e a toa. O le alo le whaifi au e whakasa. O ke rei whalongo ngai ai se me whapena tupu. I se tangata protestant. Ngā o mo meo pakele ma meo
o tapu sa o tupu ai. Mai le ko kele fo. O tupu ai me fa pe. Ai kupula i le tangata. E ke lea le te au nana o mai ena. Ma le ua kangaka nga a kupu ai le melea. A kupu ia Paulo. Paulo le missionario no es. Lea au mai manino e Paulo le tusi le kalisi e kalatia. El tao bono. Pai po super fitu. Nai e tala no mai ai ia Paulo. Ile e kalesia. Aua ne toi fala vele maises. Ya tau. O lea o te tau aveina fai longa. O le tinga po ngā tātori. O Paulo lale ua i tangata. Na tupu e mele fai ngōle ngana piratani ia. O le stigmata. Ai kei wa kupu mai la fina o le. O le whaiwhau. Mata i o toa. Whamuna. Te ia o tupu ai. Mai mwhai o no whapea. O se mea mawa ele o tupu tono. O le kalesia e whakasa. Lalai o mai nea o la tupu pea. E whaia mauso. I teimi o lea tala noa ai, teine lea ma Yesu. Ma kusikusi e umala e tala noa lai nga ngana Samoa. Ai whai uri ngana e peru. Ngana na e peru tuai. Ana whatonu lole Yesu tangalo i lau peni. Tusi lalo le whiau lea. O le whiau mua lana tusi lalo. Lea na mafue no o maliputa o puia tau au palmia. Le yo su ese si e toi whali liwina. Awa e tusi al teine lea. O lae tala no ma Yesu. I le ngangana e peru. O le makua poko al kenge kusi. Malmalama. Ai uparol tala no. Solo ia e se lo na mafufau. O le koe malmalama le ngana. Yutai. Na mafuai ana tupai mai le feise au lea malo na fine ia tau. A o barmia na o fatonu inai lea o le asi. Tommy Scanlon. O lo avea ma tatou high komisi i Wellington. E alu e tala noa i le ampasa o le malo Israel. O sia uoli lei masano no sau ia tau. Au pale mia. Se tu ia ele mele e tango e fali liu. Le luafe suvalu tu quel mele. Le la au mai le fali liu. Le mele na o tuelto ina le matoa ia tau. Ai to yo sa fa me stigmata yo luma. Le la na olo le aso na so e saulo le fali liu. O upuna tu si ai. Ua o tofia o e toa e vea ma. Ave fe au. Mai awalava nei e amana ia le telo fai tionga fasanga ia te oe. O le o whaangaina oe e moli atua ia o fe au. Ma o Samoa ua matua tomu le fetu iai ona tata. Ko pul me leo ke ele i tupu ia vevesi ana vevesi el malo. Ma ngai mai ia in suiai malo. Ia. Na mai lola e alfa peltania na. Ai muri ana. Fato ai lo al fei au.
O lai ai ia le vaenga I malua. Le kolisi malua. E whapitoa ni ngana e peru. Le toi avele ia io. Tustusinga ia siaki. Ai sau. E tu tusa le nei. E whapenga le mafia fia. O tustusinga ia ua iai. Whaliliu. O nisi ala meta le noai le li ima whapemai le li. Tanga o loe tusi mei le ngana e peru. Le ala avelo whapisi ai ma. Le kolisi malua. La tau te whaliliwina upuia. Ma taon whapea o le e whakasa bua lea. Wa tupu e se me whapea. E te lea mai si mau mea wa tupu taimi nei. E le tula mai e le whianga le ake pit po. E pei whaira o le si tamaititi lea na mori mawina ia isi foi whiau I la wā. Whiau whaongai na lona winga. Wa tolu ai a whiau. Ala tātori. Fatasi ai ma fatusa ua tulu fatusa. O le tina o le atua. Me te tele ia lea tutupu. Ela le taimi lea. Lea la na o iai la o. Ea la o tautalanga I lea sanasi. O le si me te lea na whaponga iai ia le li I aki pipo. I le taunga tā o le TV. Ana whai al TV le kalisi. TV la lea e whamatala mai ai. Ia le ano o el tonunga wha e kalisia. E masani on whetotoa iai. Maisi foi e kale, usua e kalisi. E machalam ta upulea sa wha autu iai. Le launga I le o le lotu fo ina whai sa launga I timu. Ai malamalol tae ao whalena was. Le lotu fo I poles whaleile na alea le launga fo ina launga I timu. Ai whawai langa ia whionga fo ile al tāturi. Lei se sia luatu I lo tamā. Se ilonga e uiaki tātea. O ina la le whapongai o le tele o ese se inga mal whaitau ese le iai. I le vāra katoliko ma tātou usua e kalesia ao. I le tūlanga o le whauinga ina. Ma le tele o whaalolonga I e whai le kalesia katoliko. I le tina o Yesu o Mali. O le TV la le so tele e na te whamatala ina mai ia le afuanga o le whatau ta pe au tātou e avo e sona whailoni upu I se tina o se o kwa misanga pere le me fai o le mona ia Yesu I le tangata e sona lafo ni upu no tina. Ona ngalo I lea. I le katununga lea whakato le. Ngalo I lea. Ana le I o mali. E whapene o le whataltari al whaota. Wasa ia mali ia le saulotonga. E kai peo eva e whapea kwa ilea I o kene karia. Alala le upu o mali. Whaia ia te au e peo ne e whai paia. O le kaimira la le wa leva o ma whakari kali. Maia ia kama eva. Le fia milionga o nganga. Maia ia kama eva. E le koe alu se si le lak. Talua na turi ese ia eva ma akam. La whanau se kauma ia. E le rua se kausanga.
le ko makala le la leo ange mi perwa ai o le tio o malia ile fe au no sau mala ange o le a e to ile ngang pa ia a fa no mai ati o el mesia ti fa ngo ia ti ia o yesu ya o yesu o le anale io ina ma ko fa pengeia le ka fa ka Moi de. le ana fona le tolu aso le ana mali wa yesu ai ko ku mai la sa ai maua ko makalenga fia pa ya yesu mai su au e ke pa mai ate o ke le ia makelo i maruka ma o fela na pisi ai tolu aso o la pisi e kala i mo fai ko o le lagi o vaku ia le vai kala ia taka se ma kamba e Moi de. pela i le vai panole e a ngate le ai le tini e Moi fa de. matala talama le anga e ngalo i tangata ia pe wa vanele ia me e ngalo i tangata o le va venga mua na fai Yesu ai le io le tei e te talama ai God's grace to the world e le io le tei mi e te talama ai God's grace to the world Famanianga, Opula grace. Olo no winga Famanianga Bailet. Ele yo ele kai. Ai fala vai i Malia. Yesu wa umale wenga. Moi. Wa umale wenga. Ona ata leo Yesu mfa peatu. Ole ale nga ya. Ele i kariaku Yesu ole anga faia. Ai liu ya Malia mfai. Ka ole ale me fa mera tama fai. Moi de. Lale winga. La si la fiere le ya Malia. Ia le covenant woman to auto. E le to fa la velave lontina. I le taimi. E to Yesu fa tino. Ia la mission la mai lontina. Le winga na le upula Yesu. O le ale na ia. O maro wa mango mam. Aga kamali. Ala ele aka mai aka Yesu. E lo le leia Yesu. Ka oko o uma. Ase tu mai pepo lale. Anga li wa Yesu faile. Mana olontina. Faile. What advance. What advance graces to the world. Or the grace. Or the wing or the upu grace. Or the love of God. The wing or the grace of God. Or the love of God. And grace is God. Oh, it is. Nella utala. On o Yesu. Le va balon. Italiai ia me whapea. Al taua ia mena ele vainga whakatoli. Wa advance ele Yesu graces to the world. That way lontina. Ranga ruanga lontina. Ole whau tua. Ranga lontonu na lontina. Mela ia le SSI ia e kalis. Moi. Ai au ngā le iai o le TV. Kaunga ka. E wha matala mai ai mei. Ma mala malama le foi ka koka. Moi. Katolika. A le foi e tūmi nā tu iai. Ma isi foi e kalisi. E mala malama e foi lato. Ia matu ai mei o le. O le a foi o le. O le fitaua. O le fitaua. Ona whapea u whamopua ele kalisia katoliko
ia Maria ele fa mo ko Yesu. Mo Ile afionga le a Yesu le sesi a rotu do te ba. I Se va na na piatia. E ke le ala me tu I e tato te le mal na mai. Il kai mi le mo ina de. ora no fo in ele fionga le a ke po. Ciao wai. Sesi ma fo fongo lo lot. I Al finangalo le li. Ia tatu wanga le lei. Ia na osta ulanga. mo ina de. Le ngā na osta ulanga. Ua pa ia. Mani la. Mo Uma o na whau. E lau ngaina ia tus pa ia. O uma wha pa ia foi o lato ao. Lato te whae e ina sakramenta. E mantua foi la fitu sakramenta. I A le lanto e se Martini Lutero. I le afe lima se lau disi sakramenta. A le alana lea e fituale e kalesia katoliko. Ia oisi la e kalesia. E na o le paule o sakramenta la o le whai poiponga. I O le papufonga. O le comunio por famantunga. I Le tau ave al katoliko le fitu sakramenta. O sakramenta. Tasi ale nganga al fasauino o nganga. O ila tuetaria sakramenta ia fitu. I O le pulanga lale na tau tele ia langa luanga la usta. mo O le mela lea. E o le finangalo leo tatu. O ia tatu mana tua i temi upa. O na usta ulanga. O isi foi tangata ola. mo To tele foi ia tele foi faso songa e fenga i malato. mo Ai mesela. O na leli. O sta ulanga e faki kio i ai e fati tele i ai. E faso songa ki apolo. I Awa e kasi il pa uale ale skaulanga. Ai kukusa male milionga po le 2 milionga o tangata ala te. Mani la. Awa ka kou ia pe ngofia pau. A kamai. O staulanga. I O ila to tonu ia o le moa au o le tatuli. E koso e se inga le kele o nganga mai a sakani. A mera ngā ika kele sakani i o staulanga. Ia manga ia e whasoso o staulanga. I mea e fia ia me whalalaki. I Kai pe o kupe. E kai pe o le pawa. E kai pe o le sex. I O mea la ia kele ko. E a fo e pesi kele e ki a polo. E comme foi e fa o soso e fa pa u ia la o skal. Ia ngai ko. Ai o le mea la e feitatu. O te talo mola. Mani la. Anga le lei mo. A fa pea e a wai le fa pea. Se lo pesene. O a foi la ko fa le ko. Tatu mana tua le. O la tau foi o isi tamatola. mo ina de. Tu pea le la tu tau i fai e le ri. Mo ina de. Ai o mea ka ko i fai. Anga le lei pea, ma anga le lei pea ia. Ia e la tu. Mo ina de. Anga la lulangi le ka ko ke ia. I O ka ko foi o isi ka. I
ia mai sile fia le tua i lo ka ko fo ngi aget a le foi la wo ia bal kap le ni aua me po le aso o i ka pea Oh, ide le. o nga le taimi sasi mai ai le o stavlanga ia joe o le mana tua le aua le po le aso o i ka pea Oh, Madia ide la. le. umame ia wa masala i foi moe Io. le anga tua le tua i le loto o tra Madia. Ma dia la. wa la ko la molba Ma do. Ia leo e sa noa o whaafonga le au tapua wa matou. Ia sa matou tapua i mai lau mo le mau le aso nafi. Ia peta iane lewa e whanau e te lime nei a tele o mea sa misi fo i le whanonongo atu. Le tā ua o mea nei, o lisi mea le tā ua ia o tele o whare te tele mga ruenga. Ia ai le whatusalia le tele o tupe isi e kāre sia pe a whaila taulanga o tātou. Ia e lai kiki a ka kaulanga e sida sida fora whionga ka kesi. Pe ia o ka koriko e kere whangua. Ia e, pe ia mea nai te doa ai o nai ko le lei dawa le kāre sia. Lisi mea ue tā ua fo i le whionga ia patele team. Oka, si ngā māngia fo i le ngā whaasoa le ngā whiawhi. Whalongolongo atu foi. Ia, mo tō tele a e anga waa to whinga i Samoa. Ia o lea foi ia le sui o le wakikango i Samoa. O le ana se umi lau whionga e sa ili e sisi kofi o le karesia. Suia ia le whionga. o la u fa longo i le nganga le iai ia vave Ia vave. vave o kofi ia mai pe ia ngai fo ia kofi a si Samoa ia ale tulanga la na wai le fo me to finga e ia le musmusu lilo Mo i te. le nga ia o mta puna e tatou te talo e pea ia vave ona maua se tasi o reina le ia tute fa le leo mamoe e le tau foi ona umi o le se leo mamoe ia le talia tune la Ma do. Ia o lesi foi tūlanga le tate i lunga i le tūlanga le pena e sau noa ma whamama foi whai oi masui o le karesia wao wa foi tūlanga tangata lau tele. Le na mato maua atu i lau sau noanga. Ia toa i pupuanga le finge o le alo le whai whiau ia whamuina whai whiau whamuina na teimi. O le tā uon me le mato te iai. Langa iei whai nisi whalo anga wo o mele pokalame ia tia e winga ia toa i le vaai le ala tou i le ia toa lo mai e se fe au ta ua le ala ua sau no tonu lava iai tu langa le ua tu la i mai nei o le tu langa la o le fesili atu le ana sau noa le fionga le taitai o le kalesia sofa atasi mai lana moli mau si moli mau ina matango fie le pupu a mai e se fe au ta ua o tu mau alo whātua tu langa ni lo whionga te sili wa temi nei. Wa tele tātou whamsinonga o lea na le watu ama whakarikari. Ia a le saunoanga le whionga le whina le mole mau le whionga le ia aisori, Reverend Aisori. Ma nei e tele le mole mau na lo mai e se whi au tāua. O whaatu mawina pea lo whātua lo whionga te sili. Wa tapo inga lea watu le atunu, lea watu i lau whionga. ele tulanga i o mene o whamasinonga. E tātou te tupe le tua. Ia, le lei. Awai o lea e tu la fono. Afgai. Le tātou te mulmuri tu iai. O mea whale tonu uma.
E a fo o me fale tonu uma e sau mai ki apolo. Mo ina le. E a fo mai ai me lua. Me e lua uso o le faku a kolea o me fale ko. O le memo mua. O le mele o le greed. O le greed o lo mala o lasi. O le malia lo loto. O mga o ke apa mais. Ma dia la. Po kupe po le pawa. Ia male melo lua. O le mele o le whamaurunga. Ma dia la. Whamaurunga. O mea lua. O lea o le whakurunga. O le ango o le mausur kulafu. Mo ina le. O le greed. Ia malo whamaurunga. Inga ki kele. Mga o pawa. Mga o le pawa. Mea lana whanau mai ai. Ia le evil. A kuako inga. O le tu mai e satan. Ma dia la. Mo ina le. Whaftai, whamarurua tu formal facility. O na tāu o lau sanuanga e winga le whiau. Le tāu ai le tamai tai atoa e puapuanga. Le whiau la le mafua leo le una o whanongongo o saunore. Le whiunga le taitai o le kalesia sofatas. Ia loa wharuaina mai le whiau. I lau e whiunga. Ia o le tapua inga o le tunu lop tele. E le whaingofia o leo walo ia nei meo tupu. Ia leo tupu, ia la whase tamai mea le titi a lea le moni mau le whiunga i le tui atua. A tonu e au ngā whore moni mau lea e whapena na moni mau. I le teimi lea na te e ai e whina le ia tua mua. I le tau whainga malo. Na sauai lea ma le leo mwala au mai. Le ngangana le moni mau lea i le teimi o tu lai mai a whina le arpati. Tu e matuspa ia. A le matatan tonu. O to ina lea. O ia lea na iei le whainga malo o le pako moa. Alo o whiunga. Le nasi ia mai sa moa mai le tūlanga mativa. I le tūlanga o iei nei tātou. Nā se sa noanga lo o whiunga le. I mātou lea whawinganga. I ngā venga le lei. A lea sa sa noanga. O le tāpuna le mtupu lea whim se lau i whawha. A o palamia e tofilau. O le mela le o le VHST. O le e le o mātou na amatali. Na amatalia e le whainga malo sofatas. A palemia va ai. Ai sui palemia i pua. Na intotiu sai lea pe avatul tu la fono. Ma fia tu la fono. Ele minister tu pe o sem sai. Le o minister tu pe malo sofatas. O aulaia, no langoa. Ala de tu mai o ele HRPP o no te loa. Matone malmalama meto tu pe. Ala wala le mfai o na fai ele malo. Ia anangalo fai. Bo ene. Le taimila lea. Sana o lai mawai. E whamamau ngā palmene o te leo talanola. I se mea le whawaya. Ma dia la.
Na pasi la tu la fono, a matalol vi e GST. Ai sana o meu faltan malo na sai ele mele na ole pay tax. Longa wing ole GST. E na faltan malo sa apply ai. Ma le fa moe o lo tonu o lau. E umalo, le fa lau tele tulole i lo fa lau isi o loa. La sui lo malo le fa se lau fa. O sa lo o le minister tu pe. Au mai lo le tu la fono VGST. E fa wow le mele na fola. E tu pua ma va ai, tenga malo tu pua ma va ai. Ala fa lau tele tulole. Pasi le tu la fono la ile aso ile masino yoni le afe se la uva ton ai fatino le ono masina ile aso mo e ayanwa ile iva fa le la o tapena uma me ai o solo le savantitele e te tai mai wa fai ngoa o le savali tu mo pole tamalia atu pua mala to vai ma fa o so ko i mo pole e o mai e a foi fatti no winga what te palmene o sama ka wa se si o mal pasia ai mese o tu la forma ma tu te amata me amata me tu pua ma va na le maka ke le ai tu la ele o se mea e tau fa maunia na mea Malo. ia ale tu langa na le na tu le ma ai sa o manatu sa le tonto e mai na me bu Mariela. na ia e o le ia ale na fa vai ai le ia le mol bau o me no ba ai le ko ia ngai ai ba fo ai mai se wa kumalo ia vai ia ile la fa sa lo no ta pai fa mo ngale ale palmene mo la ua mai ai le pasia tu la fono le DGST ile taimi o tu vai ai mau le la no fa mo a le toyoso se te se me ya chawaia se me mata mofi ai va solo ma le liva fa e va lima e va ono e fitu e va lima tausa o fai a ke ngai tausa o mai e lima o tulang whaingatana sa whiangai pa e whianga to filau ma au patu pa por kai vao malatu ma sa e to por cabinet ya sa oro al fua sa ole manatu e to e fa manatu mai le fea lua i ole a ke piko po male al taimile na o lae katinale ia pio o le foi tuala lo mai a katinale pio ia tofilau o te leo fia i le savali atu moa mapule whaavevesi atu no na o leo lea o whaosoa le savali i fine mu ale kalesia katoliko
e o papa e mai mulu no Mo ile le. e na ia iai le finga mu Samoa. Mo ile le. Me nai le i le tangata. I. O te leto i fio o iai. Ya, le le. Wa uma. Mo ile le. Ya, fa marurua tu foi lo fiona te te sili. Ona lea na sau lungo le mori mau. Ya, e le tu mamaina foi le Maota Samoa Viiga o le Atua. Ya, tu langa lea. Ya, lea leo vai sau noa manino lava. Ia, o mea ia e. Lea e le tu la fono. Ia, e whaftai foi le tau le mori eina le tau vaitemi. Ia, a le vovo o me le vaitemi ne. Lo mori e o tau, ia, a temi. Ia, o wha uma sina mea. Lea la foi na e. Lea le metas. Ia. O le whawau peo le whainga whawai lea na sawai. I. Amata mai le wape ma le lua. Ia. E le tūlanga o le tumalolo whaulunga e kalesia. I. Ia ona le whaulunga le lai tumaloa lai e te ta. I. Ia ona tangata la leo tamana tua le mua. Na mua te tala i whainga fau lea. E o le malo whamamatu. A foi whawhea o leo leo. I. Al whaulunga la na mua ia o le kalesia na tutisi. I. O le presidente la fato ese. Tu malo le aya te ia le te inga le presidente. Ona solo le ma le tau mana tua solo le makati na le pio. I. So e bel patele le na lui te vanga. I. O lui te vanga la e le o se taitai o se kalesi. A o ia na bawala la pine tawaloa. I. O se feife awa tia tele. I. Tele o mea sa feife awa e o le mkua kele o ki ngā e whai e ko inga lea whatoanga me whapena mole kalesi. Mo ile le, mo mawina. Lewe ia na muriamu. Ia lewe so atu ia maalpati, matailenga. Whaftai fo i il malo le whionga ia whipere le whaowina peo le whenga lea. I. Apostolo. Ia vilamu. William. O ia le aki. O. I. E matua mamu ia. Ia sauninga whapene. Mo ile le. Malo. Ya. Da ta se e tu doa e sisi tu langa wa leo manino le tu langa sa a fif sile kwai. Na e o nalo a wala mai ai le fidi ma tia polo. Le ta se e tu doa le na e sa no le tu langa sa i tono le au la kapi. Ya mai tato o la se va ai o lo fionga le steno la kapi. Ala sfa fonga tu le tu nu ile. Lo va ai tama o seki wa le na la to lami ya tonga. A le lami fiki ya pangila so sila sila ya i faare. Kama ka alo lo fionga te sili. O le la au lea na ta alo matonga. I. E leo le manu Samoa. E leo le mansa mo ya. O le tatou au le titi o le Le ei. o la tama fo i la loi fo le o le lua suta usanga. I. Alo no wenga le se talonga e le valtonga ma manu Samoa. I. Al ka alonga fa ka winga le fa ko fa. Le kwa fai. Ya. Ya. Le. Ah. Seki ka ko au. Le ala ka se mai la ile.
tūlanga le se le waa le o kapisa i lunga le penga whailangi lo whionga kai siti. Ia, o le anga sau moa le whionga le kamai kai pane mia. O le a whinga le o le omanga whao aku le loia siti. Ia, lam kai mo le loia siti. Le se mea mwhain koe whai lo waru le waa. Ai leo wha pia mai o kangaka whainga renga. Ia, la sanguanga lo whionga le kai siti. Ngal wharango longa o kua mākou. Wai kangaka whainga renga. Wai kangaka whainga renga. Ia. O te whakitai ia. I. O leo admit ia e pale mia. E le vaa lea na sau. Sol fa sol tu la fono. I. E le kasi la le vaa. E lua vaa. I. O le si vaa le vaa sainga. La le kaura e kuai le paka. Ngā le whio e solo ai o senga o kumu e le paka. E te tau o na tilo e le malo. I. O te whaktai ala. A lea ua tātino mai le pale pia. Sa. A le vaa len sau tuile sau fasol tu la fon. I. Ai e tau ai ma walo fo i mo me wai a le si moso oi. I. E vave kele le alu wai a le si moso oi. E a fiai min sky kokop. Oh, shoot. O la ku ai ku min sky kokop. I. O la le me la fengar we mai fai. O min sky ya ka fa malolo. Malia lava. Ale kurang sa nga ka mo fai. I. E ka mai ka fa ngo moria. Kau ngambo dia. Ale tulanga la wae. Na mai yuka. I. Pa pe nga foi mo la ave ku e kwai li pak. Oh. O le fisi a fai la o ma o ngi kanga pauka o mai nga o mai. I. E se sila la ile kau kia le mea. Oh, shoot. Ko au mai ai mangi a perna. Oh, O e ai mua la makia i leo la kako leo. I. Au kako lo le. O leo le a mai me ka whakai leo pe a whala mela. I. E te tau on la whaisi so suenga. Ai leo le kua i whaulurunga. A whai o a fies whaulurunga. Waka kaunga moria. Malia lava. Le turanga na taun whai ai paule me le makua aru le akol por peole. Wai mos oi. I. E kolu minska ma. O le foi mangingo minska. Oi, John. Oh, shoot. Au ke le fika ukala iai. Se i wha maungia mumu mai. Malia lava. Lau whionga kai siti. O le sa no la uli lunga nanga pokalame ma le fina le so le pule lunga TV e whakasai pe pora stofi e pole closum. Le sa no fa pe ya o vanga nga o olo nga famale ma va. Ya o le sa no ya le mistau fanga faiva an mato ilo. O le mistau fanga faiva, ma le mistau o va. O la konga e kakaunga mai fai mai se fama kalanga le atunu. Ya le ua fa lava le kamai kai palmia se ke mua. Ya wa ka uai e loia sidi. Me loia sidi le se men fai koe fai lo walu le va. Ya paul men fai nga fai. O le vainga le nga le la konga e kaunga pe nga sa ngolo fiona ke sidi. Ka se e aku de kako. A pai e ku fa panga no pel mele. I. E kupupea ma kupupea. Malia lava. O le kua inga fo i le pale mio kang whaingaru. E le fa peo la absolva il pale mia ma le tukanga lea. I. E le fa peo o le a sawa il pale mia. E a fai o lai lo il pale mio kang whaingaru. Fai susu ema kang whaingaru ia. Malia lava. Ai le nga lafo le upu nga fofo lea.
Mo ine de. A whai o kanga whenga luenga. Whai si so suenga. Langa maku ia le vai mai whaf. I oi. Ai mai so le iai le Transnational Crime Unit i Samoa. La ko ke Felipo kia i le vā. I le vā o kako kanga luenga leo malanga kai whale. Ma isi fo i malo le Pasifika. Au ke le ku ufile muinga le melea. Malia lava. Mo ine de. Kau ang whaiso suenga leo i ma whamalolongi whaururunga mkanga luenga. O le o le melea. E kau kalai ruru mkanga luenga lea. Po o feo i elsa. Po o lakou, po o munska. Malia A lava. whawau e pepe. E le koe manu le kungu nge. Malia. Madia da. Ya, pio re ka uanga o sim ka upunga. E de koe maru ka koa kungu. Ya, pia whapeo se tūlanga na. Se me o leo mai leo e whai masi whamakaranga leo kungu. Whapea mako ia ai o kamai e mua mai leo se masi whamakaranga leo mua mai kamai kai parimia. O le whesiri la lau whionga kai siri. A mau e whangai mea a ke o mau whese minska. O la whainga o le parimia kūlanga leo. O kau lor mele kupui fiki. E ngā kulai mai le malofo. La ua su e uma le malofiki ma ua molia le palemia. Ma le miniskale nga vaia mea kau kupe. Ua molia le sori kulafongo ma le pulipuli kuku. Malia lava. E lango ka ua meia, e le mukai i meia. Madia da. E o ia ele malo se si fenga malo. E su uma meia. Ma mori ai, la kouia nga whaia meia e nga ngā. Malia. Maro da. Ya, o le kulanga ngā e leo whaafonga le maru leo tunu. Ya, e le umai i mka upu lea. O ngā le karuai, wa kele mea, wa kele e nuesko siri. Wa kele ia mea o lo tutupu mai. Ya, e whaafikai kele lawa leo whionga kai siri. O lea lawa e maua mai nei whamatalanga, maua le toa while mu. Ya, mese le tau whaasele, mawhakia ai mako ngei. E whaafere kūlanga lea, le sala fo ingare le whaasala i le kako i ngā wako e whaafo i kako vālele. Wako kongi le sala ngā a le whaapeo whaasala i ngā kako ia wako e sui. E le mawhaia kako i loa. Mea ngā wakau ngā whaalau lo mai. O while me wo i ngā mea. Kako me manga. I le mawhainga omi whangi o le ale. Malia. E koe runga uma mea ngei lumanga. E ko kusala ma le makupe ia le ngā le saua le kara kupe karua lima sana wafe le whape fuafua mo e sailia su e kusi finga le whapikoa lava poani mea. O mo me se kari ngā mea ua mo se mo lia ngā su e ngā pol meri yo iai. O le mtapuna e tawai le ia ngā luenga lai lo whatino e komiti o palmena e mesa komiti o tupe. Me tonu na e anga i evusini a komiti. Me tua i lo patino ai. Ia le sao mea e whatino i tutono mtanga luan. Tasina mea ia manatua i teimi uma. E minista alo o sa whaine.
E lea se mea lilo. Malia lava. Lea se mea ke whaia e lilo. I. E ata mia e maua o e kulma. Mo i nei. Malo. Ia. O le. E maua le luka ma maua. I. Lea wa whafonga ka kou. Ia. E le umai I mea ngei. O le alama e alu le whasoronga. Le fumo umanga ka kou karangoinga ia. Ia le ke leo mea I o whamsingonga lo whapukupuku ngei e ningi kāri. Ia le wasau ngole whionga le kai siri. Ka kou msa. Ia, o se mga kufo I o lea whukua mo meilo whongkanga I o le kako au mang Samoa. Ia e longo mo so a so malo longo wha lave ke le atatanua te sa. Ai ai sisi makau pake mga ake sauai o lo ke le lava na pangora whionga te kai siri. Ia ale ai, ia wha mai a mea lo whionga se saunganga moni moni o ka mawai ai. A kusa malo whingar. E o le... Nai maua mai pē le nganga. O mātou. Ia. O le mātou angalo. Whai tuanga. O le whataltala noa. Ma langa ma tā upu tau ni silisila I el malo. Malia lava. E le te nganga. E ta sia le nganga. E langa ma tā upu tau silisila I el malo. Maria da. A wai kasi ia le mea nga I el ato tasi fo. Kusa le le ia ma le pia le fo I mātou te anga I ai. Maria da. O le manu lau ti. Ia pa ngā te tau. Ma pui tupe ma seta al malo. Mo le atina e na o le tatu atu. Malia lava. Maria da. Ia ma fo ia e whawhita auri. O whengai mo tatu tangata. A whai ali ali mai ua le whanga te tau. O le sinela sanga taun whai. Lai ai au lape taun whai. Maria da. Le ngā toa lai le o se wawai vale. Maria. Ma le ai maue matu tau talanga ia vale. Matu te whamanatu pe il malo. Me taun whai. Maria da. Le ngā whale taun il malo. A whai ngā umaka ku whangau. Malia lava. La tau fwoi e o lo o teu pēa I lo lato loto le hate leita I le HRPP o na o tali tonuina li poti tau whasewa vatu. Mo ine ne. Tasi ai matou whatuanga. Lele mai Samoa te sau te matau. Malia lava. Mea kutuna. Ma le mawalunga o le mea wo I eila tunu. Mea ia matou te nau iai. Ia whatu mau pa ia whao popo pēa. Ia le ati na o Samoa lumana. Mo ine ne. Ia le tūlanga le oi oi a I maranga le rui whatas. Ma so loia ai le whai mea whapito. Maria da. Ma le wheitangai oso. Mātou tamu whai ina ia soloia nāu inga leang. Maria da. A toi whako I Samoa. E le tūlanga o le ngalu rui whatas. Maria da. Whai ua tuela upu nei pō manu e tele le. Ia le tau porkalame. O te whamaloa te whoi. Tai da. O na pauleo le awala. E mawhai ai o na whangu I tātou malo. Ia se ia mai winga ia ino sia e so se atu nuu o mafia fiai. Tanto nunga whakeru siano. Mo. O le whai mea tomo. Malave ese o le whai mea whapitu. Maria da. Ia manu e tele ne fiafi.
Soifua ia mai Taifo manuia. whawhonwhonga mai e tātou proklame nei po soifua mai manuia. Soifua ia. Whionga te sit. Iwa minute. Iwa minute wa te ai nei le tulai ono i sini au se tālia. Tātou pokalame nā mali a whionga tai sili. Mori wha malo, wha aftai fo il mafuta mai, de mamanu sa tātou watunuu. Ai mai, ia mai se pese nai mori atoa i lo whaanga. Whionga tai sili, wha pia fo i le whalitua, ma le no wha alo. Ia ai mai se opa anga uma le Maota Samoa vi ingo le atua, ma le wha sausaunga le nei tūla o le fiafi. Ka mota walia, lai se nei nei Australia, le tamali i Samoa i atupa i o le vaililingi mau mo nanu. Na te fausia farisa mo tapua inga i le atua. Hol te tele mo sa ilinga seleni. Ai tua fo iai e ka le sia ma fioanga. Pea o mai taimi o whaintapo o aso fia fo. Fausia o so Maota malawa. Toi whaatele ina o lo Maota o lo iai nei. Mo nisi suinga o le sila. Na te fausia ina fo i fale whaupopo po Granny Flat. Pea fai o iai se lao lo whanua. Te lela na fesoasoani na te siaki ina ai. Se Maota fou o loo fuafua ina i te whaatawina. Po le lei ato atoa lea fale mo oe. Aua ne i whaasese ina oe i le ila mai o le vali. Ai o loo tele mea te tau o na whaale lei o lea fale. Tamali i Samoa. Te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa. E iei fo ile au nanga le whaletua i a Marina. Mo le tusina o le ata o le manumalu. Tapua ia po hol ia a o lo Maota fo i malawa. Te le tautinga ina toi sa ili se tusiata. Maua uma le au nanga tupa i o le vaililingi mau mo ananu. Ma le whaletua i a Marina. I le taungata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa. Sosoani tupa i o le vaililingi mau mo ananu. E tusile o ko o fale i Samoa. Pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga. Na o nā luane lava o le kāmuta Samoa, whapipi i loa awa o tātia, tōtonga umo le ngā luenga. Le aise uruti ngā wafa o ngā Samoa, le se leni o ngā luenga, mō whaalawe lave, i oe. Po whea lava e te alala ai, Australia po New Zealand foi, wala autupa i o le vaililingi mau mo nanu, telefoni o wha, tasi valu, wha o lua, o wha, tasi valu, wha o lua mo nisi wha matalanga.
Sulmane ono minute ua te ai nei nei tūlai. E ono I sini au se tālia. Ma lo lava le ono sa I le mamano so tātou watu no. Ia, lea ua mai atu fo I whaataltala noang. E le ku mama inga lava le tātou pokalame le vaalea. Whaafitai fo I le fionga tai siri na te leo tu mama ina fo I le vaalea. Po ai e ana le pule le ana avatu ai nei vai. Ia nga avakuala se pomue. E ngoko ai sa vai ia wale se sa vai karo fai ia sa vai. Talu ai le wa mafuta mai ia le fitalenga ia molio ia po le fionga fo I le fai pisinisi Samoa se tatou watu no ia e olo tautuaina fo I le tatou watu no. E ala le whaakaunga o ka avale la popo avu ia pe ai fia moa sau ta avale so safa pena ia awa Samoa ma. Me se fo I nei Australia I me o lo tatou so soifua mo tō walala mpapa awai. Le nganga whaaloalo lai, whawhiloa I lau whitalainga mori o. Ma lo lava le soifua manuia. Ma lo fo I le folau. Ma lo fo I le tautua atu nuu. I ai me se fo I o le nei aso pa I o le alima. Tiu te sawhianga iai. Ma lo soifua tole a fua. Ia, me se foi lau sunga I nuu, ia. Tai lava. E lua sa se lua. Ma lo le soifua manuia, ma le ange mafo I le nei tu la le sa maua tatou. Taimi tatou te whasoa ai le nei foi tu la, ma lo le po I le tau atai. Iu te ma ngaluenga sa whenga iai, nei vai aso I ngaluenga, me se foi o tatou iu te whale ainga, whale kalesia. Moi. Ia, tatou ia le alofa mananga le leo le atua o maua la. tatou te toi tatal no ai foi. Ia, maroso I foto le fo. Maroso I fo malange ma tulanga ia finale modio ia tatou na vai whapena ia mawala vanoa ia lo fia whafonga fo le malu le tunu. E le tu mama inga fo I le lava yaso e wha maru lua tu fo I la ufionga le di fai business ia o fitau ia leo o mai le teimi la fionga te siri ia ele uma len fa matala tam taufu ia ale le wo uma no fa matala ia nisi vaenga sa tume ia o que le ropo sa ongi me go fa makala ilu ia ai unia ia pe ele sa no anga tato am ia ele vai ai fa tu mai pe mo dio ele wo fa matala ina foi le tu langa na o ia ile ta fa tanoanga ia ma le tūlanga foi. E le toi vili atu la le sunga ia pulotu I lau whionga le di fai pisnisi ne vai aso? Ia, toi foi le toi mose so ta inga ma le sunga ia pulotu. Ia, fai kosi pisi ne vai aso ia ele toi mose so ta inga ma le sunga le ia pulotu. Malo, whaftai ia leua maua I ruma o le fo sila le mamaru le tunu I li siti ia matulanga pe no whamataraina le tunu, te o se sa whamataraina morio. O le na o whamataraina le mamaru le tunu, ia atulanga fo ia I le sanuanga pena le whionga tustala. To le foa te chawe matamata le tulanga le pena ia le lana no matamata ai. Le na mato il tato pokalami le whalau to e tali atu e sunga ia puro, tu lewo umono matamata. Ma le la ua whai e fo il tata whatatuanga. Ia le pe ta iwo le tali mai le whionga tustala morio. Ia I le manatu mawalunga la vaia. Ia ua vaenga mua na. A tono whatatali ia pulotu le vaenga longa lua. Po le aso tautua na whai de atunu. A ne mato te loan leima ainu u sa tatu whatatanua. Na e tau ai se au whai tupe e ke koko ngia I tax I o Samoa. Ia waia ta vale ia ta vea. Yo ta vale ave Samoa wa fo ia ta vale nei tangata whatau nei lo whionga lo o nanga foi se tasina o nanga lo whero talenga morio. Ia se ta ua se tupe te le lava e finale o lo sao foi na le maro. Ia e mana ia si e tanga se I whamatala le lei mai. Po le a le tautua le fsidi le sunga ia pulotu whamon Malo whaftai to le fo mo le whafsi. Se ase alava o tala no tulang whapea o no tulang te whapsisi e a fo. O te musu fo e a fo. Wha lau loa I tulang whapea o no tulang whapsisi. It's confidential tulang whapea na.
Ai talu ai ono tūlanga le pe o le fesilingi e pulotu le tūlanga le. O le memo mua ni to le fo. Me whawhonga ko Samoa. Tangata nei le li le pulotu ma le si a Atua le si pa ai vale le loi ade le fai melana. Please. Ola fesilia o ke ngofo mo fesi. Kalunga maka mai mea le fast. Mai le amatanga. Au te ria wese fo yo no tūlanga men tu. Bo mo fono fam talanga ma fo anga na lai on le tūlanga mo ina ia sunga te fono ia la. Ia mai se fo vai fa fa. Talu mai le amatanga no amatamanga. Te leiva ai nei tangata I tō. O leo tau no mo moi mea al fast. O te lei lopo le ase la tō tau tua. Pena alu se la tō tā la. I tō tonu al fast. Ngā rira. Au leo ai. Ma leo por kalami. Ang tau tia leo ai. Au te fasilingia. Te leiva ai. Te lei lopo le ase la tō mea na fai tō tonu al fast. Te taimi na fai ai. Ma nei mo so ngā tupe na fai. O le tau tala toa uia o te tau tala ona matua te lela o soswani na whaitonu. O te lau whapea atua sesi lau tu langa pe te whea. Le whapea nalo tangata. O ala nau tau tala I mea. Ono le fasilingia leo lau tau tua. Leo fasilingia. Le lau fasilia tui le sunga lea pulotu. Tau mai. Pe fia sanga tupe na avi tono le fast. Wa leo te whatu o te leiva ai. Tasi lava taimina tamai. Taimina wana vai le mea na whaitai. Nalo ratua mungo ngakulanga kamai mea whaile koia. Penga se lau ka la pe lima su ka la koia. Le siari le vai akula swafa vai akula fa foga ngamela le la loi ele le pofia ele no po ame ani kanga kan fai como fast ore se kau kala mai la kanga ka pa fai ngai sanga me ngala sanga ma anga la fo le ko mai so nga nga ko le lo malua na o le si me ato le fo tu langa le o le fesilingi o tau tua le atunu ma tau tua nei Australia Ola wia tu tilo le pokalame le li, se le le pulut. Ai se pokalame la tam fai. Su ai san tupe ola. Ola wia na vai ai. Ola te vai tu lai fa tau mai fang sea e po ana me na fang lang moanga ngai fa tau mai lum no langa. Pe fa tau mai lum langa show mai mai lang fang sea Ya tu lang hola na na so soni ai. Ava tu la so soni ona tu lang. O te lang ona la. Elan fai lang pokalame. O se me vele la tau so se tupe ola. Le se senga le maoi wa oi ia na te whainga ruenga lava oi ia mwhaila ruenga ruenga leo whai alu por kalame su eni au tupi. O le si whalari le lalo Adelaide o te leo mamalama o te amao te le mamalama plame e pala le wingo por kalame ni tangata so. Wa le ise wingo ia tau su ele o nisi o lunga lako por kalame. Ma kau su engi sponsors wa tulanga la le peo no whai atu. Le sa ave ilap so soani ia. Ta ave ilap so soani. Ave ile tupi. Ai sau toi fai mre tala pe pelo te le. Fa me wo fiu tu tuli le ia le tupi. Ole po tua mata o tia ni tangata le pe pelo le ma fo fauto le fo. Pe la tulanga le silingia tau tua ia. Tala no mai la po le a se tau tua o fai Samoa. Po le a la san tau tua pe fia sanga la fonga. O le a sana tupi o totongi. Le wari umaya. Tangata le pulotu malisia ni le lo. Fia ni tupi o totongi Samoa. Wa pa wan mele fer kau faleanga su e mangi me faleanga kangaka tangata lo tau tua mo le tunu o la fotu pe Samoa o lo tongi le nga fonga I Samoa yu te ma tulanga tau la fonga me tau business ia e le tau silingia tulanga le o te le tau ua fo o le fa tau atu se tau fai ale matua te le la por tupe I lo sao I tulanga ia tau yu te ma la fonga I Samoa to le fo masalo wa o valunga miliona le lima tau sanga tau vai ia ele no fai ele fa pena so tala so tam fai le vivi I mstro va pe ono le tau tala ono le fisilingia le o le rile o pro alu la fisili por alam tau tu no fai tono fast por alam tau tu fai Samoa tiki dale ta fai o fa fonga male sunga le pro man fa la va telefo mando ia eu fa fonga le maro le tunu monio ia la to mai le sa fai tala I le tustala ya penania pulut ia na wata ua to e fam tala to le fiona fai business ia molio ia vai pe fia sau sene na tong ia wa o te no foi molio to telefone tustusi le ia no nganga kongi se de ngi fast ai o le mai ngai kukuafi mai nunga ma fai mai fam tala ai no nganga o ngai o de si dava nga fai ya le o ele sa sidin da tele la wa ya ale wa
fina le wa toi se ina la foi ba nga me se foi le fionga le te fona la le tele foi lo wanga le mo tau tua ya pe wa tau maina la fina e tantonua a eita e te tau langa e te tau na sao ni fam tananga tanga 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 tarapel ya o me sili le o mamnama le tununa ia taro si o nunga le milionga tau tua pro tu wale masan pone vai aso su mai foi la fionga tu stala va Tala no matangata lai fai tau tu Samoa. Le no fe. Por ala tau tu na fai fast. Ala por ala tau tu fai Samoa. Vai se fa sala lungo langa mele fai infa ka un fam se lungo le afu. Lungo lang pokalang. Ele se kau kuan me ngai le ku. Fai por ala la fonga le ko kongi Samoa. Ai ora sau pe e kau fam singo mai mo tu lang pa pena. Le se vela tu lang to le fo. Ola wa vai. To tele tangata ye fe solo lungo le social media tangata ne o fast le fai nei ai longa na ia ngia nga ni tangata I tono fast to te fisi ni po ani la to tu fai po foi na to tu fai Samoa pe foi na o le sipo kalame le sang mai la loi Adelaide le ile se vai atu la pa pare matua am ti tasi ala ti lo tu ye to le fo tangata ale matua o fa no la va ti tasi la va ai le se lu mana o tangata te vai le se lu mana lo atu la vai le vai tu metua e tasi ala vai falling on tanga e lo tanga ole winga la fam tanga to le fo e te lo atu la vai lana teu malana tan te funga la au malanga malanga poki le tu mai tua ke vai kwal ke fola au se ke fola au e kai mes pa fongo vai ke vai for ka poki le ku mai ku e pes ka poki vai le mai salvation ai alo e fai São Paulo kalami ma kwa fai ela fa wanga na leo sole e la o lo ma kwa au ki se vai aku la fo fa fonga na se tato no se bo pese fonga o se tama ta il fonga le sole na lo ta lo fai ni tangata to le fo ia na watu le tala pe pelo e vile te lo le pe bo pese fai nga so nga tala le mele fai e ko kalami le le mai Maota ana alu tau si lelo na inga masu esanga luenga masu esan tupe ilanga mela fai al mela fai nga kau fale al mela fai masu e kala solo mai le kala pepelo mai le tal pepelo ala fa tuanga le so si peatu anu so le san kupe anu kau si longa inga anu fai so nga I Samoa ai le vai a por fa fonga pis so fa u fai la mele a nga pe ai se me no ai fai por kala me ali to le fo fai fale lei fai fale se me fai le se me te lo fai ava pe te fa fonga mai ai se me so se me ofisa po se me no fole ai ma fai lan po kala mi la me le atia fai no so sonia tu ai se me fai le lan po kala mi a oni tangata to le fo ta se ala te vai ele I lu manga e no ai no fo e vai tu male pe lepe fale no fo ale pisa le Samoa iso ole tele tau fale anga male ele o ango mai la uli mai fast ai ma se si o fai nga malo ango mai la uli I know that very well no anga mai la matanga ele o la pisi solo la tu fa o pe e so ele que se la tu tupe ele foi mo se tupe mo mai la tu me fai na tau fale anga lava me le fai tu lang le to le fo tati fa no ni tangata te lo la plan me ringa fai nei to inga po kala me fa pene ma tu lang na sunga le pulotu le pulotu te le lava le te se on fam te langa le na la fo me nunga lang po kala ai le pa fai fa fo ma sunga ya pulotu tu lo me le pepelo e sa te le la so soani atu ana ia ma lang po kala me ale fo no so soani tu langa le fa li unga me na batu fo senga luenga mo stupi asa ku te pelo te pelo fa me ona ia o tangata o uma ona resitala ina te tonu Australia ile meta o fa li u interpreter ale o mo I fonatala e le ona ia o tangata fa li u o uma na resitala ina te tonu Australia ia ale o uma tong el tupe pera tu langa le to le fo ia e mo wala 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 ia fiu la vai o ai mo Longo winga le te tu dia nga upu funa te meti ole fili ar kamar mau
Wa sila mai le. Ngalo talo telefon. O sila mai le keu le. E kai kukusa mai le keu le ke vai ku. O le keu le. O le keu nga sa ngia le a fina le tamaita ya tim o fele Lua tim. Dua tim mo malo. Ya o de e fai do le lotu de Maota Samoa Viiga le Atua. Ia le ti na na me alofa na e sa me teu. Ia le te sa no me le tusa. Ola vai ple teu ngali telefon. O le teu o ka fale lei mai se fale fungala au po se florist. O le keu le ke vai po keu le le lo ke vai ple plastic fale lo me langa kai me pa fungo. Mai ai ti pa fungo ki ale wa mai makeu. Ko ki foi ale mo se akal nge ya fi morio. Longa vinga mo omanga o mai IT o fongoki ale wa. Ona fa fai por kala me mo fai fale le su ele studio fai ya me le fai sa na le o mai ku mai kapu ya le vai ku me sa me am ki me ra boti oi da por kala me ya sa fai no bo ngam fai mai maru le yo kala no po la boti ia so ngale o e o boti sia ri America sa ele ai mangi kusi fa sa la la o mi ka ngaka mo ya mo me fa le ka losi ole mo fiola ole si tu langa na mo le me o fiola mo la uia ti tilo na ia ele ia se me lo le fo na uma fa na palo ka ma lo ya la yo ma fai nei me ma fai tau fa le na ma fai le ya ka kiri no eu foi kulanga ka wa o ma ka kiri fa ya ko skula va le va peka fa mo o le level o nga tangata nei o le matua fai lava si lo fai kulinga ma tala ma upula sa wi mutu tau fa le fai tala pe pelo su ele tala fa tupu fa le ai le tangata ya e fi wa e o mo e lava kai me mo ai to le fo mo ele dei yo ya o te le fai as fam tananga danga le ai e mate ivi ma le li ya la foi na te la fa long ma ya ta foi o la balonga mi o le fai aru kipi video ya o ngala ku le merkau kalanga le ku merkau kalanga le vai lo foi de pu fina le fai pesi ka le dua ko ki ka mu ya kipi me le video le fai mai o le mangako ka ngaka ngi o ka ko we ka waso ko fai pe le ka ke vai foi ngai me le kupu mai ko ngar ka ko maru o le fionga le kai silia takta tu de epa o lang fo mai o le fo mai o tu la fono le mana lama le ya le fionga le te sili le tu lango le vai la o avia au te ri fa la lo fionga le fai business au ke fai mo video ka le sia finale ke do le fai uma me uma ya o la wa le hopis no fai mai ya che ke mi umi kere okay mangava me o sa fai le po a ko fai ya unga venga ya okay lo le ya me ya au vai ya kui me ya fai ni tangata o le pisala se ma o pe no ma fam snonga ina wa le fa mata lai fai ngo me ya me la ya tau fa pe o la ko ya ai ma fai ngala ko fa vale a ma sa mo se ele le ya le pepelo mai fuinga le agora pepelo mai meu video la ngale sa fa ya tole fo o wala no ai tole fo ele e fai no meu video e esse lo fai no se video fuinga le pc aka fuinga le poi me o ka fa fuinga le esse lo fai no meu video le tua lei matangat mela dia deu so dia wala mele fai nei fele video waru mele deu riskamaro ia maki maka uma kulava esha mele aduaia i famatalanga esha mele ia walaki o matou yo tangata mamama molio mana o matangata la to te loa ia la na vai fai pea ia mata ia na o ia ina langona fui nai na ngale musu ele nganga le di melalia tatou ia le ia ile malama ia tole foa ia o sa se ia se temi ia o lisia di ide fa salau le se o to le di fa salau le i Amerika o tangata ia wa te loa ia sa fa mengel ka le
Ane mo mana mawaina ia whamatala. Ska mai pōkua e ngofu ni ka ngaka. E whai mai ngai whasalanga pe o le ngofu mai lunga le. O le lunga le larorangi whingati. Ma whai mai le ilanga whaamara mama kau whasele tunu. Ia la wai sau no tonu nawa i rau whionga mulio. Ono o tūlanga ne o la wari i e whi whasalanga. Le rira le New Zealand ngoi a sabea mana po karamera ka ngo awa. Ia le le wa umalena. Whai mana mi o le mea lea o le tautala nei tangata mātua e whaaleanga ai nu. Whaaleanga ai to le foa. Whaaleanga wa mea o le ngari. E no mana tangata ni o tātua tangata malamalama furi tū la fon. A whai sa vea finale amulio. A whai whafonga me sa vea ta whatanua. A whai na e laku whai mei IT o ka ngaka o mali o ka meki o mali riu. Ke ofo. Ke ofo mulio. Ai asa fa fai mengi. Pengi angetu. Melania. Sa manato te le fia o ia ilanga mo lapis. Ai wa va etu. Sole. Wa pei vinga le. Ya le la le wo famtalanga tu. Ma le ri la le America se kemi. O wo ku ye. Le ri de faftai. Te muso ta uia. Tu le palanga tu le pa ese la. La fa alo le sua fa tu le pa. Le ri de faftai. Faftai te re ta ua fo ile sua fa long fa u langa o se lo lo fai i le fai ai ta pele sunga fa tai lo si da fia ma nei o fa sal vale ma nei fa sal vale le ri le fai mel po kala me fa sal vale ia o winga nga fa sal vale a finale morio ngo fo ale vale ia le se me su ka mo inga ka fa long ia tu langa na ai fa tai tele a morio le wa ta o tu langa le la ta se e tu lisi vanga le fa fe tanga ta nei e o wa o forma ta langa lo vanga le wo ka o ai sa ma drugs ma me fa pena ale fai mai lungo po kala mera al sunga ya pulotu mau fa ta langa e fina le fai mai ya oi ya ai sa tau le tu stala na tam fai ese me ye le fa mau ya o lona tu o yo me ye lunga e ona masa no mia ai na se sa no anga lo fionga al fai business por of talenga foi modio ai o tele Italia tu le silile to le foto langa le na go eta o le sunga le ya sabea New Zealand e mo i lava la tu langa foi po la i vai vainga foi pontu langa o me foi sa tu ai a te au ia Paula valeu tangata fasala lau le te tonu fasala oli fasala umai sa te lelo na o ngai tonu fast mo te losa sa te lele le anga o sabe tu la mai foi maftanga New Zealand time for io o afu o fai me ale fast ia sa ia furu na sa ton tongi langa ma o te lo montinola po to ia le se o la fawa le te fitalai ma tolia la o le anga le te tara no ai o le anga tau tupe o le anga la mo me o le fa talanga o tara pepelo o te le yo ya tu la mo dia le fa sta ya pela tu langa na i mea ia to le fole tal no tuai a isi uma wali e matuale ai ma se si o te lo ai le ai ma se si na ese tai au pena faise me tono le fast e o fole le America ia e te lo tu lava i tala nei tangata i tangata nei pe le America ma si por kalame le wa sa mai mo lo tai mi titilo a titilo nei pe por kalame le fai medele ta se rata vai tuile ia te lo tu lava tau tala ia te fa longa fai mai wifi ia ngal paula ngal me mo on fai mai wifi o fa ka ma ko le ia paula la fai fa fonga mai le usolia alwe to mai sana dictionary dictionary fai tau le fa le onga e mata ngasta ngata tau tala mai ia la fai mai tau e mo tamiti e lo tu lava ia pesa ngata form 2 le onga nei tangata ia pe fo le li America kama ia pe ngaka form 3 vele ia pe ngala ku se malanga vai o wa ku overstay ai o ia ke le lo plan mela tu e pe pa o manga me o mo ko ka kia alfa ali mena le o manga ku mal ka fa le anga o le ma ku afia poko la vaso alfa city pesa o ngai pesa o mai ai pesa final wenga ele me fai no e tau tala se mea e tau e tau tala i launga wenga sa fai o i e back up mai ia o e ia upu ia lafa
Ai tūranga nā tō le fōa, mai mau taimi nei tangata. Pau lava lau ia vai ai, o ni tangata e leingi lumanai, leingi whaasi momana. E wa whala le fasili le wa e whapsili ngia o tūranga le i mei o whala o whasai, peo tua ingai. O le matua i o whānua noa lava tō le fōa. Tasi lava lau tali tangata nei. O le mona mea ta o le loto ua tumu leanga. O mea o loto ua pala. Wai whapena lava tātou Samoa. E vai me lo le Samoa, o le leile Samoa, tamu whailua sue, whai mei o drugs wā mā, mea na. E tamu whaila vai sue se mea tamu whai e tua i lalo le stangata. A le pālangi, ma le saina. A vai e tu lawa i lunga. E lua tufo i tue promote i luna ma tu i lunga. A tātou Samoa. E vai e lawa le leile tangata tamu whaila lai e whaatuku se tala. E whaaleanga ai le tamu whai ngā lista ngata. E le se mea le leile mea. Ora tale to le fōa. O le matua pe pelo nei whamtalanga. Pe pelo, ma pe pelo. E le boi nei whamtalanga. O tangata ua tumu lava le loto le anga, ma le tau whaaleanga. Ia, lea rei whai nei mea. E o tale le to le fōa. Mano, ia o te loa lea ua oma ia maenga ia dua sa tau whaila mo tau pule le sunga ia purotu. Ia lea nau e sa unoa i tu sa fōi i o tūlanga i le miliona, ia pe afu atu le se leni walu i whaingo mene e wha pine eilo tau tua e ala wha pisinisi, ia le tō ngingo la fonga, ma le avenga o, ia, tu atu ni ewa noa le sunga ia purotu. Ia e whamatala mai fōsana tau tua po le rupe teo whamatala mai o watu runga, ni umena. Ia e tato wo fo de lisi le wo fuina le ia mai lunga ia risiki o tau tua, wa matolia e whai ama mai tato me whamaunia ia tūlanga lea wau lau a fionga foi. Ia, pe ia lau si le fia le atunu lau fionga fai business. Ia, o tā vale le na watu stadia le fionga foi le mista ia olo. Ia, o tā vale foi sa tapena atu foi nei au se tādia i tūlanga lo e tau tuai. Ia, lai lau te mafofau. Ia, karusia, ni ki e ua kako kalongo foi ngale la foi ngon me ngai no. O fai kau fua moa, le fua moa. Ia ke ka ko skula nga fapenga ai ku nge va yaso mulio la ufionga fa business ko mo furka vango verso sei fonga fo ye la ko ke fa longo de wa e di show va nga la ke va ye la fa longo la no de finale yo ke o ke fa ngol au le final la te va ye tu tono de por kalame le sunga pulot la te man na mai to tele o tangata la ye ai tanganga fifia me nganga faftai ia tu level ngua se I tani mai foi sunga ia pulotu ai agora vai aso le tani mai pulotu ia la fe ero finanga munyo pa uma se mea le uma nama le tunu ia ele anga son talafo fam talanga ia nanga le foi fa funga na ia wainga a me se foi e o lo fa penana mo ma buina o ngalvenga le munyo to ne ma no pe se mette fiftala ai ia ma so fa ma vanga le tunu ia ta to fly for vai aso le pa tai mo lo avanoa wa tuina mai ta to ta noa I tu sa foi matulanga wa sa no mai foi la sunga for tu stala ia pulotu ia tia lunga ta to pokalame ia malo fa tai to le fo mo ta to fa so fo ne fiafi ia te tau lava ona fa manino vaenga ia pe yo ene na e fa fsi ia tu langa fo ia sa no sunga le pulotu ele da mano to Italia tu ia fa manino le e wai o meio teilo ia na le kaval mele na bot ele matua tele lava isi me ia tanga eu so ta I mai fo I me fo na tup ai pe no fa atu fa tai mo leva no ne fiafi o le fa manino tu me ai le fo pe fa eu fa fonga ma sunga le aplotu ia sa wai ma sa fa mi santana ma sa fa tu ese mele ona pelo ina ia ule tulanga le fa li no me ia fa mai ona ia o tangata wa uma ona le stalaina ma te tongi ele tupi o le foi lai lo ia wa me ia e te le lava no na fianga I tono tu la fono wa tu sa le ona ia pelo ia le lo ia ma tu la fono e fa pe ona ia stanga le stala ai nei tu la to le fo ia a tono fa fo ma sunga lotu ia ai ai se me o se po ia sa utani mai pa pe o le tu vanga le ale ai ia ta tia lo I a o to tano mai me ia wa le wo fisilia tali me pula la tu an fai tono fast
ta o mai pe fi sau tu pe pala lo men fai fast ta o mai pala lo tu fai Samoa e pe tu langa le telefone e fa tai tele mo tu fa so ne fiafi pa manuia le Atua fai fu mo tiu te o le lua po kalame tu ne fiafi sunga an u me se fo lo fionga ia tato au ia tai au le lo famlanga le Atua ia pa manuia tele le tu inga luenga mo tiu te foi mo fai fo to nei po ia me se uma luen fai ne vai aso fa so fu ia mo ia manuia Soifua ia mo lio. Ia, tātou pokalame nā ma le sunga le fionga le whaipisinisi ia le talainga ia mo lio o Andrew ia tu sa fo i ma mea fo i pena tua i nai fo i ia na fionga le li whaipisinisi tau tua ina sio tātou atunu una tangati le mamalu Samoa. Ia e momoli atu fo ia lo whaanga le sautina mo tina ia telesia se kola siti katoa whaapea fo i ailini tipa ropeti se umalo fereti funga maunga mutu ila epa fai ai pa pe fo ia sinta se umano viena tu o pe fo i mori la wo fo miti Edwards moananu na nai fa muina le ana tupu fia pe fo i tina ia lele matapula aso vale fa lava au tio inu ese Paula Pang Julia Moli Selina Arling Nahil pe fo Elisabeth Maslin Maria Akiao Sinale Burton pe fo fafangu le ala misa Susana Moas Luati Mutito fa pe fo i matau ili fa sotau se yuli fa le ula fatia lofa pe Freten fai ainua pope pe fo i pepa tapua i akene se Paulo Ioane pe fo i le tina ia anofale fa amanua i le Lovi Burgess Filipina tau ili pe fo i koleti Eloisa Samoa Haitang Roini tau etia sua pe fo i Celestina Marina Moananu pe fo i Diane fui maono tio sa fa atonu ni umata mau salafa talina patio le stawa to amatayo ono sai tu fa anatu eti maulalo ya neta motunu anita siliva peta salue Maria ulai fa pe fo ia fa aumu elive sita la uluna le vautele pe fo itu fa sina Broken Hero P Weaver tu ala Maria Playclock silulu Elia Rosita pe lua lisi amitua nai maliu mai se ulunga maliu mai se walunga e se tata mala pe fo i matafera Mota Hilton nga fo se fulu pa ulului Caroline pe fo Itania tangi lima Tina Brown sina le vaiana ia olo fa anga ia mo oto mai le sa tina olo manai ia pesele mo oto ngai le Atua hol te tele mo sa ilinga seleni ai tua fo ia e kalesia mafioanga pe o mai taimi o faintapo o aso fia fo fausio so maota malawa toi fatele ina o lo maota o lo ia nei mo nisi swing o le sila na te fausia ina fo i fale fa popo po granny flat pe a fai o ia se lao lo fanua te lela na fesosoani na te siaki nai se maota fo o lo fuafuaina e te whaatawina po le lei atoa lea fale mo oe aua ne i whaaseseina oe i le ila mai o le vali ai o lo tele mea te tau o na whaalelei o lea fale tamali i Samoa te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai tala noa i lau lava ngangana Samoa e iei fo i le au nanga le whaletua i a Marina mo le tusina o le ata o le manumalu tapua ia po hol ia a lo maota fo i malawa te le tau tinga ina te sa i se tusiata maua uma le au nanga tupa i le vaililingi mau mo nanu ma le faletua i a Marina i le tau ngata ai o le soifuanga o lo ua iai nei Samoa sosoani tupa i le vaililingi mau mo nanu e tusile o ko fale Samoa pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na totonga na ona alwane lava o le kamuta Samoa whapipi i loa awa wa taatia totonga uma le ngā luenga le aise uruti ngā wafa o ngā Samoa le se leni o ngā luenga mo whaalawe lave i oe po fea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi mala auto pa i le vaililingi mau mo nanu telefoni o fa tasi valu fa o lua o fa tasi valu
fa o lua mo nisi fa matalanga. I love you, Mom. I love you, Mom. And I always love you, Mom. Tina, Tina, ella, ualomo ualomo auna luenda, angalofa e whaamatanga ina. Mai le iwa masina, sa e tau a meari, aku e te le whawai vai. I loa lofa momi, o te tau tino atu, e le mawhai o na autotongi. Sa e tau, e mai a whei, o loku o langa ia i ulele. Loa o a oina, mai o upu ole ola, mai le tusi a ia. I au ma o, e malolo, usue e polonga pe ono whaalolo. Lo manu malo, sasa ilitina, awase manuia. No utina, whawhetai lau tau singa no wha. Lo ngapa tia ia so uma, ele whaalongo longo tina. Le atua ia whaamanuia, ia te oe lau tina. Ia whaafua loa lau soi fua, ia manuia oe tina. Au whautu wanga, le a whai mo sei, au upo le alofa, upo whai mo u ave. O le mitanga, le a olo uanganga, sa o whana lelei. O le pale aliti, na e whai mai ai, ia ola ia ke riso o ia ole matai. Na te whaapoto mai, na whaasino mai, pea uma o te manui ai. No utina, whawhetai lau tau singa no wha. Lo ngapa tia ia so uma, ele whaalongo longo tina. Le atua ia whaamanuia, ia te oe lau tina. Ia whaafua loa lau soi fua, ia manuia oe tina.
no utina whawhetai lau tau singa no wha no ngā patia ia so uma ele whaalongononga tina Mea tua ia whaamanuia Ia te oe lau tina Ia whaafuangoango so i fuma Ia manuia oe tina Ia whaafuangoango so i fuma Ia manuia oe tina Tolu minute ona tale o le tulai fitu isini au se talia. Ia o whamanuianga lavana ma lo faanga mo tina u mo tatou mafutanga ia whai e te whafofonga mai o lele i lawa tua lo suafa i o le whaasolo solo atu lava le mea ua whai sito a tele o tau ai o le a whafia lava le a fionga tapa au whaasina ia tole a fua ia e watu o lo faanga mo o tau tina tole anu ia se temi lava e ta ai le atalia mai ke le pese e paso solo mo faunga tina tatu pokalame le nganga finale whaftai le tua se pokalame tumbu i tina tama tina matua ia le nganga fo ia le ia te au sai ai o te manatua o se mori mau lea e finale i le toa tele o nai whanau ainu e tu tusa ia mato mafau nei tina ia lea lau tu si ero pese ia e tu nei i le ato seo tina ai le a nganga atua o e umalava e tu tusa la tua nganga pone e pi e pese lunga le mele o tina lea o wina fina leo o tatou aso tatou laiti ainu o le lotu o pese o mea le temi nei pe o ila na mafua i loa na manatu i pina le tusi a se pese ia tu sala pe te le tusi wa le o tangata tusi pese ai nu o le tangata fina le tapiango ta pese lotu pai ia o pese lotu a le o se tangata fina tusi ni pese ai no tusi pese le se wala fai ngo fie la i le tele o mafofonga i mai ton ia no sa le au ia te whaatino matulanga ia ma te siwa i lunga le pese ia ona mana ofina le ia ato toa pea le whaftai i tina umma lava tu tusa lato te awela na ngona lea ia le lau o mele so tina o nisi o tina ua whaina ngi le wholaunga ia le so i fua mai nai whanau sa tusa le i lato tautua nei lato mātua pera tō langa nain whaftai telefoni singa ia mai ke le mai le pese. O ta fia ia o ta fia ia te ite. O toi mana tua i fo isi o tina. Ma tina o man tatu mawhutanga pe ne tō lau. E nu, o le la vini mutaru? Ma no, lava le onsai na o tātou nulele i tu lai fitu. Tātou pokalame fo i ma le whitalainga i a mutalo. Ia ono o whaalawi loa fo i le tātou titi sel. Ia pauare o le tātou sponsor maalosi le iei nei. Na o titi sel lava lea e whaatupeina le tātou au nanga nei. Ia ai me se fo i le anga le reima le alofa mai fo i o le mamalo le atunuu. Ia tu mai sina se le ni tono le o le kāre tole a fua. Ia maua i fo i leo se si wha amalo stino mo le tātou. Por karame ai whaaftaitele lava i le mamalo so tātou atunuu le lango ina o tātou por karame. O ne le wha amalo lua fo i tātou por karame matiti sa. Ia paula leo si tātou malo si anga le ia nei na le titi sa. Ia na asina awhaitu la lava i whaalawi loa aina na titi sa. Ia maua mai ai leo tātou fsosoani mo tātou por karame. Ia laua lunga lenga ia le. Taru ai la lea ua i lunga leina le tātou company maalosi le titi sa. Whetalainga le fonga mua le vai maunga. Tō whamutalo. Talenga ia tūna i matia. Lau tō whafotu o Samoa. Talenga ia wa elua. Lau tō whafiu.
Talenga le ava mua, ia a ole au tau matau o titi sal manos, wa alfa ala wilo ino la na company, au au nanga ese ia tunu e mamao, ia e ono wha manuia ai tātou o alana a tunu e mamao, ia e mese lava i Samoa, turu i pale ni o nei a inga i Samoa, telefoni o titi sal, luas furu tālanga i lunga, ma wal wha manuianga pe a laki lo suafa, ia a whaifo ia e le laki lo suafa, i ona pau fo ia o lo suafa i leo. Ai whaafitai mo reo au nanga. Whaala wiloa lava e fitalenga ia multalo isi ana whaala wiloa. Ai ile nganga whaaloalo e whaafeiloa i lau fitalenga multalo. Ma lo soifua manuia. Ma lo lava le tautua atunu. Ma lo fo i le tautua i le atua. Le nei aso pa i o le atua multalo. Mike. Mutalo? Ya, talofa, tukapoa. Ya, lewa umana whatalo whatu le whionga tausara. Ya, malole so kumanuia, manato lewa long whatu tuila le fo wa seu tele mua ia le fionga tausala so ya ai muri, pa yo le ka mani toa. Tai la. Ya, matu whatalo whatu le nei te me le fiafi, ya me foi la fionga tapa pa sina tupu la fionga to le fo. Tai la. Ya, malole te wa tai malole fo lau. Ya, e mo moio no matu whatalo whatu le pai o seu tatu tunu. Manatua o sa mwhainga o seu tatu ku ya o Samoa o le atunu woman tofi. Ya mata mai le one le tia na to ala pana wali tai sama mali patia lunga mali patia lalo. Ia se ipa ia le siu konua na le palita pau. Pa ia po ipa le tala le fio pa o i kari si ke usiano i tia. O tala pau tu so sfata pa i taulanga. Ia o si taulanga mai o na tofia le tua o tu tatu ngakwa sa ili le langi. O lo tau tuina le vai o le upo le ola, ia awal manuia o iluma o seo tātou tunu, pa ia o seo tātou tunu, ia pa ia lava i ainga mo lātou tamatam hoi mo lātou ainga, ia e leu songa pule matu mua i tua ma lātou ainga li tai ma le wāo ti, pa pe hoi tātou motu sae, a sua ma vai whanua fō ma tu langi sa ole msa leo mua i tua ma lātou ma lau niu sae lua, ia pe hoi le fio whantu e le motu ma lau nā mtasi, ia wā tu tō le whalou ma upu le mnotele, ia manato o sa ma whainga na o seo tātou tunu, o sa mua o le ua whaalan mawe ave, ia o whaia ko le popo ma, ia ma whae le solo, ia e leto e au talaina e se whantalanga, a tātou pulenga ma tātou kompania le pita sa, patalo whātou whaia o seo tātou o tunu, ia o to telefoi o nisi e langa o le asa nei, ia nisi o le pangasa o le o malanga mai, ia o le maua o nei le na whai ai a nisi o le whanatuina o le sautina. Ia whai koe no mātu whape atu. Ia, manu e tele le sautina. I tina oma e Australia ma New Zealand. Ia, e pese koe lau whionga tausala ia o la le lei o sautina. Ia mana wha rata wha. Whawhetai dawa multalo. Ia, le ngangana, ia, le lava sesi o tātou e, le whina le o tia ia le nganga ia pe tato mafafau na tato tina ia mese tina ua whainangi le folonga ia mese fuina i tina sawa inga e fuina le tama ia haolo ia aso whapene ia toi te tupu ma mafafaunga ia e le whape toi fo i tua sesi mutala ala ngai luma so swani fo i fo i o lo soifua lato tina ia le te mia ne le mati tausi le tina whamonea lava, ia tele lava, ia mo i lava whamonea, malea, ia o fofonga lava tama, martina sa waile, whamoneanga, awala mai le atua, ia whatase fo i ma au na le atua, ia a mese fo ia, tama, martina mātua, whamanuia langa e, multalo te mantua fo ia na isi whanau, e wa ai lor tangata matua, a mesa mātua ni Australia, e te ia le tangata matua, waktu o tu yese se le ele a bese ia na nganga na o ina me tato matu ya sola o lo tupu pe a mesa ni Australia e ke ia wala tu de tangata ya o sia sona o fe tu lo tina ya o la kwa a mela ku pe a me sino makua langa cha fa makala sho kinga fa mai fa fe kaya ya o se o kam fa ka me kilo we au New Zealand ke ku le me va ai lo ka mai fo
ia mai lo kupe fa pe karo sio fa lo fa ngau ni me sikinga ia e lo o le tu langa na yo ta to mutalo e po fea se mete an wei te vai le sitinga matua ia e ia na nganga fina le mo i lava ia pe na nganga le we fetala ia mutalo ta fia lava ne yaso yo o fia lava ne yaso fa luana ta mai le pese no tu sia i le tina i lo tina ia ale te mafofa o fia ia yo e fa tai lava i sitina ia po tina foi na fanawina tato ia e lo tato fiola mai ai ia le respoisa no le fionga te silia Dr. Tule e panei le tina o Yesu ia na mo usta e foi Yesu lo tina e ui lave le yo me te me fai elinga menga fa missionale Yesu e na fai lave Yesu me mana lo tina i le waina foi na le fai poponga i kana ia o le fatalo fatu na le fionga po lo ftalenga foi mutalo au fa fonga maro le tunu Aftai, ia te ola ngangala na tati kura mua. Mātou whamanuia atu le sa utina, ia itina o mausu tātou tunu. Ia vea koe le nei awa noa e, wai ero le whai masui o le wai maunga. E mo le whamanuianga le sa utina, ia ele fionga masiofo ia Kamila, ia o lea na whai le whapuiponga ma le fionga ni. Le tupu, ia o le maitai le wai maunga tole ko, ia ma ia e tatou te fia fo i wa vai atu disi ia taimina wa tu me fo tangata le ata o taiana fe mai o le tina mo ina le ai o tina me la ne nai ta te fia e finda le pe ta fa so fo i te me ti sel ia la fo se sa se tala mai se tatou fale mai manga mo talo ta te se tapo kalame Paftai a telefoa ia pe o tulanga le na o neva yasu ia o le awa tu tele ia o amata ko ia na tumtumu ia le talafatai o pia ia misel tulanga ia o le fala wiloa mo le sautina ia e pe ko e na mali e saunanga ia e o la toa o pai ma le aud ia o tina na te mai kai ia e a te mi voi le tono e karisia wa o ko ia le me papel le maftanga e le tupa vai al me molia ia o le maftanga no ia o le tele na tua ia e karisia mano ia mesia e le payantu e la lolo la to so tuanga le o la nga fi le ma le Viiga ko i le tua ia pela o le na le wa amata ko i tele promotions o lo fanga solo so we stay amata tato kalambe ia ale tato company ti sa ia pia o tinare le patau ai e vai aso ia pe o le tulanga le na ko le poa a o le tele a o le pale maunga le foi na mai foi na nga ia ko tiro tanga te mantua le afia le nei ia o le patau wal pala o vele se tu lo pa ponga le tu no ia mo se ti ia ai me se ala na o le la fo mai foi o le vai aso fo ia o te lo foi le weekend o le Saturday night nei ia te no me te le usunga fono voi le mo manua ia o la tu mo foi nei o tai auto le fo ia o lista longa le al tatu aulia le manuma man masa boa e po le aulia e tau ia o Samoa e pa pa ngofie mo si fie el tatu no ia ta alola mo fiti tai au le pipa ia o ta longa le fai le vai aso le tu nei ia tu te le ai el malo le tu usa ia malanga tu fo i tai ia misel tatu fo mo o le ala o tai au la o fai ina le awa ia pani le awa fiti ia o ai ala manu malo tai auto le fo ia pe ala o le na o le e wa o le au na manu malo tau de tam sanga le pe mi samo nei ia le vola tu le nisio ta misel pe mo o le tu le na fa tai wai o ta longa aia pani ma fiti le na ia na e ko ina ia o talo wo sa so ni ta po ia pa mo moi ia o kiti sanga o ko ia le auto no tano ma mono ia ale vai ko lava a le ta longa mo tonga ma sa mo to le po ia ono fa ku ina ma to le la pisa ma to i tai ta po i mai si a tonga ia tu si o ta to no i lauli ia le maftanga tina i lauli e ta po ia sa mo ia e pe fa le mane vole me to i tia o male a fa mo male a ia e la e pasu viva ia le manu masa mo le se o tonga
ia au fia ni sio o tātou so mai tonga ia ele tua i lalo tāpoi ia ni tau pinga poile ia ngā po ia tā longa ia na whaitai ia wa mawai sina pasini ngā malosi ia mo to te lo malole tunu te lo ala tai au whaisin tumu ia pio nei mei o lo tutupu i le pale vai maunga te minei ia ve foi nea wanoa to foi pa musenga o le malo le fionga le api po le fionga pati le langa o le ana uia maia ele sao ta tu vai maunga ia mai mulai ia e ko inisio o to le tu malo sa e manga i lunga malo le ia e tu foi ia le fa musenga i ta tu a te so karisia ia o nisia o karisia te le tu no e me so langa long mai ta tu lenga mar company ti sao ia o te da o isi vai pe al pata o ma tanga o tinato le po e tau pa fu ai foi lo to isti a o ma tanga la sata ma ile pisi fa pe a o la sao o tinama ta mai ia uile ia io le o le fa le foi o tau tua ta ma nga fa lo alto le vo ona manatu la wati nai e la manatu la to ia pula me fai fula so tama a pio la to wa ia mo to ta wa la to wa so mera dia ia ma dieta to tama ia po fe la va ia no ta to fina siliana ta wati na wa na le aitina ia ta to te le fa pe nei mo ta to sang fia la to tau singa lo fa i wa tama ia e no le fai le tonu ia na anu ale fai nga venga ia tina na vai ngafa man nga venga Atua ia le ia matanga se yo mo te mi wa malusi ai ia se va ngalo te mi fasi o ia te mi na tama a tina ia la toanga nga venga me la dia sili na ta ua ta to pokalame ele aso na tina ia o le finale te manatu finale de tato la capile saunea o tato a Samoa e la le au le ia au leo le manu ma Samoa o le to tilo nisi te pa nisi e sa ta alo moa o tirfia la tu ai ma to tilo la fo ma fo ia le tau whainga tato manu ma Samoa le sa ia au le Samoa ia sa ta alo ia le ia se tasi fo io o sui o tato taito fitu le sunga ia me lami me tawau ia ma le tele o le ai tarsia ia le so ta au al fai un al vai so e un malta longa le a waso na so ai la so il fa solo ma o fai sina mafotimo mafotimo ia ai fa ai o mai ana mafio nei ia le woto fo le na pie e tarsia ia le leile le tawa tai o te loa mana ia to te lo malo le tu o ta po ia al pai va alom fa nau e pa te to ia e le pulenga ia me se foi ta to a wa ale leile au ne ia pio le au ia e pili to ini si e so ani i le ta to tele ia le na ia mo ta ia ia la so mate mo ta o le talonga le sa ia i le vasonen tu nei o le au bali le ta to au o le langa le ia maltalonga fiti wai se le lo le au tele fiti le tu le o ia nei e la tu au no na lua le ai o te lo le au a fo e lava le mana vatai au o te lo ale au le na o le atu ia ai a fa mo la ile tapu inga ia tato ia o te loala so tele ia no pa na ia tai au ia awa fai hoisi na tamu mo ole au fiti le na ia wale au ia pani le na manu malo ile sto sang o le fa mo koila i luanga le fa suta si tau sang pa to o maile le tuno me le Samoa ia o le au na ia pani pe anta wa fia wa ia ile so le to wa fia le vela la ai te lo se au le ho le mo tanu sanga ia ana no fiti ai wa e fu ai le mana ia ma want to inga ta alo ho le na ma wa ia la tu vai ala ma fa solo la pena ia e al te mi le fa nga le fa tu ma le lo to
e fina lai I. awa mau le na wa pe pa wa na te apa pe le awa pi ya winga wa mau le wa no a fa ye lo ya ile no no te inga ya le la wa mana ya o ya la wa mana wa ta ya o tu la na ya e ta sia ya no pe ngalo pa na wa su ta tu lu ya to no ko ya manu malo la so ta ya wa mana ya le tau pa mo ne va ya so malanga pa lo I. Ma ne te ne to ina si sta longa pe ma tai a. o le talong muli la vai to wa talong o le sto na Das to na. ila na fa i wai vai pe o te lo le fatulang na le tamisanga le sa ai ia o ta to e fai mai a pani le sto na Das to na. Ja. no inga ko ta talong pi se round up ko le fa nga solo ia ai o le ala fai inga ia pani o le au na manu malo di tamisanga ia fiti ia o ta o la ta to ma fiti ia ai pio ia pandi ia le so nai ia avanga naua wa foi ina ia fiti ia tato ia foi ina tato ia pani no no winga la fu va penale fu le ko ia sko fu le sko no ingale ia mo tato along pa na pa tai ko ile yuni la ti me se la ku Samoa o le tapenanga o tatu malai e mai se pulenga o le tatu malai a male pia pa ma ia o le malol mo ana pasifika to le po ia wa mana mia tatu talonga ia mai fa nei vai do pensar que o le ngata na o tanga Samoa o le stadium le o le po stand sa mato ia to chile yo nei palalangi matanga mai fa ia tanga ko ia masani ai fa ko a o lo ta longa ia o lo to ia na to tik ia me se volta po inga o ta tu so mai to nga ia to te ia ni si sa ia malo le tu sa ia e pise me voile le fa nga ia le pe ai a mate pa le pe ia e mai fo nga luenga ia e tau ile mana fia ki mana nga pa lo ia mai te doi po sa wal me le masaniana te lo te ia Polea lava le o tatou au, e whetu ai lo mawhiki maro fiki. A polea le lei o le au fiki, e whetu ai no matonga marotonga. Ia, o le tūlanga na, iu e na whai inga konga, a o ne ke me whetu ai mawhiki. E peia e whina le, o whita masi ia o loi tānonga mawhiki, mautino marotonga. Ia, a ta arongi ka ko mawhiki, e le whenga, ka iang ka ko maro ia fiki. Ia ia una le sau lunga mo me whina le kui fiki a tui tonga, tui Samoa e a mai e ale mele po le ale leo le au tonga e ka alo lo ma Samoa e ma ki ngoa maru Samoa ai po le ale leo le au fiki e ka alo lo ma konga ma ki ngoa maru konga ia e tarsi au ni sao tai au ta longa lea te doa lava ia wa ese whina teimi amutano tatu au fo i lea matua le leida wa so se teimi ia e si mta au puet ia sau noa ia mutano Ede o te lola tatu pa penal pai tatu se tatu po kala ai sa le sa una ia pi ol meana sa ia ia au ia pe fu o ta longa li polala e foi ina amta ia ai te ua ai o tu vista longa ia e mana tu mama ia si au ai sa ia ia tu langa na ta alu tonga pitia ia e tau fai ia le malu se ngana pa nga oli la tatu so mutong ia fiti ai piano o ale leile mana pa tato ia e na tutu ia ona fi na lo le talo ai a pai a po yo le me bona sa ma o le talo ma to na lo le la vol mana pa ia na iso mai to ia o te lo le na wa ma tai lo na tele ai ai o ai ala o te loa o ai mo wale le mana watai au ia miti na ia male loto no wana e masani ia ta to nei ia mai le ia mase se savali vali no mal malo le tu ia to le alo se la ifia ia e ia te mo e ko ile ia ko mai mo atu malo le tu ia e lo atua ia tau pai ia Pawa sino pasilinga malos.
Boy. Patulinga manosi e fina wai. Ia tu sai ko umani tala mutai. Au malanga falolo telefon. Malo, ya, fa manuia foi tato poko lame, anu fa nau so tato tunu, ya manuia lava to tamafainga la so taiao, ya mo foi inisio o tou i te tato autele, ya wa foi lei por laulangi, ya o fa manjanga nan mo to Samoa martapu inga mutalo, iso tato au ne yese si la vea, ta alo le lei, ta alo le polo, ya ta alo fa kamari na yuso fa mai fiti, ya leonisi, o tato la vai tasi. Yo ya aunga fa mo ya veo to ma ave fu o le tunu mo le anga i dum mo le tam final taleni ya on sai leita on sai felita ya le o umana aso sa aso ne ya ta alo lunga ma fo fa le dei ya mal lumana ya na te si me la ta se ta po kan talo Ya manatu la ta tu pa pena no fai e lo pa foi na ngai tele ya tu no ya a me se foi ya ne ya so ya e longa wa mo se mai lo longa ile pa na tu ya ta pena ya le fa fonga ku le tinao le por tato mota ya le fiona ta sala por te mai tai fo mota ya ai no ya te no la moñana me aro fa leva ya so ya ta tu ia po wa me tato fa la viloa ai fo fa manuina neva ya so multano ya fa tai telefon ya le fo wa maua ia le tatu wa results fo ia le tatu wa pukalame mantua tatu pukalame nei e ia fia sa te tasi ia o le pukalame tatu pulenga man tatu company le titi sao e fai le fo ia tatu promotions ia manikuto fala wiloa o le tatu fala wiloa lo fanga solo timi nei ia alo e a fo ia sigava male fuanga lo ia tatu mother state ia pe o fatau o tina patau o nale ia o lea ia le tatu wanga le tau top up mai nale lo suta la pesilia ia po le lafo mai fo ila o se leni lafo mai se leni wa o le vai aso le nei ia fa pe o lea i nei si utina ia tasi le vanga tau o lafo mai la tu pe al titsa a fa le te manu malo e tolu tatu fa ilonga Australia lo no winga ta ilima se lauta la Australia Atamata ia lima se lau tala New Zealand ia tolu ko ia ta lima se lau New Zealand e tolu ni tolu Australia o tato se ilena le ala wa wa ia tato so le ia tu tato lisi le wa mo mai ia o lisi tato lima se lau Australia o Vanuatu ia o lisi lima se lau o tato so mai Tonga ia ai tasile Samoa le wa manu malo o le vai tu tatu tatu Southland mo mai ia pe o le aso fa no wingo le stop la stop le na la ko mai ai le o se leni le na la ko mai na o suafa o tangata le a ko maulunga tatu fa mo o China Nico ia o mai Victoria no winga Victoria ia le apo e manu malo o le no mera titi sale sa la fo mai le tu na o le fitu tolu lua ono fitu lua ono ia manu malo lima se lauta la Australia o tatu nai Australia o tatu sei mai New Zealand o le top up o vaenga o mai tolu top up e to tasi le tonga ia ai to lua ia sui o tatu tunu ia o no mera ia o lesa la fo mai na o le aso lima ia o le aso lua le apo i le tatu result le ona mo nei o le aso lua le no inga o le aso lua me o le aso lua voi le na lafo mai ai le credit ia o le numero New Zealand o le ono fa lua tasi lima tasi fa o ono fa lua tasi lima tasi fa o ia na top up mai na telefoni fitu tolu ono to tasi fitu tolu ono to tasi manu malo i le lima se lauta la New Zealand ia o le top up le na o le sino mea wa manu malo fo i tatu sei
o le ono wha, lua tasi o, walu tasi, fitu o, ono tolu. Ono wha, lua tasi o, walu tasi, fitu o, ono tolu. Ia, ale no mea Samoa le sa top up mai na, o le fitu walu, lua lima wha o. Fitu walu, lua lima wha o. Lima se lau tala New Zealand. Ia, o lua la sui e tātou New Zealand. Matoko ila le, te limi le to le foa, mane pa funga le tunu. Manu malo o le senta, no winga, ia, o lena la fo mai. Ia, o ai upu le tunu, uto le foa. Ia, ma upu fo masani, ele no foa tula. Sili le manuia o le foa ai. Ma le la fo mai, ilo lena talia. Le ala uto e fo, ia tu le lima se lau tala ni sila le senta, ia, fa pena fo tatu suile Australia. Ia, le la piole, tulang pipile na, tau fai mai nei vai aso. Fai mai nei vai aso, wa le la tere na lafo mai se leni ma credit. Ia, ele loa o mai foi tatu se i la salu manai nei. Ia, manu malo, foi le tai lima se lau tala, mala nga whalo, ato le fo? Oi, kwa mangi e kene ne whinga sen ngā whaupunga, le siri lama a makoria foi la mutaru, anga le aila ia o kou le sen na koe kupere, mo se maro mako, Ole tulanga le nato le foa, e ista tu whala ulogo i leo. E o mai foi la fo mai. Ia ai toi man malo fo i tangata le inei. Ngā lau mawa. Iai alfu fuanga fifu sai foi whala mafa topa. Ioi, kako alu ai whape ngā skin Ia, e te tauna na sili manuia o tangata toa. Ia, ngā winga i ta wala. O lea na alu le teino tau su e melau tupe lako mai Samoa. Ia, o mai fo lela toi bilia tu le titi sao le aso tai awa pia. Ia, a tama, tina, ia uso tu vapine wa ai. O leo mato wile tu o toi mawala ulima se lau tala. Ia, wa tau i sau tua lake le tua ia whaamnuia. Ia, ai mese ane o le nganga fo nā tātou promotion. Ia, e koe po ia tuai. Ia, o te loa o se teimi mātou te wili tuai. Ia, po se teimi fo i mātou te tau no uma mo moli tuai. Ia, e sa awal tala, nisi lo matua ina, maua wha mama wenga, woi lo wha awala. Ia, mana wha awala tere mua. Ioi, la ta ita mana whatuputope. Ia, nisi lo teimi whautua tu ia to ino titi sao. Dua se lau Samoa. Ia, e tolu se lau mātou, waloa latu credit, ia malua se lau. Ia, e mai tolu se lau nei, ia mana ia wile pārengi uma tu e lua. Ia, tatou i mania nai pi e manga ia fifia uma sai te lua. Ia. Ia la tatou se atu le tatou koe de masani mutaro na sina fautuanga, e fautuanga wau te doa. Ia, akili e inga mukua fia ia le mamaru le tunu. Ia, e lawe lua kama. Ia, ana ia. Ole tulanga le na o lo iai, ia, e wale po ia maua ia nai whailonga i nei. Ia, malanga whalalo. O tatou kwere lewa siningeto le poa, o le teimi nei o la sautina, pia la sautina leo para solo, o le tatou su lima ta la le iai. E tauna top up lau telefoni su lima ta la i Samonei. Ia, o le top up le na su lima ta la, o na whaatau o le sau data plan. O le data plan le na iai. Ia, o na ngā lo lea, o le teimi e whaatau o le data plan. Mai le su lima ta la lea. Ia, o le maua fo ina manga waa ia tātou telefoni le sei. O le sei le whangastolo i nei, teimi nei mo le Mother's Day, e lua sifuru afi. E lua sifuru afi tā la. Ia, o le prime pondola na su lima ta la a le tātou a official tipisao. Leo fo ila ua whangastolo talatuan na. Ia, wa mata fo ilis wala wiloa. O le mātou telefoni, le mātou telefoni na iai tia au fōa. O le ua pa uma wa lalo se lau i waiwa. Se lau i waiwa. Ia e maua free data. Nono winga e ina i data. Wo ia e maua le tausanga atoa to le fōa. Tausanga atoa. Ia pa pēnā fo ina le mātou tia out free pro le lua se lau whaiwa. Ia le tausanga atoa. Ia ila ma... Ia, whapena fo i le mātou au 61. O lua se lau i waiwa. Le ua, tasi nei telefone i tō tele malo le tunu. Ia, ngai mai mpatau. Ia, le upa o le lua se lau i waiwa.
ole matua o 65 tasi le ya telefoni le lei ia lo po u le tau te lau pai ia telefona tua ina e tātou tina o le upa pa u ia telefoni ia te mea lukta u ko le mo tātou o liti wanga tā u o le discount le iai ia e mawhai ona maua le 5 tuta la discount ia pe a whaape whao ngāla u atu pau tupe a whao ngāla u atu pau tupe whaatau o le telefoni e 5 tuta la e pau so ia awhai te lau iwa le iai ia e le fufuanga le iai a pau la u whaatau le atu pau tupe whaatau sao e tupe le tono lau telefoni ia la no ina na o se lau whaiva pisitara whaatei tai ia o tātou special na leo whanga solo ile temi nei ia ele o moi no te sa to le foa ia ele nanga ko ile ia e faso atu le malo le no ia me se fa na tu ina o leva ya so ele sa tina mana fa lo bo ile dei ia tato se e tu tato Sky TV mutaro fa man mole partai to le foa o tato Sky TV o le te mi ale nei o le super rugby le fanga solo ia me se fu tato talo le liki ia o le foi mawai news e pe o le papuponga o ile a foi te tu lo papuponga le la nisio melo tupu fapo le ia ele ia inga tupu foi pertania o le tulanga le o le mana i o tato Sky TV o le telo mem pa yo na matamatai ia ia le malo le tu pa no atu titi a malo tato o le One Pacifica ele a o le kilani Auckland Blues ia o te le lope o nole o le foi o le o vai locally ia o te le o toi foi ina tanto o One Pacific o ia le stama se la vea a le tanto o kai TV to le po e vai tu mariga tala e ma fai ona o tongi ai ma fai le Sky TV papi ia papi o le to mai na fo malanga tu tanto tu ki e fa po a mata ta pena ai ia na nga i lo le ulo ia pe o le tulanga le leile na o le tātou Sky TV e whai ona mata i le tele o tālonga ia i le vaiaso ma la ngā whaaloalo mahalo ia ta se e tu tato GPS fa man mole taito le foa ia GPS ia o le tulanga le ia pe o to tele al malo le tunu ia o talo mai foi mo le whapina o tātou device sia la iti ia mese ia tulawe o whakatawale ma wai po whenumelo anga iai ia pa wai whaftai o leo pa uu tātou taorikiso ma ia nal pensini a lea ia aolo ia isi whapuponga o ne fo masina a o le tāu o tātou GPS ia o na fo i le ngata device like iti a o le dash camera le iai e mawhai o na tau soan tele inisio le malo le tunu ia le la tau mai le tele o tāwale ai fo inisio kou malanga mai ia le usunga o le fontele malua ia mane fo le tau mai ia na se foi fa el tau a mane fo fa tau lo tāwale pe malanga mai ni tu ai lo GPS ia to taliwa ia le se tāwale pe pa nga wa le fo la tumu malo le tunu ia ele ngata a mata tua le fontele malua so o marco penisi ia ale tātou lo penisi ia me se fo ia pontanga le sempi ia tawa te wila ia amna ia fa ngai no tāwale tāwala PPS mana tāwale pe tu nanga na left city mai pina na en uia chau pe de la pe ai tātou America na New Zealand ma Australia ia o le taimile nei tātou promotion le whangasolo taimile le top up ia le ai whanana o New Zealand ma Australia ia e tumi nei ai o lo iai le fufuanga vo ilea ia e fo ia ni so promotion le ai au mai ama so swani ai ia alo fixa ia le to fama pautanga ia ona o tātou pokalame ale ta pena ia o le ai watu amo Australia ia me se foi pa ponga ngale tu ia ale ai si tātou le tātou puleng ia ni so famia mo tātou ia Viiga ia pia loaming pa solo pa pena ia mo si fiel tātou tu no malanga pa lalo
Ya, leo tali le fsile final le vasenga en u. Ya, so titi au atoi au ton mai pe nai tu le. Le ai você fa mutala titi au atoi ya vai moso final toto wa foi o moso pe a ni freado po. Ya sa le ma toi tuai muli vai. Ya o toto, ko ia o ko ia au toto mala toto. Ya tato ya le ai tato tani e foi. Ya te do lava la e fa fonga ya mutalo matato titi sa te titi foi o atu de tu fa nai tu la lang ya se et mai tato fa mon mutalo tato at pautupe Paftai tole foa, o le atu pautupe se tasile o vai na taua, mesi al ne vai asu tole foa. E te me mo wa ai le tele o laina fo i le i tele o fale fo i e lafo mai se leni. Tau tala fo mai fai tete e a fo se fo le manu tanga i le ngalu, lo mātu wāno nofo, ma unanga mo le atu no. Pa wale tūlanga fo i le e wha manino tātou tunu, e mawhaina lafo mai lau se leni nei titi sao. Pa wā nei. Ya, e fai won tala tai au. A o lisi la vai na ta ua le iai. A fa pe la fo mai lau se leni il tato at po tupe i Samoa nei. O nai anga va ai mo il tato promotion. Ya, e mawane lima se lau ta la Australia po New Zealand. A o le lima se lau po le tupe le la fo mai. E mawhai o na wha atau o telefoni pe o le na wha ailo le teimu o sola. E lima suta la de discount. Lima suta la de discount. Pe a wha o ngā lau telefoni le atu po tupe. E to tongi e lau telefoni. Whatau e lau telefoni. Jono mama le te. Mele ai whataita inga. Pia no vel le amatanga. A whape se lau iwa iwa tau telefoni le. E whaiana e sa wali mai malau tupe le cash hoi le. Whatau ai. Ai sua tu la ofisa e whapea. O le fi wha o ngā la u tupe le na lafo mai whafoa na po. E whaatau e lau telefoni. E la discount le lima suta la to le po. A whapea sa ua le mele na whailo. Se lau iwa iwa lo no winga, se lau whaiva. Se lau whaiva. E wala te leo na discount to le po. E o ta ua le na o le atu pau tupe. E le to e alo i whafo sailing. Patau sa o ilunga o lau telefoni. O lo o tongi e fo i lau cash power. Ia, e mese telo whala we love it. E koe na lafo ai ia se leni inisio lo tu ai ngai sa mo nei ma faso ai. Ia, ma le tūlanga le nā lo wha o ngā po i tato at po tupe e tu wale nupi wha a tamati nā mātua. Ia, o tēnā pale o lo i nei wa o wha o ngā tato at po tupe wha il whātau. Mo i ne. Il whātau. Wa le fo i la ve vesin nei vai aso tole a poa. Ia, o nen tumu e ale teimi le ilo ai lau atu pau tupi. Mo i ne. E le atu wa ngau ai e voi teimi te watu wa pa ule a wala. Ia marfeo mai ho le le whātau. Ia o nena le watu e whātau ia lau o futai. Ai le ilo e malau atu pau tupi. Ia e o te to tele atangata ua. Oso whamanili ma tūlanga lo iai to le poa. Ia wai a o nena le ilo se tupe la poa. Pese a venga mamafa malanga whāra, whaonga le atu pau tupe. Nā bisitara i mua. Ia tu lo le iai. La fo mai lo tato se le ni whafo malanga whālo alo. I e whapea, nan vai aso e tasi whain mele mun talo de, mele a whina le tiskau le mo me telefoni le pe whape la tua la como lo tiskau le lima sutala. Nan tasa vai aso whai, nan vai aso nei. Ia, pio, mantu fo i pia o tato po kalame vai aso. O le fuata malona lau, ia le aso, ia ma ona muia. O le fukuanga le i pio le Mother State. Pio le mele fai nei o le vai aso nei mo o se mea alofa mo tina. Ia, le alawa i elfina ngalo tato, purenga mal company titi sao. Ia, ia tato specials ia mo telefoni. Ia, wa ia teime e alu le vai aso, o le mea alofa mo tina. Ia, pe te fu whaatau ia se ikuti, po se ula, po ia ele lei uma ia mea alofa ia. Ai pe ia le teime alu loa uma, ia po se mea ai. E uma lola satina, ia uma e a fo ino nā ngā. Ai a whātau telefoni. Ai whātau telefoni. Ia e te ia awa. O e uma i fo le aso, ai whao ngā pe i aso uma. O le whao ngā ina lano tato at pau tupe to le afoa, e lima suta la discount. Pe apa malo at pau tupe. I telefoni ia. Ia mata tato telefoni se lau iwa iwa.
lua whaiva, o lai fo e pa ia tau te foni, lua whaiva, lua se lau iwa, tau se lau whaiva. Ia, ai a whaongara o atu tu Yelty Scout 50 tāla, mo ne awa yasu, nā whalua. Whaftai lava. Ia tā se e tu loa i le tātou whale o loa, ma tu langa whapena i tātou plasa i a pia, whala wiroa mai mutalo. Taito le poa ia o le mamalo le tunu te lo ko il to tele le lo ko malanga mai ia le si foi o kuanga o le tato office i fale olo e tau no lo le arrival le tu tau tau ti tu luma o nai el tato sign nai ai lo ia foi ia nisio lo foi ngal wenga la mata fia mata ata ma le fia fa fe lo i le mamalo tato tunu o ina la foi fa tau foi sau telefon foi na fa tau la telefon ila e ma wai foi telefon a fa pio le te malanga mai mana o ting telefon ile mai fa na sui al sim card pa wa fa tuanga tala network ia suno i lo le sim card na titu sao o le mato fa tuanga amare ta longo mas fa nga le network o le pitu i sao i Samoa mo tato titu sao le ia po no na tasi ia ele terminei ia tato fa lo la na fa lo ia fa lo vai tele o vai mea ani si fo le marketing ia au tato ofisa utua le i savalalo le plata i lalo le savalalo na i tato ofisa utua fa pena fo i la savai ia ele marketing i uta ia mal tato ofisa lo i feki i salonga al to tele o pale o loa i tono le tunu e te vai lo le sign al titi sao i te ale nisi te lo nuuma a fioanga o lo i eita tu fale o loa i paintop apa ina ia lau telefoni ia pe fo inisi vaenga o lo i kuta tu 18 pa ye o na tala i lau se le ni maleanga alo ia se e tu le vai muli ta fata tanuanga i tato lava hotel fa mamon mutalo taito le foa ia o le tato lava hotel ia te lo kwento telo niso le tu o la malanga mai ia ia te fa motu mo le pono ia fa solo toale wala la le tuto tasi ia pio o le tato foi lava hotel ia o to tele niso le tu o le fa mafi ai ai fio mo tau mo tanga ia ma to stigna ia solulu ia fa solo fo niso specials ia stona i mantuala stona ia tua le lavo tau ele se happy hour happy day le tole nai tele an happy hour paso ato ia mana ia vo ile mo se me alo famotina to le po na le alo ta tu pe fa le lave manisio me e vo te mi mana vo e tong se potu motina mo se potu motina e o mata mai vai le lavo tau ia malia le nai e tato Sky TV ia olo ia foi tato internet sao i tono lavo tau ia le malia le mo se pasilinga malos mo se pasilinga malos ia e pio le tau ale o mo tato ia fefo a pito lavo tau foi nisi tia paini pa poiponga aspanau ia o nisi fontanga ia na fo e mo o tato lavo tau malanga pa alo ia lo minga a feifo pe a sau mai afe i tato final le lava hotel nei teimia mutalo mo le tulanga fia malanga faftai foi pere Viiga le tato mutai sini langi ia le wai o manmanuia ta fata tanuanga tato titisau ia lo fangia le Atua ia fa pena ona malama fa ngofia fa mama tato ia wa tele lava mama tele final chef tato seleni ia masa ole o nanga tato iai e watu iele le teimi finale fa mau e foi nunga i pen fainani e fa ftai le Maota Samoa o Viiga le Atua i le tato titisau e mese lava lo talainga lo tu le foi a wa foi le fa ma maina i ma fa so ina mai foi o e u man malo i me alo fa tato titisau lo fangia le Atua ia lo talainga mutalo ia fa pena no mawalo so fu malo loina o na rosi te au na ipea i o ngalvenga fai pea e meste foi famunianga le tunu mo e le se temi mo wa tele temi tato fata tanoa fia foi le tunu e fala un longo atu i do tufa mai i le ngata tato titisau a nisi mea e au na lato sira fia ia tu atu nei avanoa e te apenana e fato fama i fore maru le tunu
ia manuia fo'i ia lautalaina ma le tausi e manofo alo e me se fo'i neve i teimi le tautā soifuaga i Samoa ia mo le atu lava ia fa'amoniaga ua le to'a amunatalo a teimi nei e tuatu ia te saunoa me fetalai fa'aloalo mai le atunuu tatou fa'amavaela ia lea. Ya, malo saunoa manatu wa pau saunoa ngai lau fiona ta pau fasina lau fiona le foa. Tai lava. Lo mai ona fana le u lwante te ai me se fo ia le fai ngo tatu pukalame. O lo saunu si ui ia e fo le tulanga wa manatu la tatu si lui lu sa. O le nganga fo le tatu pulenga ma kampani ki tsau. Au matu lava o ia una fata wa na fai lo ma. O lo puia ni me malo le tuno i tatu promotions. Ia veia le nei ava noa e toi momoni e toi lenga whaaftaite le lava le manu si o tātou tunu. Ia mese ia ta mamtina mātua ia o sinsina lava loa si o tātou tunu o no pia i ma lala i tono Nusila ma Australia. Ia maso se vai ngar kilope lo maua mail tātou a Pukalame. Ia e moni e toi lenga whaaftai tu sai i malang mai tātou kompania ki tsau. O maua i vai aso ma tātou se ia. Ia le fo dinga mai to te le malo le tuko lo pa nga ina ia tatu o nanga le lafo mai to credit I Samoa nei ia I telefon di sa ia msa ia le lafo mai o se leni la to tu pe le mano tatu promotion ne pa nga solo e tolu tatu lima se la tala Australia tolu ia lima se la tala Sina ia mo dia tu le nga pa tai ko ia o na le tua lo whapalele malu so swata pui taulanga o au tu tāusanga whano no manu e sa mouri ai a whamo nga umai tātou kompania ti te sao e whatai male leo o mātuanga whaftai tele ato le fua ma no whaftai ko I mo tātou kalame le nea fiafi e au talalava I le tua I a kukuina whapolo senga ura le tō whama le whautanga e a whaso ai ma no puyeli le mamalo tātou tunu ia le liu fo le vai o sina ia manu telele ulenga ia me se foi tatu kompania ki tisau ia manu tele sta tina uma so tatu tunu I Australia New Zealand o le foi vai aso ia manu foi tapenanga mo fana kuina la tina I Samoa a enta tunu tatu to sta pa I longa ia le ola mal malosi do le sa ia tanto to e fei ai le ia ne te me fiafi ia manu tele ia la singolo toi ai paso ia foi a montalo to se funu male tasi minute ona tale o le itu lai valuisini au sitalia tato pokalame na mal fetalenga ia montalo wa foli fa ala wiloa tato titi sal malosi ana unanga SS ia e ono fa manu ia ina ai tato tai foi mo ilato umo fa manu ina ia I au unanga titi sal ia afai fo ele io mai lava se manuia mo tatou ia a o le mesili mali taua ia o lo to anga le leipea malolofa ina ia inga I Samoa ia le tului le o la tau paleni fa ngai fo I la tau telefoni Samoa ia o kele ka un kauri ngai vai tau mori fa malo mo o to uma o le tului o paleni ina ia inga I Samoa o la fo ina lango o prokalame mo Samoa Viiga le Atua pe ona ngapa ti ai fetalenga ia mutalo tātou te tala noa ia sa sātaitasi, whaaftai tele. Mole ata fo ia lo whaaha, ila sao tina, ile tina ia nā tia lio voli tufunga, whapea fo ia le tina ia lo minga to lea foa, lea fionga ia sula deisi ono fia nā umamanaya, whapea fo le whalitua ia peka pāka tongatuki, taumanu pepe tongatuki, whapea fo ia whaalua keaula, vai au mawelese Trish, lo fatele atu fa manuia fo ile sauni mo le sautina ile vai aso fo po ile tausi ia feo taito heni welese situila misala au fa pe fo ile faletua ia laine le atatipi tina ia uli tavai manuia le asasa tina ia fa pe fo ile tausi fitalenga ia multalo mai Samoa manuia le sautina ia te otina ai mai se tina no fo tasi malava oe o lo mafuta mai tina wa fai ilangi fo launga ana yo to paanga ia po tautonga foi ai tu ua o to ia e mawalunga lava leva ai e ma Samoa Viiga le Atua ia te o to tina ia maua le fia ia ma fato atoa
ia ua le tausiga o aiga pese lea e aua lofa atu ai foʻi nei tula le afiafi tatou pokalame mai le insinia ia Mike ia ai me se foʻi ia le fioga tapau faasina ia toleafoa maʻu nei liliu mai ia sina ata la ititi foʻi maua mai le tatou hero. Sfulu afetala o le avavaina mo failonga tupe mai le tisi sau e se iwa yaso taitasi e fesosoani le whamana tuina o le sau tina. Na o le lafo lama o se lusfu tala pe sidi atu o le tisi sau top up i le tisi sau international app po le website pe suwana e se whalaloa au tu po le click X ma le tisi sau international mo soa wanoa e te manu malo ai. Ia manuela sau tina e iaia inga whapitole nei whaalawi loa e whaangata mai le aso sfulu o me lua afe lua sfulu mai tolu mo Australia, New Zealand ma Amerika. Moi
Toi fa minute ona tale o le tu lai valu. Sini au se talia ma lo lava le eva mai le mamalu so tātou atunu. I le nei tu la o le fiafi ma foi le fa sausaunga Samoa. Ia ma lo lava i naitina uma le o le mea tā ua lava o le fia. Hoi lo moi fai mai ko inga moi le. Boots pe no boots, just praise the Lord. E maua, pe mea alofa pe le mea alofa le satina. Ia pau lava le mea tā ua o le fia ma le oli. Ia e vi ia i le alii. Ia talu ai le ua mafuta mai lunga o le tātou ala ata le hero le tātou pokalame. Le fionga i le alii fai pule o le tu malo. Faleata numero tolu. Talainga le ala le pule rimoni a yafi. Ma lo lava le soifua manuia o le ropo wa aru ro ka ngulu ale o toi fafangu atu la. Ma lo lava le soifua maua. Ia fatalo fatu le nei tula fiafi. E lau fionga tamaitei tau sala le tatou mafutanga ma se foi le talainga le fionga fasina. Te le foa ma lo soifua mo ma lange ma. Le mane fele sa wai. Lava le temi malolo ai ia sa fa pe ua ia ai le fa ino no le sautina le lumana nei ia fa ftai mo tatu no malo so fo mo malange ma ia le nganga lava na tasi dau a fionga le hero inu Alo lava mai lo fai mai tangata uma lava na le hero lava ai ven falo longa le Maota Samoa Viiga Oi lo e dua tangata pat ia pat mo le ali ia ma avel pat mo le hero malo le lu fa se al pongi alo se fua after ile to uma ba ya ngava ya se fa u ya wa ama ta hol nei vai ya se fo malo after Malo, ia o peo le anganga whina le pe 5 minute te whawhiawhia ai, wan mene, ua matua longo i tino lau saunoanga ma lau whitarainga na whaida vai aso le pokalami, le whawhetai mai o le mamaru le atunu, tusi mai ma whawhetai. Ona pia e, o le vai aso le te atu, sa tali mo le tene o mau mea ia sa, ai mese lava le whaamarumainga o i tūtau whamsinonga. E pela o avea lo fa manga ma mea fina le lo fionga le hero. O avea ma mea pe folinga mai wa line up ai ungo fam sinonga. Ya la tu desi taofi, la tu desi taofi. Pe yana lo fa manga. Le o vea tu pe wa la tu le mea, pe wa la ku poloka. Taofi tu i taofi. Pe wa ni mai fam sinonga le wa le fatantan. E on mena nen. Kusau o whamasingonga ia la wafionga le li fai pule E le se nga male savani vo le lengo kala I kama ki a onga le a on whakaika. E wa fai e wa turn fa mai lo mal fai a onga. Match e wa anu ngeli savani ngai kama ki wa kaure o wala kele la wa tavani. Wa le lo fai a onga pe fa fen ko fa fo mai kama ki fa mai lo mal fai a onga stop. Walk my life. Hai mana sama sino ngaka ko na WhatsApp pa sa walk. Ya, ole tulanga finale a mato mai ta watu do fionga hero. Ya ona pi a inga uma fam sinonga nei tasi level aunga ya ole fa vai no vinga. Ya ele fai mo fie ya le ngan venga adi fam sino o lo fa penao na langa ele finale e kakaunga langa o le unga le sa ya pe fodinga ya mato final mato mai tau lo fionga hero ona pe kasi level aunga o so fa vai so tu la fono de fi finga ya no vinga la e un sa un marte metas pe wa nga tele no fa manga mai o mato vai aso le pe le mo vole toa mo le to mo molia to fa tai la fionga le hero po klame to mo vole toa ya o le tulanga le ya so no ba e tau pena faftai e tu rua ili tu fam tato wai tau ona tato no mama mai I unga ia tali nei pino lu sa no tato tanu vasu nei ele fata fuluina le fengo fai unga ia fatali tato Ma diela
Ona e matua loloto ma ta pena le fai uma. A wele fengo fi. Boy. Pe ona tato tal no o le fai uma le palota. E matua ta pena le ma tiro fa masino to uma langa e. Stai mo le fa nga se video. O se mena tupu. Mai ai fi palota ia hamsnonga palota ina umatu. Tau sangan te nei. Ya mas for telo tau sanga. E li fa nga inga ngi video. E fa matala ese tu fa ma se mori mau. O le te mua le ua mai mo ai fa masino mo fa nga tonu fa masino nga se video. Se ata. Pue. O le ala le u mo tua manino ya man tu ele pelo me ni. Wa e certa tu tala no. Ese sa mo mau fa matala mai me na tu. Ese la le me le video le wa mai. Ele ai ma se me misi. E matua manino a ele vai fa masino o la ula tel tonunga e matua fa ta fa masino on fo al fa uma e sta on matua manino le lei fa malama tu uma le alu yeli la fa uma e fo le mele mo ia o le ta tu te na fo fa a lo e sta la lo tangata ia o le tu la lo fo le tato wan fa ia ma to nei a to on sa ona le fengo fio le sivaenga pe anta tol no momo o le melen tu pune wa sa fatanga le roadshow pe le sa ele nga fatanga o le fa pe ele fa sa ina holo ta tonunga o fa to fa la wiloa e la wiloa le tato va fa fai mana na batau ma dia ai te mira le fa il parota il paroteli ele ese fenga malo o tu le mai al te mira le to o lo el pale mia mal capineta le malo Samoa tu ele se malo ngat fast tasi na va nga fentai to yo tu fai ale fatosina ala to le pale mia mal capineta ai o la to o le malo ma la to l'executive ele se executive fa per al executive ngat fast o le fenga malo ala tunu ato tasi le va nga ta u i tato matau le lona lua o le ole to fai fatosina o to fa aso fai palot ese el melfala wilo ese el fatosina le ala o to o mato va o to fatosina le o me la sol palot ai o to fai lona tolu o le to fanga o tupi era fai ngal filo ia masania mai le ava to le tupi fai au ma te mena le tali fai fatosina tarwai e me pe e me hole le masen fai so wa pe fai ale ava i filo inga nu ma masania e hol te milne ia a tele ase tu le di masera me masen fai so uma e pe le o ma ai tele me le na fai bal tu pe le na aveli ma ale wo mo fai nga palot ma dia lona le sila va nga ta wo uma o na fai unga le fionga ya vui e le mea fa pe nei mo le pa dokta no mat le ana fai i le suile a tamaita so solo to matanora le ana o man fa ma ni fa msinonga e solo tu la fono le melen fai e le solo tu la fono tu pe na ave ile ava mal talingo mal fai au ai solo tu la fono le lu afe ta la le na ave le nu matanga tali ot o man fai le fai uma ta sila ia va nga tatu ti va ai ono uma ono fai fai mo bo ine dei pe la va nga ia le tatu te rof ele fengo fo tams no ngal fengo fai ngol ole o tams no ngal fenga palo te no matuni na ta u tele mai e matua ta u ale nga iluma ma dia awa saulo i fatanga melia lo no vinga la ele to ese papu pui la le tese papu pui o meni ala fai europe o nei ta al paro ka fai man tuolen fai les falele ala soruru palot ole si vai aso ola talata mai tele alo inga la tala lo i no vinga fai an fai tak nei ata al parot te tu fai tu pe ali mafe mafia fe nu ma fanga matula fa pena o tu langa la e tanta tilo ye e ta ho unta ye fam sino ngai lo tel tonu ina ye mai se fai unga tala fe ngai
Langa uma fai unga me fa peni mo. Man to foi el fa tosina e mo to elise pa pui. Lima ta las futa la fampia e tasi pe lua sigaleti e o me uma e ta fa tosina e na pa o ya telo sui mo. Pa o sulta la pa o sulta la pa o le feta la ele fai longa ina polar tele por la titi la me fai illuminato funzionanga e o fatosina fai mai wa tu la fono le na mai te mi yaso se o meleso la le tato talia pele e al fai unga le e atonu ai stimulata mai e ai al fa fetai le tu woman fai woman fatino woman na ia tato wo mo tino ai le nga iluma matato ilo ai me tau na fai male fai awale ai mato te vai to ile famsi no ngalen fai ni ya leu tato te tilo ye e vai nga uma e vai nga uma wa me uma sa tum tatu fa longo ile ni me to na tia le tu pele na vatu ile lima fele na vatu o le an manino famsi no ngan tatu fa longo mai ai na vatu talia wana silta to lo ye oi e suyo le mol mama yo no wavatu la lima fele na totalia ina talia tangata molima talia na to silo le tatoloia a sala menele tu fa pa fa spasamo ye na la le no foi lo lo plata ya sala talia ia o mato ta fine ti fa pe fatosina ya man to le talia tupi o va nga yelenga ka fa no uma ke me fa sinonga le la tal ho tuai tato on sai tato talo o le me fa o le uma fatino le fa sinonga nei mai o se a nga tele nei fa unga la le tali mo le nga iluma pe ia tato tala no o me ni tau te faia o le tau te faia langa leu tu ta penal fa vai fa ta tire le ia me nei le nga iluma na me le ala le linta to le tu fa ua ma tu me ni el awa tato le fai ye senga luenga e talo fai tato ale tato o ya fa peni fa tu pala tala lo fa peni le mautino e ma tu sa loto ya va nga le fai meni illa to ma nato sa me ye fai e ma tu le la to tala le na la to le rule of law ole tu la fono mul tu la fono ya le tato va ye e se metal no mai ese me la fai ia o mai le ma fam sino pe un tato tal no te lo pole foi ia ile il termine tu la mai termine o le la ru ta to lu vai aso ia on la pe no tal no tu tasi le nei fam sino o le a fam wine la lu tal fa so pito o fainga malo to no Samoa ma le la rangi atua ile meio i malo tu te mukalas Elena Samoa e a fia fa se fai unga le la fai e a fia uma ia e fai nga malo fa tem kalas boy la voila le la tiro mai uma isi fai nga malo po le alfa unga fai fam sino nga ke si le tato le ama ua e nei le ngata i tono Samoa ke si le boy le ta ua le mele tato fina wina nei le ta ua ina ia mo e fa manatu i tangata tu la imaili ma wala malusi anga le tona ve ma o tai o malo male palmeni e fa manatu i la to awolo i forto hotel tona palmeni e fa ye me pio mo so fa vai boy de manatu foi ole me le palmeni mal fam sinonga mal executive me ta fatolu le ele fe ya e tutto tas e va vai ele siles ele ia mai le parlamento il famsinonga ele ia mai famsinonga il parlamento ai tasi ia le mea ia i lo parlamento tut famsinonga il parlamento pe a fai o a fai na fa vai o malo samo e a fai na lo fa vai a pa mai lo famsinonga ia le anga ele fo le no one is above the law e o il parlamento ma capinetta ele ai se si lunga el tu la fon ona la o fa vai o supreme law o fa vai o tu la fono ma lunga le o tu pa ia le ta ia le meta tu la fono ale taimi ia la fa e lo il parlamento sa fa unga so li e fa vai a pa mai lo fa misinonga ia
Mela le lenta tu tano mai la matanga. Fai unga uma ia fai nel fa vai le malo li chapipi. Ma dia da. O le whamisinonga ma ua e mo tua te le fai nel fa vai. Mo ina de. Le ala whila le utatu o vea yo i whamisinonga o te tau whamisinonga o i rilo. Mai o whamisinonga mua ma ua lena ma malo mai e i le suspension mua whaatianga mua ma ua. O e nā umata mau e tono whai unga mua lea. Whapea mai o whamisinsidi mai la tono whail whai unga mua lea. E mo tua te le avanoa ma le ai a te tau o whamisinonga. E lo te ai ia whai unga le whawai te tono le palimini. Mai ilo. Whai unga le palimini e sori whawai. Alono winga, o man wha mautu vanga le. Nala hoi la le leu tatu a mea inele. Le mta upula le mau. Le la oi o. E le tase le lua e le tolu pe ono pe fitu ia articles o whawai. Ia waenga le whawai. O le solia le. Na solia ele. E whai unga le whai a mau. Le la ola uma e whamsinonga. E whai elan fuafuanga. Mai pe elan tatu tala noa mo whai atu. E le whengo whila le tu singa o whai unga ni. Langa whai unga e wha a mau I lalo e o whaavau. Mai o le a whai mata I ala. O ngā luenga wha palimini. Le ngata o Samoa. Au isi atunu. Man tō whai lal whai unga le mau. O le mea whai e whamsino e lo ia isi tu. Ma le fofta. E o e su e mai. E o I Australia New Zealand per kāngia maisa kungu ui e whai e kem kalas. E o e su e mai palimingi ngā. Pēna ia ingi whai pule. Ngā kukuli whapea se lua kausanga, lua malafa kausanga. E se whaasalanga whapea e li whai e kon palimingi. O le alanga o e su e. E le ai masis. E le ai masis mea. Wa whai langa o mea ngā e mai I e koso mai kongu ui e fu e whai unga pausini. Wa lenga awa koe kākou. Ka so le whaavalingi me le iloa, le I kupu momongi me momoa. O isi tangata I na whaasala I tono le palimene I lau langi ato mai nei Samoa. Na whaasala I lato tala, na whai tono le palimene. E o whai apan marama lenda o toa whaate atu nei. O le tala apan marama na lafo tono le palimene. A o maa ua, e ringi maa kalanga whai le palimene. Maa tala na whai e tua. E le taimi, e le I whaatau tō ina maa ua, na whai ana I whaamisinonga, e le I whai le palimene. O maa ua mai la, le tau whai whaamlama atu. O le vaenga la le tāua I tele le whaamisinonga. Wa nama nino ala vena ave e tu ina atu le loia. A mātou. Pe o le mele o whenga ingon file mūren whai. O le mea pito sili o na mata, e le matanga, mea pito sili o na leanga. Ma lele li. O le umma leo na whai le whaale li. O sao latou, ai tu e mai wha ngā latou tu a tele. I te tonu le palimene. E whai esu whai un whapea ia tu la e pamala le pule. Boi de de. O se mea whaati apoloa le mele. Mea la ia lava le tatou on sai, tatou te tala. Ia I tu langa o ona I tā hua tele le mele ni. Le mele a e pēr matau mai, pēr tatou tala noa. E le o whaia ngā luenga ia whinau nei tatou, mo tatou te minei man ma tu le pa. Tasi le aunga mo Samoa I le anga I luma. Ina ia aua nei tu lai mai ia mea whapene le pule so na whai. Le pule sa ua, le pule le whavaea. E tono le pale mene ma whainga malo. O le pule le uma. E se taimi le luma. E nga? Ia tu la, le lena, o le tal moto I whainga nei. O wa e o whila I le whamasinonga le awhionga ia le te maita ilo ia te loe ma reva ia ma le whiongo e pule ai. Le a prestene o le panum sofa. Tasi e whamasinonga te tele ia e tātou te tālia ni. Ona mea ui e tāua tele a meni. Mai pe ia o leo tātua o mea nei a mata mai a ele amatanga ina oa. E le whaale tonu mai le amatanga. E le mwhai ala na mosa fi le mo se longa e uma na whai whamasinonga ni. E ai whaftai tele lava le ona sai mai mai. Wa o leo o mato talo na nei ma le mato ai. Le vason tene. Mato e. Husa o nei a mea to le alta usanga taru na turi mau. La solo fa me tau sanga te nei lenga fa te ai mau. Rongo winga ato le al tau sanga nei a me le tau sanga talon fa te mau. Ma le tamata tai. Le into tongi fa luma. Na tele o mena fai. Ia le fai.
Ele o langona le whaawai na le maua le malosi. Ngā ke rua malolosi la. Maloto tele whaawau e pe. Ia o le whaamatalanga le i tātou whaamasinonga ia. Tātou on sai. Mano. Ia. Se Ma i tātou tālia. Ia. I se tali fia lea. Tātou se talo i se talo fia man whaamaone la o tuina mai. Ia. O lea ua atoa le tausanga. Ua whina le ua whapenao na whangai lo puturi. Turi o rua ma le whionga te teisili. Lo whionga hero. Ia e tusa e whai ma tūlanga pia. Le usi la fia le tunu. A le ua atoa e tausanga. Tanu na batu le mato forfolanga i le fasi. O le fast. La tau whiangai e ma le atua. Ia le ana ua fia. Le la lua te tonu. Ala mako whiangai e ma le vaanga lea. Ia pei o le mato tau tinonga na whai ai. Le whai ua atoa tausanga. Ia nena e whaafonga mai a mātou nei e ono whapenana mātou ngānu lue. Ave i eile ngāngo le tue tangata nei. Ia pe whonina mai le whai tau whamisinonga o ma ai anu e a mātou a whina le nau whionga hiro. Ia wai le se se whaita whia. E le mai a meni. Ia e le uma. Tato se e mai tūlanga le ma. Marto foi lai. Ia saunua mai hiro. Tō foi lai wa e le mema tau tia na tūlai mai. Le mele le matautia. O le ia e maua, ai to fai malisi tu la fonu. Le na pasi nei angwani. Ko fai mala tu la fonu, to fai tu la fonu le seni orders. E fa ele na tene fa sa no mata no i por kalame pu tato por kalama le. E to ye ma fa ngai to me fai ela tonto mo ria maua. To fa sala. Ai ri o tu no palmi. Oh shot. E mele fai ni, wa tasira na va ngala wa be mal tato ke le fai ni. Ele matua soli fa vai le men fai nei le tu la fono fai nei o tasi le uma fo mai ma o ito ya ya wa ya ola to lo ma to ya ya pa pega ko ya me ko ku ya ka ke lo fala ye le mele ye wa le uma wa ha fo ila le ka pega uma fai va kas le uma na vi to no fam sinonga ia tatu talia la ia o le ale me le o ye ia ile tu langa mai o telton te le lava sanga lunga to e fatino pe un ba mole un fam sinonga ni mo le a tatu tara no ai statement mulian ia tatu no manu tatu fatali mon sa ia wa le wa tol tau sama o tatu fina pe mon sa ia on sa tatu talo ia e se fai unga tala fe ngai pa wal mele talo ai o se fai unga fa maun boy ele nei fa masinonga ai fa malo fa tai ia te to uma le to auta ko ai mai la to so ni mai ia le tato talo fa tasi malon sai ia vai malo ia le la wa mai ia tulanga na le family na foi la fa fonga no fiona le hero pa al me ia tai stava me la titialia le la sa no nei la va na tu de se leni i le fianga le o fina na fai road show i mangian ia fa mai na va tu la talia ia paule na talia ia la tu rola si pesi por la mo tu ina tu fa ia le mautala loa e ma tau dia foi termina na tu atu lo le fia foi ia tu pesi diva ia tu fulu tu pesi le na ava tu e fina le ave no ia yuta talia no yuta ia ona on fesiri na la mena ia dan tato no mena fai e yuta anu ia yuta fa tau le maya ma ale yuta fa tau le maya ma fai le me ia o mera nei sa tato fa tatin polar te mi e fina le tupo mesi me fa pena ia watu nanga na ia lo watu tu petalia ia o le no polar stu nanga ia o film hero polar stu nanga le wa ia nei ia te le doa atono le fa fonga ma le atu la to te doa le stu langa wa na batu tu pe yuta talia ia lo yuta fa ia nga yoinga ma wa lo le ngo mo yesu ia lo yuta fa ta te mai mai ai o mele ele sa ele tala ale si to ina fam sinonga sa fai fam sinonga le unari ma tua sungari ia o mele wa mau le lo matua no fo lo matua ma ngoi le apapi le apapi te so le mo nga mo me fala e ave lo fam sinonga ma lo le fam sino
Ia, tatara la papichi nga ale. Fala nana me le lomatua. O pea, la papea. Pe fia ia pea na tun. Ia tatara lo fai tauani. E ono. Ia, fa mero fa masino. Ia, e ono aso e. Loka tina lea, ilana me ufai. Ia, ai si e lunga lima toina. Mai lo le fa masino. Ia, tama, e se me te fia sa noai. Fa maltoina, i oe lau fionga fa masino. E ina fa manatu atu. Sanga oi fo e loma tua mal apinats. Olo no vigo manalto ina. E lua tau sanga o loka si loma tua. Malo hiro. Ia tau wha o man pokalai. Ia, o rewa man malo le hiu. Ia paki me man malo le hiu. Ia, la kup. Ia, Tato, ono sai pe lewa e, mo fese no tele, mo fese fia foi na whaafonga. Ia wai, ese ale afi le kafu mai kuai, isa whasala. Ia ale alama e te sau lama ma e fia mai runga tato pokalame. Ia ma mai le, mai maru, ia le foi mo koe koa foi maa ko ngiva yaso. Ka ko se e kulanga lea na fionga le hero. Lengo visiri le fionga kai siri le so, dastofi, ala so lulu. E winga le tūlanga lea wa alu ia leo sangoa ia le te lenga ia ale. Wa malepe le HPP, wa lua maenga. Ia lea lawa umana tani le fionga te siti. Ia wa malam nama fule tunu. Ia tu pera o fionga hero wai. E se fule tintiro te siti. E se fule tintiro lo fionga hero. Ia na so whamanga le tūlanga ia sa noanga. Te le ropo wa leanga le uro to ina po. e la ngona lo fantasi le fai unga soli fa vai le ni. Ne mele na fai ne ele tono il palmini il fonftala i sui ni. Le mia monia voleva na tau na esi mal palmini. Voleva na tau na esi. Le mia monia na. Ale so tono il palmini mo tongi au tangata voleva na tau na vesi. Mo fela ko palo. Man tu fola tasira le fa sino ngan fai ni les falili. Le usale rudi foi reserve male rudi. E a tarsi e to mai se ona lewa e leo talienga la toloia e leo ke le official lo yesi langa e tau ona yeita to tono le pati o le famsinonga le tau nei ta to ton ola la te la toloia e leo te official lo yesi lo wingo al finonga ta toloia o leo suine e me ser suilia fa pe me o le leanga te inga lewa lengo esi e te taula ona falita to tu e fai fa mtalanga tato lo yem tato e pui el tai tato mai nei to enga se mo ele o al mele tu pui sui nei o le o no foma tua i fu le tai il fio ese fi fai mea diela ia tangata ni o le van fa pe dato fa lo fofonga i fa le fa mtalanga le sui le tono palmini le na no fa le corrupt el fast dato fa lo no maula ale auto sa tu ese amtala e fai e o hilo vea alo puna e fai to nga suini o hilo vea sa mo mamla mai tangata pa unga al mele mo fango o le eso fio ese e le eso fo fai tala pelo ma kala ku vai fa pe a fi ai sile ki fa interview o va ko fo kala pelo ma ki ngai e la ko kali e ma ko le pole ma ko sa fa ma ko se les falili tamato e mala wofo ma to tele mato ai uma ele ai ma se le vicini ko le pola feo ese e fela palo o tau na vese mal parlamenti e ai ala wofo nga manga fa mangingo ale fa le fina lo la wofo tono lunga no stepa mal tv ma fa sa lunga do o le van ka ku ese suye ma ko mal parlamenti le kan ko ya ma ni no ele ora po ai ko lu e fa mai ale tal no atola ma tua mautu ma popole van fa ma no na Mahalo. Ese me tau te pule ia nga ola ko pa ola ko kala ia fai. Wala ka mo fai ina ia au mai tangata. Ese justification. Se me hole fa amau ni la to mau. Le uma ko ese mo le pe o. I re am se me le pe la ko ese. Eu de fa tau tu lai mai. Wa ve se tangata ni. Ka ni ko ese ma la tale te to. Ele ma ha fast.
Ma ko kala ngoa ma kelo fai pule fast. Le ma se mana oi. Ai ma se manga oi nga le ngoi foi sur fast ye. Kelo fai pule mem kala ngoa ma ya ma ko fai ma soli. Ya ma se so ma ko manga oi la fai pule. Ya ma ha vai ke ko ha ka pela. Oi, ia le melanga le ko kala ngoa ko e. Au fio ese. Io ese mal filemu. Ma dia la. Welcome for you. Who's me? Paka sel me nga ka ko lo ma sa mon ka ko mo ring viewers. Paka ko magi ngi ka ta ulo fo ma ko ngi. Ya pulang ale ma ala ya au tele puli. Men mo ya ve fo ya yu mo fam sinonga ni. Ya tili ya yo tu fatasi mo to ma popol van pa pa. Ma dia la. Mo tu. Le se me pole. Mai fam talanga fo ma to fono la ma tua. Ave fa ma lo historina. Nga kula e pa fa mengi ke mingi. Ele se kala vangi. Ele se tala vangi. Ai se abo sai le matanga malam i tanga tau. Malam me tupo la foi le matua i kakai ma. Fefe. Il to ina i ton. Wai lo mala to men fai. Ya lela. Ela ka ko vai ai me yo kule mai. Ke le o me fa le ko mal pi mo so kula fongo le kule mai. Ala le mele o mai. Ngar ko ai ka fenga ngal malu, ko ai ka fenga ngal malu. Yo, ya. Ele ko ai ka fenga ngal, o ya maka me ala ko. Le la te ta ma o le lo tal no nga. Angei. Fa no fa ka yo le ko ka ngo ko inga me le va ai nga mai to. Den sa fa so tu la fono. Ole me mo tino. E te tau ona matua su e mai po in whakangara wa angisa. Ma dia la. Ai ria go se mele va mai kuila ngei po le va la ngei sa i poru i kuila. E mo mua ave la. E ka sanga e mas fatananga. Se i longa mas fatananga mai o mai lesi port kwa ya pa lo serva. A lesi fatananga, ele en fensa. Se longa va ku se le approval o se ngi ko pa ngei o approve ki di e sa kwa sa. O de sidila. O ai no fai ki di la. O inga fai ki dia. Man to foi. Ngo nga o pa o sa makan wa man ko inga faleli. Man ko foi pe fa pe dim ta sanga talwa. Na la ko ka ko va ngai. Le lady de Samoa e pol. Le kuila. Va tuela o ka pi. I mai ale la to pepa pe mika. Na mo ko aloka o le va aloka ma ka mikiruma. Fai le sala va. Ale ko ngi le sulu fa Amerika. Ele pe sulu pe o va ko pe ko ngi la va sala ngala va ga ko. E o sulu fa ta la Amerika. Na lo ka lu ka me ki dunga va ali o fa fuma va. O fa nga fa ye me fa pe ni. Ala ta to va il melen tu punne. O le ala o pe va ko fina ngalo tai ma le ma kurkulia. O le me sili. O le o sa o mai le pa le mia. O ka ko le pe fa le ko. Nga sa ngwa mai lo ka fenga lunga. Fai mo foi nga sa ngwa ngale. Nga fidi ko vai la au fa me ka fenga lunga. Te fidi ko me le ko ai ka fenga lunga. Ele fa pe ngar kai me kule. Ma dia la. Vai po ele miska li. Au fa miska o ia nga pa o mengi. Mai o fa kanga ngol va sa ngi mal fa kanga ko e se kum Samoa. O le au ka ko o miska. Ele ma fai eska ka fenga official level on saingi va ale ko lusi e a ngo ma sa kanga mai lungo se miska al ba mongi nga ale me ala lenga mengi ko kale nga mai ko kele me pi o amala ko nga ser malo ka luai ka ko va ira por la fa nga fai menni pe nga sa ngo tai ele ko mo kele ko ma ingal mengi ma ai mo o le fa fika o le piko sili o nga le wingi ko o America Samoa o le drugs o me fala o fasaina boka o le mafai o ko le fai control kuila le minge o makwa o se me onga man matautia le kula mai ko le tunu le kemingi lo wingo le ko sa le muka ko wa le me so ka ko le me nga me vale pe ka o me nga mai o me fa la ka ke le lo ho ame la ngali o ya ko me ngi mai lo ma dia la. Ma lo me ya
Be le tulanga le le. ia ka on ka ka ko kilo le ia I mene le mene kula mai inga ia aua ko kula mai ni mga ilmi it's quite serious boy le pe ele uma la mata fasili tulanga le o yai lo fiong le hero a per tulanga le I dewa sa no tu sa fo me tulanga ia le o le manino la le mata vai fa fo anga le malo Samoa ia le sui amico le le no ese nei ia le la fo wa finale wa sa no manino fo fa mam lama le malo le tunu le fo ma sa no le fiong te sili ia le fo mo to le fo mo le to ale le yo tamama tina ma to le tulanga ia vai e fa bene ia la usano o le to ma e ma na o le fast ia le foi wa to te le male pe se la ko ese donc vinga ko ki le manga o wa le wa te e ke va ese ma fa na tar fa tu ia e le manga o foi fast ia le tu si mai mato fa mai o le manga o fon fica lá ia la foi na te le dola ia po kau fa ku se va ngal fon fica lá le manga o fon fica lá Wana wale koe manga oi paki. A se atu lai le tūlanga le te mana tua whai rau whionga le hero le wa awe nara na whanua le na paulia le na tele ia le tua inga sa whai le sunga e la auri ma la tau I vinga fo I le wa le na paulia le teimi le na au le paruta le na su e ia le ne wa ama te mawhai e tua ia po ai e onga le whaatonunga le na sa wale va la tu o le wala tu paulia salong le na le wa tu fu mai nei le mele le va ale ya le temine le ya le na fa salawia na o mai e fina e su po ye yo ngol fa to nunga le se me fa penan me lo tu fu mai lo fi ngol hero na tonua le na tonua o le mele tu le mai o tele nei tangata ndato ta no fo chaluai o tele nei fa urunga mtanga lwenga ma sui tai sui fa urunga mtanga lwenga wa avese la to so tangata fo ye ele sa le leita tua fa mauni le malo nala na mola to wa noa o la to mai ma fa pito eli fa pena mo ni fenga palota po ipaki le wa to avese o to la tangata le ala la ta tutu nei o su e fa mauni meni tangata ni amai langa ua wole fai kasi fai lua sa o leila usa wanga o mea fai ngai kaka i wakurukule ia le e o fai mele na vese ni ma river e lo i si taruai tia o leo so e mea umane mea kama i mea ia vese le ala utatalo o ala si le ala le mau tele maro lo le melni langa o mea na vese na isi fa urunga mtanga luenga e na vese malo se la to e rei fa pe fa ina se na fa ina se tu pen fa ina la to me fa le ton na yung fa le ton ale mele tu mai nei e mo tu te le la fa ina sa mo mele tu ni e mo te le e mo e le mo fa tu pu so se tu no me ni e fa pe la loka la va loka male ma tanga no le male va to loka male va e le longa sia e mo tu o le pui ngole o tu o le termine la foi le mai nei le transnational unit le Australia ma fande Australia kongi o le va ingo me ona fa tete le me o fe ingo va ai tono e fa nga tono le Pacifica le la mutu la mai sa mo termine o le me la le ai fa le mia ma fenga malo le nei e te tau ona mo sa ili mai lunga tanga fa tanga ina le meni sa ai me se tata tanga ina te foi le va alia ale fa tali su enga mal sala me tan fa nei wa lo enga le me ana ye mo tele ni tupe ana le teipo boy ni tupe na bitanga tani fa inga inga ni boy pio mal le sa ole ni boy de me ai ta o manino o me pio ma me fa la tua ai fa ina ai ia atu le tato atu o le se mele te on la tuigo o le pisil me selai e ko kuina fa ma moi de ale mai tangata ne mai ngi ko yo le i pepa fa le ko le ngi kuinga le me kas ka fela pa fa le ngo mai fa mai tangata ni ia o se mo ko
me onga mel ni mai ma to tele marolo ka to tele marolo fa ta se me se wa sa le lo sa no o mo to ale ai mani tala le media le nei la media pi o ye nei fai tu au na le mangi la ko kala fai mengi e fo il ma mi longa le ai men kala yo fai sia o le wa makanga ka ngir la ko pi o mal fai ko au na liera ia e ka ko va ai ai ko fe fai el la ko malos Mo ine nei. Ia wā o le mele sau e lunga i tanuanga mātou nei. Pei e whoringa mai wa sau le koa mai o i whinga le i tutuila. Ma apina. Sau vi vingi i a tātou. Ia po sau foi le itu ese. Sau maulu le kunga mau le iku whangua. O le mele leo tupu nei le tūlanga nei. Ia o leo a whaafunga le maru le tunu. Le suenga le mafuanga na le vaana na fanua. O toi fa foi mai tato vaana le na tanu ave fa pe ave toi fai fa mon mole no film hero pe fa tai ia mo tole vale le mele tu la mesa wa o ne fon ko fa pe o sko ngule pa mako le o nga luenga fel komisina leo e pui ngor sanga le ola tu e fa unga le ia fai na le ia ina ole hola nga be cerca pequeni de nga fa inga na be hola fa ma vai si como singa le ngi le si me fa pe ole va ai bo mo ele fen ko fa na le la ka sui mai ko sui me se va e fa ye fa si mo ko va le ka o mai ia le ku sir ka ma lo ngi le pa la ngi de ma la ma le va fa pe o va ai ka wa be sa mo ngi va le e ka nga ve la ngai se nga sa mi oscar mai ngi ai al mele elenco ka usu ele foi ngol se akol ba fole ka mai ya le ka mo va le ka mai ya ko maro ai mo ngi au ole me ka fa mo ide me ka fa su mo ko vol mele so foi si ka mo ole usa ko ngol fa mai le nga o ka le pilan computer ma me fa penga inengi me la e ka ngo ki le me pe o ka ngo o mele yang fai kai minga ilengi ele foi fa tu sal mele tu punei mo ina ang sa mo la tu tasi mai ke le fa inga e me fa pene e ave fa mo e pui nga ona tua e ale la kula mai ia le ai la sa on sa ili mai po ai tonu tangata fai ani pe yo le tunanga nai lo fionga le hero o la na mana o e finale yai ona o se mea le te le la vasa fai de media te milena pa uli ta to va se pe wo mariu se le mai a pe ma le le sa de va le sa do sa alu o i sa vai o fio fa longo ni media ia o fa no tu pe o ta ia tu le tu no fa me o captain i o le va por ka captain i fa me o le fiki ia fa me o le ai le mea nga le kurikuri o le mea le kurikuri gaming ei po ai le nga maia le va ai ko kongo le ku le nga fitalai pen sa no fresunga ya laudi na po kala menu le fakasa ya na batu no pesili va mai no ya o pa nga la na ya lu ya olo o yo le mista o va taskia ya te fa pe mai no la ya sa ulai nga al mele matu te loa e lua mele tangata le nei o le whainga whaiva ia male tangata le ia va ia o lea nau whōringa mai e tau mai i uanga koe pingi ka mare haka i runga e ulo nga sifi nga suere sifi e ulo nga suere sifi gaming ei wa lewa mo tinoa nei ia sa no mai ponesme sa no mai o film hero e ole mele o kalango leo ka le te ke aka i lau sa no a wa la udi usa la udi le pule ale la pro le va ver ko ia olo no mo a la udi pula me si de ko ka li ia me uma wa o mele ve sengi le o suka la le la o fel ka la fe mi ele ilo ngi singi me ala udi ho ngalka na sa u fai kan me la fe ko me umai
e mo mua fa sa la uri fa fo pe o il puli la mo li fo la vai me li fo vai me ngi wa ko kala ia ko estoina ko kala le no kiro le leia le ma fai nga kupu me le ke mi kolepa bo wa ke mi ngi nga kolepa le va ngalo le un kaka bo ine de ele se kala ngai me le ele nga kolepa me fa pe yo le kai le ma fai on fai le ala le la mo kalo ko pe nga kalo ele ma fai nga ma ko ese men ese le wa ko ka usanga lu ko kulima o lan ma bang salang fai lan bang salang fai si tu fu ala ka ka fai me la me va ko vese fa fe langa fa sa ga imengi fa fe nga kup pe yo le final le mena no fa no longo ai wana fa no longo po kala me a to se fa pe se fa no longo pe se uma na ta u tu langa na pe wa ka o kuia le ngor ko ngo ono ya o yo lo ngafa ma ya an me le kuni ele o fa yangu se po ye pure va ama me o ai o ngal fa ko o yo ngale menga le fia no le tunu wa ma fa ya sus ka nga fa le menga ya le fa ya ko se si o ai pure ai pa me o yo nga le ya le no fa no ko ai aka na ya le sunga lauti lang aka finga ya nga lo sunga lauti le ma se si o fia ingo mo ya la ia se panga karasa o kere no uma o ka o furis ka ngaka ya pe fordinga mai la koe ping ya ka male ka nungo de ya se fai o tuien mato pe siri la o fionga le hero na mato vai aku pe ya o ko kongi sko inga pala ni su di ma fe finga de e fai ele okay no la vai ele me se ele no fone ma ko dia foi mengi ka vale morka vale pe lava se member le ainga pe se finga le se kaule le ale ainga menor ka vale e le hanga no ka vale ko se fa ngonga le ainga por ka ma fo ya po le lava le ka waka e anu lava e abel coupe e ko e fai ka vale o pe se member le ainga pe foi le wa pa ko si pa langi de pe fiar coupe manga o mai ia ia le fionga le sui pare mia e ko kongi el palangi dia e manga o al palangi na ngwa pa ya fai o e fa penga de ke de kau kali fo nga ku na lo hero le mele ka karango ele se mele le mele ma e o le ka ngiel malo ma ko kasi le mele i kai la uri ko i e o pisa le mele fa msingo nga yai ila o e foi lenga vesi en pescar mele swingo pescar ele fai ko inga e fa ma vai pe o ko inga e ka o lenga vesi lo mo ko fmiska alu ko fai la ke sile fai e fa ma maro ngo mele au ia le fa ma vai mo fa pe wa vesi mat paki e ke au ia ele mengi ka u fonga le palmie on ka nga il mengi ma ka o kaunga faz fofonga le e supanmiele ele e ka serga ko vai aqui olha esse mer olha o no fa nga fa pele se coupe spala ngi fa o fa lo mo le se me fa pe olha mer olha nga mo li el palang e nga e fa ka fa nga o yo lang masingi fa fa misinonga fa e uma fa misinonga se ko ingal palang mo folo ye ko su palang mo muliang o mea masagi nga ye al mele ku o le wo ngofo kangi mo mua il pala nge mese kupe fa jali mengi ke o malo ila ke o malo le ele malo le lo ingal tala o le wala ngofo fai le mele o la o yelo kal ko nga malo masa salonga ele malo ke ele malo ale wana ilo fe mai o le fe ngofo ka la fu pala se foi ke so ape o le alusi ko kongi mo mo isi mela ye ko se le fa ngale si mele si ale fa mes ko maro pala e ko ia mai la o masingi ele se ai kala fu isi mei o kala fu la pala ngi fa ilanga lo ye fa ngara al masingi as collateral o ngara al masingi security security e currency ele mele o mai fa me malo ya avelo mai lang masingi ta fa mo ia
A lea unga fu fai lea me whapea. Ia, o lea lau reserve le whai unga le whiunga whamsino. Karusia ia, ma pe whamsino lea ai ka kia. E ese mea ngā mai fu o ele kusa langa men molianga o e ango fu e whalingania. Kau whalongo le se me whapea. O lea le se senga le, lea le se senga lea le se senga le vaale ka o fia o i ale paka ma le vaale le mo i. Lea me o mwhai ka o fia le vaale o senga le o i ale paka i le. A le sau le vaale a aru, lea le se senga o vaai e dua lo whiunga le hero. Ia, foi la le mea la leo ka kalngoingi. Leo whai wela utala. E le ngā kanga sura ka kanga whakanga le sau le vaa. Ai e makwako o maua ka kanga whakanga ka e se ko le vaa. E dua mea, o le sau ma le atu. Ioi. O le aluesa ko le vaa mingi. E le se malo se ango i lalo le official level. I lalo tanga whenga luenga le malo e whai whatana nga lea. Le se i longa sa ko unga mai lunga mi ska. Tan mea mongi ana mea nga. E le mawhai. Wala ko kala e ke o kou, e ke o rua. A whaakanga sa kai lalo official level, e kuria kai au fast. E la moi la kala le. E la ke vesea. E ka umai ka ko la ko me ka fai se me sa. A le o fa ko ai ngei ka ko ro ko ai fai fufu nga o le nga le ka ki masa sala ka fa longo tale mai o mi ska ye mai. O le ho ka ko. E le mawhai e skanka whainga ruenga i lalo. O ngā whaakanga le whaale alu ese mai ngi, se i wanga nā ua wakusakanga mai lunga, i ka pēka. Me mongi ana ngā. Me whaila ngā o koi ngā whais whai unga. Wanga whainga ruenga i lalo. Ke le whai unga whais whai ei. Lea la ka ko kilo. Wa me masenga whai anga le keimingi. Al me ka whai keimingi ka umai anga involve, suspend. Suspend o maka kal malo i whakanga me officials la i pawhero ngā. Wala ua mawhamani le pale mia. O ka kou le whale o ka kai ngi lenga se. Suspend no. Suspend no ka ngi kemi a file investigation. Ka tu suenga. Wala me masangi. Suspend no tangata ni. Wala kemi a ve suspend nga ka ko lolo. Lo fa suenga. Ma ke wala nga la ka utala tangata ni. Wala ka fai yaku la maru fa maun. I me masangi o mengi. O le o kong. E le mawhai whakanga ka kai e lalo le whaangi e se wanga ula swako mai lunga. Mai anga whaakanga sa ka mai lalo, kai wingi e wale mga ko vai whakea. E wa mau. Ia, a se ka ko wawa ai. Kau ke le maa rol mengi. E le mawhai unga ko langa o lea le mere kuli e whai maua. Nea nga mea kuli maua i kala, ai leo lako. I le se mea whai ngai se mea. Le umanga overturn pale e whamsinonga mua koe me koe whai. O ifo la ke mamake manga o la faile mele pa fe mele kule la ko mele kule la to faile mele o fole tanga te moria pa fe nga per mele fe mau pa fe la ngonga se so le fa vai la fa e ala la ka ko va vai ka ko ka ni vai aso a wa makele ku mama inga mele fa ka e fe filipe se ia se kali mangingo le mele ku kula mai O ai la le ka fia le vaale o le miska le ka fia ngai le vaale i ale paka. O ai konga le ka fia le vaale. Man so fo o le mea ia o pora control. Le pora control i lalo lo stanga luenga lo leo ma lo official tuti. Al tuti. Le yesu palmia. O le official QK, customs. O la ko o le pora control. La ka fia ba. Me mai tono Samoa ma i fafu o le official duty. O le official duty. O olo o me ka waf. Ai o le vaala sa ko ma le fafu o le official duty. A ku le vai kai e o ko na fenga luenga am tanga luenga malo o le songa luenga le waf e o ko le official duty se ki va. Ma sangi me sangi pepa. Ka ma fai onga offload le va. O la ko le pora control. O la ko va ia kwa oi. E la lum kanga luenga a oro me ia. Me la lum kanga luenga kiuke. E a ma lum kanga luenga palmia e le au immigration. E ma le leo. Ia di kiola a sumai di kiola fio mai kai palmia e sa we kad lango sa we kad ia fasili nga va po le va ale
le ala malama fo ina fa fonga fa kai lava lo fionga hero le o malama na ngowinga la e fai ala singa maka o kia le ona maka au pulea ya okay doa e o le waka ko vai yako ka leia waka ko vai yako ka leia le fai la ki fai solo sko no ale o vai ku ale o ko fiesa o ko fiesa ko e per ku langa nga ye ya ele manga ko maunga le ka ki fa pega o le wa mo fa se ma fanga e so se kembe ke fio mai nunga poka la ai no e lua me le fasa la e uia ia la fio ngal hero ma wai fo ska ko pa aka se singa fa ia tu ati nei te mi la fio ngal hero ia e te fa pena fo ia so sa no moni mai fa mai mai maru me le satina ia mai fa mai foi le satina I tina le Maota Samoa Viiga le Atua. Le whanonga na lau atu le disi. E kumbu kapua inga lau fionga le hero whapea whante te si. I le tu pā vai. Ia. Me so whamanianga le aso tina mo le vai aso lea. Ia ma saunoa mai fwere maru le tinu tātou whamamai ai. Ma lo whaftai. E ilau tala. O o ke pere skengi ele. Ele Sosilia ke le Samoa College, Old People Association, Skopa. Sa valauria la o fesa fam taranga le nga kum. Le onga polis. Sa ye la sa makala o taranga pe o sa wal kaya o ngi o mafau ele le pufo le al tuspaia. O le tama potro fi tama. A le tama valea fa no altina. Aruinga la tala sa vai o te maho fau pe ele tala se ngai la falongo le a potol tamo fi te ma ai avalea na o fa no altina ai lo polan na te ma fai o le winga na fam talanga e la u tilo iai fam tap sisi ye ka kwalo ngoi fam tap sisi o ka mau ko kali e mo papea no vinga ole o por tu si o motor o por ola ole tina peleang pelele ole ato nga me yel tanga lantam e lo fai e lo fa mar fa maun io ele tu sa martama che lo te ya ato no le te le ala le ole ta o ne me tina ya ta to uma Mo ina te. Ila to ngalu nga fai. Ai foi taimi e. E naitina. O sa o MC ile. Ele sa foi ponga na o tele sfalele. Tene. Sa foi ila tala. Mana ela la unga fe au mato fe au pasta Samoa noi. La unga fe au. Mana ela fe au. O ele tama tai fai puipo. Ta fiela o me fai. Ele o fa pe ma foto spai ele foi lo todo. Ta fiela me te fai you honor your husband. Ye honor lo todo. O ele tama, le tama. Le fai puipo. Ta fiela me le fa mercus spai e lo fa ila wava. Pira ole ustai ole tina e lo tala ma li ho le fiafi sa ele wo na fa tu le tama le fai poi la no wo o le fai poi ma sin fo la so lo e voa le kama ma volo fa ko le fai poi ka lo fale eska me ai ya a ko ro ko vai melon ko ro ko ya ko kama le o ko vai a kuskama ya ko fa si un ko lum ko ko ro le ya lo ko kama fa lo kuskama le fa o me fai mal misa va kuskama mama me sa o fiska ko me ai ya o so martina le ai oi va me ai le kama ha me ka le fai lo uno le fa ka le malo lo ka le me fai que se foi me fai nga me ai au le so me ke ai e ko sa vale malos ka mai va o mai va mai o mal ko la wo le fai poi fai ko lo le ole
o le ko rua le ile oki i don't ko rua dale mo ko ya lo fa mai e sko e lo ko ya lu me ko ngala fa ko ma ke mai si va va ile mele se ngai ma e so e ko fa ko rua pe le o le fa fa ile live demonstration o le se ki ki fa longo e ki e vela tala fo ko ele so fa le fa na e ka ko ngil tina e fai fofu ya e fo pe men al se au ia ai wile la te le ngau nei meu moi ma le o langa ma la langa to la ia pe ia na tina fa mo mo meu le ato ngo meu moi de man to fo i wa sila mai le tu elan tamaro na fai ia pe ale ako ele ako lan kamalo fai ela la lenga fi ai le tu e ka wonga maltina fa ato ina ta to ni tama moi de yeah before la list time they were made to complete not to compete ele mai ka wa ni mai fa ko ka ko yeah they all need to lie e mole toia fa mondianga tina ma la vole ai mo multa to maftanga ma fa fonga mai pa anga le tato maftanga i pote tas mai tina matua e asi o lava tina tarvo ia matina uma lava na ifal tua fa fengainga ia ma auto uma lava ta o tina ia ia o to wa fa to anga me le ola mai lava tono le ainga i me uma ia ele ia si tua ia fa to ina me uma o to ia pio nei ele tato no fa isa la elu ia pele ese tua le ainga ese tina ia o atua me uma ia ai fa manu ia tele le to wasu ia watu ya mo ngalofa ia te to uma ia to mo pe ale ngol fautu le le na tatu te to rua o foi to te matertele ia tama ia fa to mo fautu na to ina ia pe foi ia lo telo tatu maftanga ne fiafi ia watu mo ngalofa le va ia so fa ma tutu la fa ngai ia tatu o le fa tasi sa fi o mo na ila sa tatu tina e lo malanga le tua ka pito ho fa tail tina tau sala le tato maftanga e a se mai lu e a tina ali fa mai lo sanwanga polo kanenga le hiu ali fa ma e se tau lo sanwanga dia na fai pio o le te presidente nai le scopa por corisi Samoa se tau o wa kawera mafo e lo sanuanga le fa pe a tamapoto e fie ai le tama ya le tama amalea fa no altina o tawera mafo le la umalo sanuanga i lo fa mondianga le sotina e ala wa va ai pe sia me u fa mai tama valea fa no altina o i ta mai ai e le ai se tina e mana o e valea no tama langa no fai non to rua i mana ortina ia matu ia se tama e no fai no to rua la foi na e ta ua ia tina o ngau tina ia tato le na te mana te fa na mo le tama pe la tre di sta ia e pe e valea pe a mio valea ia ona fa no argentina langa le no aim da e son to rua e vatu ai se tama fa pena ia o le la ta te fa longo lava o le lava mo ta le facility ona ele ai se tina no Viiga ele anga lo tato fa no rotina langa le e na tina na o tina ia tato le ma tato poto le foi na ta u e te tina ia e fa mo mai lo fa mo nyanga tina tato ma no ne fia fio hero tal tonu ia pe ana o tal no faftai foi ia tia o ia ele aso ma ia o faftai ia o le tu lo tina ia wa le levona pe tia foi man maftang ia foi langi maftanga tina ia ele foi ia ona ele mo foi ona ngalo ia le tina ma ho fa ma ia tal le foi o ai i maliu ia il maliu no o nei talo nei le wo pe le tina te mo la fo mai
o lo tina sa fo mai fasu mo tuto sanga la na wola o leven la mafuta ia ele maliu masina chinese wala fa la mo mau o lo fa e si te pe aso tina fo si lo matua fo lo matua iva suma tuto sanga lo matua e so fa lo soli no la lala o lo ingis ia tala la len fai o tala len fai la so le sa fai fo il maliu lo tina ko mankua le tatu te lo umalava le fatusa hole o America le Statue of Liberty fa ko sa ke le nga o fatusa le o le mea lofa mai falangi ma le malo falangi nga ave mo America i lon tutu tas ma sa ta ina ni fatusa tele tata farani Karabodi le ngol ka ngo fa falangi le tangata fa mai la le tala le tama tu siata sa failan na fasala lo ngai farani atua ingi kingi fo le e tamai tai o mai se su e se fo lingole o fatu sale tele la te ni na uifu na tamai tai na wani e tai ane e le ta wal ma ho faole tu siata no fo tu siata le si taimi ya so ma ho fau fa mel tu siata e le se fo linga pito sili rona maulo mahu fauma o lota e tu sa mo folinga lo tina kaida e ona to ta lo le tamol fatusa le ala ta te vai il fatusa le o mai le so ta tamol fatusa i folinga lo tina o ka sa manga e o tala le il fatusa le ala no vinga la tala le aso le ile moli mau fo le mali o tina o ta to nei fanau me sei fanau tam ele mo fai on tato te ese o tato maho fo ringo tato tina mo ine de ele mo fai tu mau lango le lo fai ma fan ese fo ile to ngalo ia la le ai ia ai fa ftai tele ia te tu ngaluenga ia fi ngai mo to ia fa pena na e fa mamianga le tu ia te malavo tina ia tato mo se aso fia le sa so mo nei ia wa tato ia Samoa so le fo mai nu se aso tina so na liela mo ine de ni le fa tali le tanga Samoa se la saltina na le asino tina ma vesa na melo o so mai tau na le asi ma ve se me po sini po mai ma ve se me na oi ni oi ia ai ya tu fa pe na fai mo le atu le fa tai fo lo no le fiafi ia tatou taupuleola lanava ia so le tatou savaliga i fai le matiute ia ma se foʻi tatou faamasinoga o italia ia tatou salo pe i le atua ia mo se faaiʻuga talafeagai mo tatou uma ia viia pea lona suafa i mea uma faafetai mo loa manoa telefoa mai nuu ia faamalulu atu ai nuu o le aso e mo e lau pei ia watau mea lofa aue ke popole faafetai lava ia maluia le ia fiafi a te olua ma le fanau le talia mai ia ma sionaiga ia ma le afine ia ma o to uma fai faafoga mai ia manuia le atua lenei fiafi soifoia ia soifoia ua 5 minute ua te ainei le itulai vaisini au se talia tatou pokalame na ma le fetalaiga ia le ala le pule rimoni ai afi ia le afioga i le alii faipule o le itumālō faleata numera 3 ia a o le hero le tatou pokalame maiki ia mai se pese na se i lulu mai ai tauau o le mafutaga ni le itula le fiafi ia faaiʻu foʻi tatou talafou mai le ata noa te sa Atua e alalanga
Wayo Samoa maile amatanga Lava inifita Uwava emanua ile nofoa inga Ae mama upea olango oleva awa ole antuana teta itaina Eilo alava ole tauta ipoto Ia solo uloua Eta wima ile langilo uso ifua tautua Le heita pipi Alo ia yo faiva Ia fata mali Ua e masani ya ilava Ia tasi o le loto Mafaamu amua pea le atua Ole a upengana E te taua I ole taua Omoli atu le faafetai I minisita umaole maota Ele tau faailo aina Awa e ngangana o ngaluenga Tele atina e ese Ua manuiai Samoa Watumapu e aita ua Imotu uma ole Pasifika Suifa ikule uma ole heita pipi Palo tautua Ele ngalolo tou saotau Moselumana imanuia Ele pa ufua senatau Oloto wafu ile pala pala Esila sila maile atua iloto tautinga Esila sila maile atua iloto tautinga Samoa tula imai Se itato tali sapai Manuia oio lima awale melea Aevi ia ile matai Lo finanga lo faatau sala ya mali ese ito ese usila sila Le heita pipi e tautailo tatousa Le heita pipi Alo ia yo faiva Ia fata mali Ua e masani ya ilava Ia tasi o le roto Mafaamu amua pea le atua Ole a upengana E te taua I ole taua Le heita pipi Alo ia yo faiva Ia fata mali Ua e masani ya ilava Ia tasi o le roto Mafaamu amua pea le atua Ole a upengana E te taua I ole taua Se forumale 2 minute ua te ai nei le itulai vai sini au se talia. Ia tato musika na saunia e le sunga ia kolisi le ota mai le afioanga o fastotai. Pe ona o tau whaafonga mai ai. Whawhiawhia ina e fo i nei tūlau le fiafi. Ma lo fo i saa ma lo ma futa mai. Willie P. Smith. Pe fo i peta salue ia me se fo ia paolele fetuli. Ti o sa whaatonu ni umata pia fo i meipo o a ofusina kou. Ia malo lava le mafuta mai vai a uma. Ia malo lava whaatai beta arona pia fo i lai mila. Taluai le o mafuta mai le ata noa te sai lungo al tato waftusi. Ia talo whai ia ata noa ua te al spuruma le luai. Samoa ata noa.
whamalulu atu o no tātou taimi e le whetaui. Ia e po whea lau whina ngalo ata noa. Ia ai sau whailoa i mai le mamalo le atunuu. Ia maau mai tātou talafou toi whaawawai lau malolonga. Ia iai le aso lua tātou te mafutai. I le tātou maleifua mai pe a lia leola mane malosi talo whai ate oe. Ia, whapena ko i ono whatalo pātui le nei vai ngole tae au, o le aso ngofua i sa mone. Ia, mālola wale soifua ai no, ia, le ai lawa se me o a whainai le nā tūlanga. Le lau foi o lo tali atu foi matapua ia whaiua foi o le fionga to le foa ma lau sunga anu a ke tēnā foi mai ia ua pēr le whawhangoponga tāpuai. Ia le tātou tunu ia ili ne poi vaenga o le ili ne poi vaenga o le fiaki ia po le tae ao i Samoa nei. Ia o le tūlanga le nā ia o te whaatalo whātou i foi pa ia ma le mawalunga o lo tātou tunu. O lo o whapea o nā whaafonga mai pēr ia i le awunanga le Maota o Samoa Viiga o le Atua ili ne poi a fiaki o le asosā. Viiga i le lofa ma le anga le lei o le Atua. Ma lo foi le soifua i le paia mawalunga i le tātou o tino i o tupu mai pa le tua matausi. I le ngata i leo sa wao ma le malosi o le tātou nu ui so se tafa o le nei larolangi. Ia mātou te whātalo whātu ia mai Samoa nei le nei vaenga o le tae ao. I la tō foi lo i runga i penga ta whailangi ia le YouTube. Ma le api o fōringa. Ia vi ia le tua o tātou au lia mai, ia le nei foi vaenga o le pō, ia te autou, ia o le tae au le wō, ia mātou nei. Ia ia i le lofa o le tua mwhai foi o toi maua se isia tātou mātanga i le nei o fiati, ia whapena foi o na whaalongolongo atu foi, ia i nisi foi o tala o lo o whapena o na anga ia tu ia i lato ia o lo awai mai pēra whatastasi mai le tātou porkalame i le aso ia bia i le lofa malanga le lei o le tua ia tūlanga le nā lela tātou anga iai pe la se pina ngalo lela tātou anga i loa i talapou o le nei tae au Maro, te o tūlanga nā iai o nau le alofa atu fo i a tata noa te sā whaftai tere lava moron sai Pole nganga finale e nau lava tātou pokalame. Ia mua mai lava o tara fau. E wafo i lai tai au. E mai i tara pepelo la vanga lea. Ia lewa o mana whafo. Ia mena e nau lava. Ia tauan tau mai au tara fau. Ia tātou whaitani wale tara pelo la vanga ia la lau mai. A lewa o mana nama lea tunu. Ia. E sau noa ia lau whionga lea tata noa te sa. Mai a tātou tara fau matapo ayatu. Ia, whaftai lava tole foa, ia ai whaponga mai loa, ia mai e tātou tala. Ia o mawhaina tū whatasia wa po i le whaponga mai i le nei vaenga o le tae ao. Tātou tala fōu o le nei teimi au i nātu lei le lango mai i le sunga ia miti Edwards maunalo i Melipone i Australia, Paula Banks, Marcina Leigh Burton i Christchurch i New Zealand, ma whawhangu lea la misa i Melipone au Setalia o tala o le nei teimi. Ua lipati e Samoa nei le toe te tala i lea e le matanga alwenga o leo ma whali pui. Ia le waa lea na malanga mai i Samoa. Malanga sao mai lava i le wapu i Saldolonga ma tau lai e lau ese la nauta na sau maia mai le territory o na tau fia pupu ai lea e leo mali poti ai ua toe whaasau loto ma toe tu ai ia Saldolonga ma nga i ai noa i Amerika Samoa. E se whamatalanga mai le ofisa o le pālemia fia mena au mi mata awhai le whai unga le vai aso o tēnei e whapea ai le fionga fia me sa ta tau pēr lava o na tau fia le waa ma whaatino uma i ei sua suenga e te tau o na whai ma whaamauti noa le lei uma le a ngai whaasori tū la pono mai i Samoa e le iai ni pepa e whaatanga ina mai ai o na uwhare mai i Samoa nei ma e po le a fo i la nauta lea na tuu i Saldolonga. I le whamtalanga na umaia e leo mai e pia nei o lo tā uai o lea waa
na fe mo moi le wa fui matau tu e sia ki pepa mo sa mo nei ona fa wa wai le o lana malanga I savai ai tali tonu a foi ele o iai se si da pia ele au fainga wenga le wafu ma le ofisa o fe malanga inga lo alu watu se pa mai America Samoa mo le wafu I savai o le vaa le nei mai America Samoa fa pena lu I savai e tu sanauta mo se fa lave sa faia e le li fai pisinisi the territory e ona iele vaa I tutuila e suenga telefo e li fa maunia o lo ta wai o le li fai pisinisi e ona le vaa na au mai e te tonu o loa mo le lato fa lave o papali I lauli I alofa o le e ona le pisinisi o le Paramount Builders ai me se foi na te ona ina le kalesia po le aonga le manu malo Baptist o lo ta u foi mai le li poti mai America Samoa e tali tonu o lo a fi ai foi ni li minsta o le kapeneta I Samoa nei ai le I fa ma ni ina o lo ta ua o le li minsta o fiso ta inga po ne semo sa fia I le fainga o pepa na uru fale mai e le nei va mai tutuila ai le o mautinoa pe o le ale mafuanga o oso mai e pepa I le mtanga luenga o fiso ta inga lea e minista ai ia le a fionga foi ia po ne semo ai le o le mtanga luenga tiu tem tupe maua le mtanga luenga o le leo ma fe malanga inga o lo ta ua foi se tangi e le fale tua o le minista o fiso ta inga na fa audu I le mtanga luenga le leo I le fai ungo le vai asana tea ma fo mai ni suenga le fai di poti le newspaper le Samoa Observer a nga I le ona le vaa lea na sau mai tutuila ai pe ai sea na le ui mai e pepa o le udu whalo le nei va ai le matanga ruenga o fe malanga inga matanga ruenga o tiu tem tupe maua ma le matanga ruenga o leo ma fale pui ma watangi ai le tele o le whale tonu I tua oio Samoa ma ana pui nga I fe malanga inga whaavao malo ua tautino ma whaamautino nei le matanga ruenga o le soifua maloloina le saonga le mu o vaila au lo tui ei pepe ma whana wiki le whanmai tele ma tōtua I le maliwa I le astona e na te alua ipa o aperila o se tamaititi o le masanga e ta I wha masina le mātua sa avatu mo le whaia o ala tui o lea te nei titi o le masanga na avatu e whai o la uatui o le taise furu wha masina a e tupu ai I le wha lave na ta ua e leo o le wha mataranga a mātua e tusam le tonu I tu la talu o le mae ana whai le tui o sia la pepe teine ai a mataloa le alu o le manava e se li poti mai le wha mai o lo ta ua ai ua mae a o na suesuaina uma awala o whaatonunga a o le whaia ia tui sa muri ta ia mai o I le tamaita I tausi soifua sa whaia le tui ma whaamauti noa sa whaatino uma ngai o inga e tatawai o le vaila au foi sa whaonga e whaia I le tui na tui e foi ia isi tamaiti ai le ia liali mai ai e se whaapita uli e a o fia I foi maleisi pepe o le masanga ta ua e le whaatonsili o le matanga ruenga a fionga ai uno Alec e Kroma e iai le awale suesu e nai whaalave whaapenei e ono ali e mai ma o le en delay I lunga o ia whamatalanga ia whaamautino ai e le to e tūlai mai se whaalave whaapea o se polena o le atūlai mai le ngā ruenga ono o le tūlanga tupe e mai tau ono e le tau o nā lia mai ono lo mausa li le talitonunga o lo saunga le mu malava ia le vaila au sa whaonga ina o whataatia ese nei le fionga le tau le sa sana whai unga se ia iai se aso I le mataupu lea na talo sangai le loia le vanga whaapu whai a le HRPP e fi ave o se sui a wai I le suesueina o le mataupu lea na ave ai le fofonga vetalai le palemene papali li o te eo masepau le mataupu o le whaama vai mai o whai pulo le HRPP ai anga I ave masui tutu tasi I le palemene
o le tula fono fai ngā pālota lea o lo manino mai ai a wha mā vai mai se sui fai pule mai lana vai anga wha pufai na mā lo mai ai se pālota e wha mā vai a lu sao lo e to e fai ala na fai ngā pālota le titi a lo nei tu mā lo ai le fai na lu seisi vai anga wha pufai pe tai na ave le fonga fetalai le mata upo e fai e se fai unga ale fa amsinonga le na mafu ai loa o na talo sanga le HRPP e fia a wai o se tu fa amsino o lo te ena le loia ale a tu uma poe mai e le talo sanga le HRPP e fia a wai mai a fa alia o le talo sanga na fa uru le fonga fetalai ona ua te ena e sui fai pule nei e tō tolu se tu ua inga ua wha mawai mai o ila tōna foa ua te tau ai loa o na toi fo'i e whai ara tō whai ngā pālo tāle titi na whaalia e le loia le HRPP fui maona se fo ainu o le mafua anga o le fia a wai o le HRPP mua o le awala na whai e ale tu u mamau e o ese mai le HRPP lua o le fia tali atu i tua inga fai pule nei e to tolu ma le lona tolu o sui fai pule nei sa tau vai lano le wha malo le HRPP ai meise o tua inga fai pule whapea o suinga lea na fai le HRPP le fai ngā pālota e iei winga li lilo ma le pio na mafuai o le whetaringa ale vena ale o pleata whātu ana si i leonta o si umu mai le tofa ma u sio si poe mai o sui na sao mai le palo te tele le lua pe ma le tasi peitai ua faa lia lo la tau te le te inga tui le epa ma faa ma vai mai ese mai ei loa ma le vanga faa fai ale HRPP o le stona ina na fina fai eito e sa ninga le tonga le api aki e piko po sa iai o Samoa mo li si dia le luas fultasi tau sanga le susunga ia lui ala pati mata edinga o le fionga le aki e piko po na a mia ma fa mana wainga le tua ngā ruenga e le aso lua lima o le masina o a perila na te atu nei a fa tope mo se fsosani se fa mai i New Zealand e a mia e le tua aki e piko po lui matailinga o na taitaia le ka le sia na taitaia lea e le sui aki e piko po le ka le sia Katoliko Roma i Samoa o na whanga solo ai lea o mōli mau lea sa e taitaia le susunga la apostolo i atu le epa sa i lele malile ngoi o upu whala e au mai le fionga le tamai taipāle bia o le fionga ia tua tama se efi ma le uso le titi o le fionga le aki e piko po ala pati lui mata elinga le fatalinga ia te vanga a leki mata elinga na sao noa i whaamanuianga le tua i o na uso matua whawhine ai meise o ala pati i ana tāleni mō lo na uso ai meise le teita ina o le Kalesia Katoliko i Samoa matua e lau na mai alea sauninga o mori ta ia lo lea o lo na tino maliu i lo na oli sanga tu mau i vaola i le no whanga e lango mawai o le tala whaai u e tolu waenga lea o tau lai ne iai le sauninga whaai u o le ono sultau sanga o le whaamana tuina o le ono sultanga o le ono se fulu tau sanga o le tuto tasi o Samoa o le lua whemare tolu le ua wha moe le whai unga le masina nei o me. Sao no te mai te pāle mia fia me na o mi mutawha o ia vaenga e tolu mua le tu ngā fautasi le o le a whatau nui le so tofi lua ono le masina nei o me pe tusa o le sepultasi le apo le sultasi i le tae ao. O le asawai le lua sulfitu o me o le amalanga atuai le malo e malai o le mga whanga i le whaairongaina o le whaamanatuina o le tauno mai o le Kalesia Katoliko i Samala Uru i Sawai ai o le astona i lua valua me o le tufanga whailonga whaapitoi au o nanga i Samoa matua i lalo le fua a Samoa e whaau mai le whaairongaina o le ona sutausanga o le tasi o Samoa i le nei tausanga
peso fua so ai o sa minga masani o le whaailoina o le ona sutasi te usanga o le tūtoa tasi o Samoa. O nisi na ona i tala mo whai ona tū whaatasia ua ko i le whaaponga mai a le tātou o tunu ui le nei fo i tūla o le fianfi whaapetai le whaaponga mai ia manguia whai ngā malo longa o le nei po whaasoi fuia. Malo, whaatai wa fionga le ata noa al tele sa Crichton mo tātou tala fōwo le nei fiafi. Ia walongo whaatutuila le whaafonga anga le mamalo le atunuu a o e sau noa ia wale mori mai o tala i meo tupo le atupu tau tutupu i Samoa. Ia nga le leile atua maua lo soifua malolo ina tātou mafuta i pea i tātou pokalame. Ia wale longo puia li ina le mamalo le atunuu i mea o lo tupu mai ma isi o tātou atunuu whaapilepele ai atanoa te taritonu ia manuia whai ngā malolonga nei po ia po le tae au wo iai o tau i Samoa talo whai au e tanoa ia ai pe te toi fia sau noa ia ai tātou toi whiloa i le asolua pe a pule alofa le atua i mori ati ai lo soifua maso mātou wola. Ia, whaafutailewa e nuu mo le awanoi le whaivaenga o le fiafi ia o le awhapena io na whai ia mo se malolonga tō while mu a le tātou o tunu ia me se fwoi o lua fionga ia ili nei fwoi po tātou anga iai ia na whapena fwoi leo na ala whai whanunga le lei ia ile aso fwoi o tāo ia vi ia ile lofa malang le lei o le tua fa malulu foi se upo le tau tamali i lau whaafonga i le nei a fiafi ia e whapena na whamangalo le au ona ia e manu te rei na lava ia pa sau ngō tutoe ma le nei po ia tātou whenua i le tae o le aso lua pe awatu iei lo tau soifua ma so mātou ola ia ma tātou whaamai o vai ai loa ia le nei foi vahenga o le fiafi ia e whaasoifua ia anu tole fua ma le sunga ia mai ia e mese po i le whaaponga tāpua i le tātou tunu i le nei vahenga o le fiafi e whaasoifua ia. Soifua ia tanoa. O lua sulma le iwa minute ua te ai nei le itu la iwa i sini au se tālia. Tai tonu fo i o tātou pokalame nā mo nei po. Tai fo i a whaikau makau tau Langi Johnson le mafuta mai. Me se fo i vai au ma whaafitai tele le mawele se mafuta mai tātou pokalame. Tio sa whaatonu ni umata, Willie Bismuth. Ia, mai lato umapea fo i muri anga tele. Peni a mina muri anga. Lea pai, whaafitai tele le mafuta mai i lungo tātou laimila. Ia, mautou uma lava, apea fo i Angela Masoe. Whaafitai tele lava le mafuta mai tātou pokalame peta salue. Ia, baolele fetuli. Ia, a whai fo i ua nunga le mātou apio fōringa, whaapea fo i lunga le YouTube, whaatai tapuai, tai whaamanuianga, whaatai fo i tusi mai, tele fo i outou whina mawai fo i suru i nei, whaamanuia le atua i whai ngā malolonga nei pō, e mai se fo i mafuta mai o mātua i Maota malawa, whaatai tele tō tapuainga, mai se tō talong whaamanuianga, manuia whai ngā malolonga nei pō, le mamalo le atunuu, we o mafuta mai tono whalewhai ngā ruenga, so se mea, ia anga le leile atua, ia e sā le moe pisa. Ma wapea le, mai se miti file mu, ma mafuta mane lii, ia e manui ai whai ngā malolonga nei pō, ana whai tai au mua, a o fōringa pea i tātou, lo tātou wali i whaola, ia manuia pō, mai le Maota Samoa Viiga le atua, i sini o se tālia.